Ɛn ɛ happy Sunday yɛn ɛ rial atɔ. Mi ji̱n kɛ sis. Bi rɔ gak raar amäth. Mi ji̱n elder bi rɔ gak raar amäth. Okay. Ya cɛ gua. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi tëëkɛ ram mi yɔ̱ŋ. Ala liɛŋ kä ciɛ tuac ni ji̱ ben tiɛɛk ŋakä ciɛ wee i̱ dhɔŋ ɛ kuɛth ɛ raal ɛmɛ. Ko cɛ i̱ bi kulɛ kueth. Cɛ i̱ bi kulɛ dhɔŋ kueth ɛ raal ɛmɛ. Okay, yeah, you win. Don't worry, sis. I will take it easy. Don't worry. This woman already a mad dog. So ba kam pa̱a̱t in gɔaa ni jɛn rɔ̱ŋ kɛ jɛ. Nyɛ bi̱i̱ni. Sometime gɔaa yɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu bi nyuur ala ji̱n, bi rɔɔdu guic ala ji̱n. Ɛn guic yɛn a gɔaa ciɛ jɛn. Tëë di nya yam. What's up? Tɛ a bäni yɛ rɛc lin di bia rɛc cuay diɛ thi̱n. Okay. Nyɛ bi̱i̱ni. Nya boŋ baar. Nya lɛt. Mɛn ci ku lac ni kɛ lac jiök mi thil cam. Lac in thuɔ̱k thuɔ̱k mɛn ci ji̱ bee mɛn ci cop kɛ jɛ. Nyɛ pi̱i̱ni ji̱ la na kueth i̱ la na rɔɔd in a ŋa̱a̱p. Ŋän cɛ kueni but ca wee lueek dɔ̱r kɛ pek dɔ̱r dɛ. Te mɛ bi lueek kɛ pek dɔ̱r du. Okay. Jɛn bä lueek i̱. Mɛn nhiam mɛn bä kɔ lar yɛn i̱ diaal nuɔ̱ diaal tɔ ciaŋ i̱ lueek ɛn thank you. But i̱ yɛ lar kɛl. Nyɛ pi̱i̱ni kä rɔ jɛ gua̱a̱ bɛ murɛ bɛn ŋɛɛnyɛ thi̱n. Bɛ ben yuɔth thi̱n kä media bɛ kulɛ guiy yɛ jiök ci ŋäc jɛ rɛ yi̱r cream. I'm so beautiful. Sexy mama. The real woman. Eh? The chick in thuɔ̱k. Mɛ ŋäc lɛ bolɛ kä ɣöö nɛ jɛn. A human being. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ jiök mi wath. Nyɛ bi̱i̱ni. Nya boŋ baar. Ɛ ji̱ la̱rä kɛɛl nya tharal. Ji̱ mɛn ɛ la̱r mi a guamɛ. Tëë mi tɔɔt mi gɔaa mi bä kuëni. Ko̱ tin diaal lap kɛn diaal ti thi̱n ti lap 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 lap. Ci ka̱m ŋak ya ilum ŋak ya ilum ŋak. Number one. Mëë bara cän bä kɛ puɔm. Point of correction. Cän bä kɛ puɔm. Ca ŋä wee thop. Ala juäth mi thop kɛ jɛ bi na wä tëk kɛ jɛ. Ko ji̱n yin a cuël. Mëë cupi kä bä lɔ puɔr nyi pi̱i̱ni. Ram mëë la kuël bi̱i̱ni wi̱i̱ käl i̱ ŋa̱c ci ji̱n. Kä bä lɔ puɔr. La wi̱i̱ a ŋi̱i̱c kɛ ni bi̱i̱ puɔ̱nydu. Ram mëë la kuël bi̱i̱ni wi̱i̱ käl i̱ ji̱n nyi pi̱i̱ni. Kä bä lɔ puɔr. Palä kɛn diaal to̱o̱t kula te ko̱ŋ ɣän ŋa̱c ji̱ gɔaa bi kula di story du koci wi̱du cɛ ruëc. Wi̱du cɛ ruëc ni kɛ ruëc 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 la wi̱ran ca ruëc ji̱n. Mëë bi kä bä lɔk puɔr. Ɣän ŋa̱c ni ɣöö bä la ŋa̱c ni ɣöö ji̱ raan pa̱a̱n gak ci gul raan pa̱a̱n gak. Ci gul raan gak wäär. Ko ciek mi di̱i̱t mi muɔɔr ɛn ciek ëëdan. Muɔɔr ɛ ciek mi gɔaa. Jɛn nan ɛ cɛ ji̱ kulɛ lueek ɛ nin kɛ ɣöö ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ bi lään kä dɔ̱ŋ bi ciɛny. Nyɛ pi̱i̱ni mëë ci cop kä bä lɔk puɔr. Puɔm ɛn ca i̱ la̱t gua̱ndɛ. Ciek ɛ nan ɛ ci ji̱ la̱t puɔm. Ɛn ka̱n mathum ɛ kuɛth in my own life. Mathum ni nyaŋgiɛr. Ŋän ciötdä ni cɔɔt biɛl. Ɛ ciöt mi ŋuath ɛ nin ɛ liel nath. Biɛ liŋ walɛ. La kacɛ kac ji̱ la nyieny nyieny na kä bä lɔk puɔr. Thil ram ci mi nyieny kɛ jɛ. Ya lesbian. Lät ɛ nyin carɛ mɛ. Pɛth ɛ nyin lualɛ mɛ. Mi cuär mi la kuäl bi̱i̱ni nath. Nyɛ pi̱i̱ni. Tikɛ mi wa ŋi̱i̱c thaarun ɛ ba lil ŋuɔth ɛ kɛ män pa̱a̱n gak ɛ tikɛ ŋa. Ciɛ tikɛ ciek pa̱a̱n gak mëë kual i̱ wi̱i̱ kal. Cua wä ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Cua i̱ wä ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ko ji̱n jäli a pac pac. Ci wee gatdun nɛ i̱ kɛ 2000. Cän bi la lat ni duŋ gatdu. Ɣän lat ni ɣöö ji̱n ti kɛ gat mi wut. Ko mëë bi̱i̱ kɛ ji̱n ciek. Mëë bi̱i̱ kä bä lɔk puɔr. Ti kɛ gat mi wut. Ŋän thilɛ gat mi cä nööŋ. Ciɛ lar i̱ nya tɛɛr i̱ ji̱n ni ji̱n mi la jäl. Ŋän mëë ta̱a̱ kä Gambɛlɛ. Thilɛ boyfriend. Amat wäl jɛn my first boyfriend. Jɛn my first husband. Nya liɛl mɛt. Ciɛ no̱o̱ŋ ni ɣä kɛ bread. Kuɛn dee mëë kuɛn kɛ jɛ kä piny du. Tëëkɛ ni di ŋuan ŋa̱c kɛ jɛ. Kual kɛ ŋä kɛ cäŋ däär kɛ thaa wäär ɔ bɛc kɛ ni ŋä. Puɔ̱nydɛ mɔc bo̱r ba ŋuan. Nyamɛ te dignity. Wä ni ɣän kä piny du. Naŋ ni yio̱w ti ca jɛ kä maar. Ti no̱o̱ŋ ɛ yɛ kä bä lɔk puɔr. Cua ŋä bɛc kɛ cäŋ däär dɔr. Kap kɛ ni ŋä cäŋ däär. Ka̱n ɛ lat i̱ tëëkɛ nya tɛɛr mɛ ba kuɛn run. Kap kɛ ŋä cäŋ däär kɛ thaa wä rɛw. Nyaadä mɛ naan ɛn käädä mɛ naan ŋa̱cɛ dee dee mɛ thaadɛ. Cɛ ciɛ kɛ ji̱n mɛ dam ni ji̱n ɛ lat dee jiök. Ca ŋä kuɛn mëë ca ŋä kuɛn. Ëë ca ŋä kap kɛ cieŋ däär ji̱ ben tiɛw ci na dee nyieeny thi̱n. But kɛ ɣöö guay mi ti muɔɔr thek ɛmɔ. Cu marɛ gaŋ bi na nyieeny kɛ duundä. Cuɛ wec na bi nyieeny kɛ jɔk nyaatɛɛr nyaatɛ ca jɔk rɔ bä nak raan mi la riet math raan lɛ raan mi nhɔk gat mi ci dap. Cua ŋä kap dhɔr wun mi cɔal kɛ lek ɛ luaak. Biɛ liŋ walɛ ba yi la thuɔk ɛn iti la ji̱ ben tiɛ ba yi la thuɔk ni kä wecɛ ti thin burun tuc kolo miɛ ba yi jiö nyama kap cɛ cäŋ däär. Thilɛ boyfriend. Ɛŋän 15 years old cua 10, 16. Cua dap kɛ nyaadä ni mana. Kɛɛdä pany. Ɛ nyɛ gaarä dä. Gua̱a̱r mëë wëë ben kä bɛ lɔk puɔɔr. Cuɛ na kap kɛ cäŋ däär. Cua kɛ yɛn kɛ na. A wä lɔcdu nya liɛl ŋac. Ta̱a̱ kɛ nyit ti gɔ̱r nɛy kɛɛl kä makani ti ti nɛy kɛɛl kä dal koc. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti ta̱a̱ kɛɛl kä makani Yecu la na ga̱a̱c in tämɛ. Kɛ ɣöö nya tɛɛr kɔŋ mɛ kueth kɛ yɛ kä la video. Ɛŋän nya elder. Rɔmɔ ma dɔŋ. Puɔ̱ny kueth ɛ wa̱a̱dɛ mɛ ma dɔŋ mäni mɛ cɛ li̱wä. She's a good woman kä makani Yecu. La ni ŋuan wi̱di̱n yi̱i̱c ɛ wee cɛ kueth kä la video. Ba rik Junub Sudan cɛ na yɔ̱ŋ. Ko cäŋ ram mi ci dee kueth la kueth kä media. Ba dee walɛ bɛ ŋɔth liɛlu. That's the last video kä ji̱ mi bä lät kä ji̱ walɛ mi cɛn bi loc ji̱ run. Bä yɛ promise yɛn i̱ reality. Cäŋ bä ben run ko jɛn cɛ confuse. Life story mi tekɛ jɛ kuɛ jɛ lɛ bä kapä. Bä nyɛ pi̱i̱ni kamä go̱o̱rä mi tëëk ram mi lo̱k guec dee rɔ gɛk raar mɛth yɔ. Okay. And then bi lɛ ni Christmas. Ci pɛn thi̱n i̱ da̱a̱k kɛ cɔw da̱a̱ŋ wäl. Aleluya. Ko ka ciɛ ŋä lesbian mi la tɔ̱c kɛ man. Mi cä ku te cɔw da̱a̱ŋ wäl ciɛ ŋä lesbian. Nya tiɛɛl car. Ciɛ ŋä lesbian. Nyɛ pi̱i̱ni. Ɣän ci thiec cieŋ ɛ da̱a̱n ɛ ci nɛy bɛc kä la video mi la nɛy ŋa̱r. Mëë ken naan kɔn ji̱ bi na kueth kä media. Ci wee yɛn nyiri guäär kɛ gɛr ɛŋ kɛ ɣän cɛ surprise wä dee nyɛ pi̱i̱ni dee kɛ tekɛ girlfriend. Cä surprise ɛlɔ̱ŋ. Ko ji̱n mëëdan ɛ ti kä pinydu. You are a real innocent person. Thokdu nɛ mɛ lɛbɛ luaŋ. Cua i̱ bɛ thop. Cua i̱ bɛ thop kä bɛ lɔk puɔɔr. Kä ɣöö nhakɛ ciaŋ muɔɔr. Cua i̱ bɛ kueŋ kä puɔm. Puɔm ɛ puɔm. Mathu. Cua i̱ bɛ thop. Thop ni mɛ thop kɛ ji̱. Thop ji̱ ciɛ kɛ dɔrac. Kɛ ɣöö ci na cikɛ yɔ̱ŋ nya yuan cän bi kueth cun ɛ lɔcdun a kɔc. Yɔ gɛŋ ɔ raar amäth. Nɛn bi la wä ben i̱ yɔ mi tëëk mi tɔn mi te thin, don't worry. I will do the last video, just promise me. And wä kɔn kä Christmas. Okay? I put red. Ko pɛth yal inyɛ pi̱n bɛ waŋdɛ bɛ bat. Cɛ cäŋ bä guic agɔaa. Ko jɛn mi cɛ wee guic la guic ɛn. Nyin car. Nyɛ pi̱i̱ni tomorrow I will dress like you. The way yɛ la dress kɛ ji̱ mëëdan ɛ cuali nyɛ cuali nya buŋ bar. Innocent person mëë ci confuse kɛ weed kɛnɛ drug. Kä British Columbia nyɛ pi̱i̱ni. Nyɛ pi̱i̱ni la jäli kɛ war mi duŋ homeless ni la jäli ji̱. Nyɛ pi̱i̱ni. Mi yɛn a kayɛ jɛ. Ram mi te kä British Columbia aŋa mucɛ kɛ la video ben jɛ nya tɛr kayɛ jɛ. Nyɛ pi̱i̱ni ram mi bä jɛ bi ŋiɛc kɛ bi jal kɛ wik bi wik bi a la widu. Ci nyɛ yɛn luli. Ci nyɛ yɛn luli mɛ ŋi̱i̱ci. Wä bi ji̱n human being bi a raan. Ɛŋa yɛ ŋi̱i̱ci ni ɣöö bi mɛ kap yɛ la̱th. Ko cäŋ ni Vaseline wa̱a̱dɛ mɛ ci läth ɛ ci ŋäc kui̱ci jɛ di rɛ yi̱r kɛ Vaseline. I'm proud because I'm a beautiful woman. Ci Kuoth ɛ lar i̱ ji̱n mi gɔaa i̱ riɛl rɔɔdu kä kɛ ɣöö bi ji̱n ɛ cieŋ mi gɔaa. Man ciek ɛ gɔɔydɛ ci man ciek ciɛ lueth muri mur man. Mur man. Mur män la lueth nyɛ pi̱i̱ni lueth ni män Liberia ni. Tɛn lesbian ni yɛn gua̱a̱ jiäk yɛ thi̱n. Nyɛ pi̱i̱ni mëë ci ŋä yɔ̱t ɛn ɛ tɛmɛ yɛn nyit yɛn tɛ guɔ̱r kä diɛn kɛ thär gɔw ci jɛ nyɛ pi̱i̱ni. Ji̱n la ruac na thok ji̱n lesbian ni kɔ ji̱n ciɛ admit. Ci wee ya ɛn mi cɛ wee ka̱pɛ ciek cɛ jiö ti kɛ cul di. Ci wee don't worry ci jiö kä ti kɛ muut di. Ci wee jiö don't worry. Nyɛ pi̱i̱ni ruac kɔn Kuoth ɔn. Kuoth ɛ witness ɛ walɛ cɛn bi cɛ kä ko̱t ɛ lat ŋɛ diaal kɛ ka̱a̱cni bä ben thi̱n walɛ. Cɛ jiö nyɛ pi̱i̱ni. Ɛŋa kulɛ go̱o̱r kä kɔɔk kɔn ɛ my friend ko la nɛy te kä la video bi nɛy ŋa̱r ɛŋa kulɛ go̱o̱r kä nɛy yɔ. Ɛ ɛn raan. Ci jiö cär mi ciɛ di go̱o̱r ŋɔ ti my friend ti thin but cɛ ciöt bi lat because ɛ innocent yɛn go̱o̱r ba ciöt ɛ wä liŋ yɔ. Cɛ jiö go̱o̱r ni ɛ nya tɛr nya ma gurä ken yɛn ɛn gɔaa gɔaa mi di̱i̱t cɛ jiö nyɛ pi̱i̱ni. Cɛ jiö nya tɛr kɔŋ. Dee wä dɔɔr. Dee cä dee lac dee bat in thaar ni mɛ dee bat thin dee jiöl luɛthɛ. Yɛ ci ku thuɔk luɛthɛ dee liɛl ŋuɔth lac in lac in thuɔk mi tuɔk kɔn kuëth nyɛ pi̱i̱ni. Cu kɔn cu kuëth nyɛn dakdan kɛ friendship. Nyɛ pi̱i̱ni mɛn diaal ni cieŋ mi ci ruac kɛ jɛ mi ci muɔŋ kɛ jɛ la go̱o̱r jɛ. That is true, 100%. Ŋa̱th jɛ. Cieŋ ɛ dan ɛ cia kuëth. Ɣän tëë mɛn da̱rɛ wä. Ti nhɔakɛ lɔ̱ŋ kä luɔthɔ. Kä bɛ kɛ mɛn ciɛn rɛy video känɛ mɛ. Ɛn cɛ na nhɔakɛ bɛ na mɛn ciɛn rɛy kä duɔ̱ɔ̱r. Kua direct ni nyɛ pi̱i̱ni kɛ bɛ ŋa̱c ɛ guɛc kɛ jɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Nyɛ pi̱i̱ni cieŋ ɛ dan. Mëë ca ji̱ lo̱k ɛ nɛy diaal kä British Columbia. Ciek ɛ cuŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ nyɛ tuaak kɔŋ. Nyɛ tuaak kɔŋ cieŋ ɛ ci wee i̱ lir rɔ nyɛ tuaak. Yɛn gua̱a̱ tok yɛn ɛ gak yɛn ɛ nyɛ tuaak. Nyɛ tuaak wul ji̱, nyɛ pi̱i̱n nɔmɔ ca ya lat kɛ buar. Ci ben kä la video ci ben wee nyɛ pi̱i̱n i̱ nyɛ tuaak ɛ cɛ ŋɔ go̱o̱r. I̱ nyɛ pi̱i̱n i̱ nyɛ ŋäc ɛmɛ la lat ɛ. Ŋu la lät imɔ kä la ŋäc inɔ la ŋäc inɔ bɛ math kɛ wi̱i̱t kɛnɛ thaak wut ni kuɔl lar. Lɛy kä ti. Kä ti kɛ lɛy kä. Kanɔ math kɛ tap. Kanɔ math kɛ kɔaŋ. Kanɔ math kɛ wi̱i̱dɛ nan kui̱c lɛ yɔ̱ŋ. Never. Kanɔ mɛ lɛl. Ɣän bä, ɣän nya tɛɛr kɔŋ amɛ mi kuŋ lɛ wi̱i̱dɛ tëë kädɛ mɔ. La duac jɛ na yes. I like that way she admit. Ta̱a̱ kɛ baseball mi bäär mi ni̱nä. Mi nyieth ɛ liɛl utɔ̱ŋ very good. I can do that nya liɛl lual. Dee liɛl utɔ̱ŋ very good kɛ jɛ. Mi ci mi puɔ̱t kɛ ko̱t teni ci dee nyan te dee dee. Dee ji̱ lät kä mi rɔ̱ŋ. Mɛ rɔ̱ŋ wan gua̱a̱ni yɛn dee lät kä ji̱. But point of correction ka̱n i̱ yɛn. Ka̱n tekɛ probation kɛ 5 years. And this guy, kɛ thuɔ̱k in cɔal i̱ thuɔ̱k in la raan in lɛ raan thuɔ̱k. Cä ni bi mention. But cu tɛɛ kɛm kɛm kɛ ci nath. Bi lac thi̱n in ɛmɔ. Ci wee ŋäni ɣän gua̱n wal. Thank you, Bolok. Thank you, Nyarɛ Nyacuak. Thilɛ riɛk cuun cu diɛ thin. This girl, ca thin, tëëkɛ ram ci jak. Ko jɛn. Nɛmɛ cɛ lɔcdɛ dee kɔl. Ruac jɛ kuɛn jɛ, mi ci wä la li̱ŋ kɛ liɛl, ca li̱ŋ kɛ murɛ. Ko jɛn wa li̱ŋ kɛ human being, cɛ li̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ thuɔ̱k la na wä kɛ thuɔ̱k. Cɛ li̱ŋ kɛ jɛ, cɛ li̱ŋ cɛ päl. Ɛn video ɛ kuɛnä. Ka̱n kuɛn nyɛ pi̱i̱ni. Kä thɛr ruac mi jiɛ wee kuɛni. Cuɛ bä raat ni tɛny tɛny. Gaat kä ka̱n kɛ naŋ child welfare. Mi ca kä naŋ bä child welfare bä. Dee lɔcdɛ dee tɛth. Ko dee ŋa̱c ɣöö nɛ bä kɛ luäŋ kɛ jek. Ca lat ruac mɔ. But kɛn ɛ tuɔɔk. Kɛn kɛ mɛ niɛn jɔ̱ɔ̱r kɛ gaat kä. Rɛy duëëlä mi ta̱a̱ thi̱n. Cua kä mëë dapä kɛ. Dapä kɛ nyääk ɛ nya liɛl car. Dapä kɛ nyääk. Ko wut ëë cä bi wä kä jɛ. Wut ëë cä bi wä kä jɛ. Cɛn ɛ bi lat kɛ lat mi a guamɛ. A balɛ jɛ. Because cɛn ɛ go̱rɛ bä kɛ drug thi̱n. I am a best woman. But ca ŋä share. Ca ŋä share, ci wut ɛ share kɛ ciek thilɛ jɛ. Ɛ riar in di̱t in tekɛ na, dee kamɛ to maximum wut. Cɛn dee jiɛn ɛ ba dhɔm raar. Ciɛ lar ɣän ca dap gaat ɛ ŋa ma wi̱c bi ciök. Liɛlu kɛ liɛl ram in ci jakɔ. Thil ma wi̱c bi ciök mi ɛ dap gaat. Puɔ̱nyɛ kuɔrɛ kiɛn, ciɛ mar ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mi tëëkɛ ram mi ci ŋä dap gaat göl ca dee kui̱c. Ta̱a̱ kɛ maar ja tëëkä, ta̱a̱ kɛ gua̱a̱r ja tëëkä, ta̱a̱ kɛ nyimaar. Ko thiek gat mi la ruɔrkä. Dee gua̱n ɛ lar ɛ gat ɛmɔ. Ko ca rur in gat. Nyin kueth kueth dut la wi̱i̱ bi raan ɣäri kɛ ŋuŋu la kuethä. Ji̱n nyɛ pi̱i̱ni. Mëë dan ɛ tuɔɔk i̱ politic. Mëë ca ji̱ marɛ i̱ nuääri. Ko ji̱n mëë dan ji̱n mi la jäl ji̱n. Jäl i̱ kɔny, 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 kɔny. Teni ji̱n kɔr. Wum lɛni te kɔn la te la luɛthi ten dɔŋ liŋ liŋ te kɔn. Wä kɛn i̱ wun a puɔth kɛ cieŋ kɛ lɔn nyɛ pi̱i̱ni. Ko ji̱ la puɔth la nyuth ni tet ka wa i̱ ruany i̱ ji̱ nyuth na la̱a̱p. A ku liɛl i̱ woc ɛn man dɔŋ mi tiɛɛr bo̱r mi liɛl car mi liɛl wal mi. Dhi na nyuɔth la̱a̱p kä la video. Jɛ lul kɛl mɛn mi liɛl car mi liɛl wal mi. Pɛy liɛl nyaal. Dhi na nyuɔth la̱a̱p kä la video. Ɛ bi wä tëë mi jɛl kɛ yi̱ nyɛ pi̱i̱ni. La ja lat kɛ dhɔr ŋa kä lät ji̱n ji̱n jiök. Mi ci wath mi bak ni ji̱n. Ci wee iŋänɛ ci nyaadɛ cɛ dap. I will be happy grandma. Ni ɛ Facebook mɛ dee drop. Cäŋä dee nɛn kä la video bä kueth thi̱n. Because ta̱a̱ grandchild lɛn busy mɛ kualɛ muɔŋ ni jɛ mɛ la puɔŋ ni jɛ mɛ kuacɛ lɛ yuay. Ŋän go̱o̱r mi go̱o̱r ɛ ɣöö dee nyaadɛ tekɛ grandchild ŋi̱i̱cɛ. Gua̱a̱ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ dhin wä bi gat bɛ te baaŋ. Kä mi tëë duel gɔ̱rä tëë kɛ tëkdɛ mi gɔaa di yɛ ja tëë thi̱n. And I'm happy to be a grandma. Kɛ cɛn dee mɛ deny. Nyɛ pi̱i̱nu gatdu ni Jizira. Nya UN. Gatdu ni ji̱ dhirɛ nya yɛŋ i̱ yɛn ɛ cua ŋa bi ja ba bath kɛ nyin kä. Cua ciɛ jɛn. Ŋän cɛ ɛ thändɛ wal ta̱a̱ duel Kuɔth i̱ ɛŋu bä. Ɛ? Ɛŋu bä ɣän ta̱a̱ luaak Kuɔth i̱. You guys know ŋän ta̱a̱ duel Kuɔth. Thilɛ mi jiäk bä lat kɛ nyɛ pi̱i̱ni. Ɛ dee gua̱a̱k go̱o̱ri kɛ nyɛ pi̱i̱ni. Nya Buŋ Baar. Mëë ci ben kä Ontario wuni dhɛ mëë ci jacä dhɔr ci ben thi̱n. Mëë jilɛ kɛ ti gi̱th ji̱du. Gua̱a̱c ca yiöök ku ca kɛ naŋ a gua̱n ti gi̱th. Ka̱n naŋ 3000 ni nyɛ pi̱i̱ni. A gua̱n ti gi̱th. Cu i̱ gat kap kɛ ji̱du ji̱n i̱ biɛ bä kap watdä mi te ro̱o̱l ɛmɛ. Cän ciöt i̱ mention because I love this guy. Ɛ watdä cän i̱ go̱o̱rä bä wat kä bä kɛ jakä bikɛ bä kä media. Nyɛ pi̱i̱ni cu i̱ ben kɛ gat kɛ ji̱du biɛ bä kap. My uncle. Mëë wa ji̱ bɛ nɛn ɛn guamɛ jäl ɛ ŋuänyɛ. Ŋuänyɛ ba ji̱ jiɛ rɛy duakä. Ci raan jiɛ ɣän cɛn amath ɛ kaŋ cɛn amath ɛ tap. Tëëdi malɛ ciɛ malɛ kɔ palɛ ŋä kä yɔ cuɔ̱ŋ. Tëëk mi a guamɛ mi go̱o̱rä bä lo̱k lɔc jam lɔc dua̱r ya guamɛ. Cua i̱ bɛ ɣer. Kɛ airport cu i̱ ben cieŋ cua i̱ juɔr ci ŋa̱c kɛn ɣöö ji̱n a ruthɛ cu nɛ tɛ pɛn pɛn dɛn i̱ ŋuäny kɛ ŋuäny in thuɔ̱k. Mi dhil la lɛt ɛn gɔɔk ɛn gɔɔk ɛn gɔɔk a ruthɛ. Teni ji̱n ram ram ci kac kui̱c mi ci kac kui̱c mi ci kac kui̱c mi. Mi ca i̱ ben diɛl guic kä mi cɛ rɛ mi ruet mi. Ci wä nɛnɛ. Hey, cɛ ruet ca i̱ jiɛ kä dee i̱ lɛl ŋɔ go̱o̱rä ni cieŋ mi thɛ gat kɛ ɣän go̱o̱rä ni mi cieŋ mi bia ciekdä. Cu i̱ ben cu i̱ aŋkɔl cu i̱ thaadɛ kual cu i̱ thɛl puundɛ kual cu i̱ kä kap cu i̱ bien diaal cu i̱ kä mi la puɔ̱nydu cu i̱ kä kual nyin my uncle cu i̱ kä naŋ kä Toronto. That is 100% message clear. Jiɛn kä British Columbia. Mëë ci yɔ̱ŋ rɛy duraŋni tap ɛn kulɛ kac kac inɛ la meth kɛ tap la math kɛ ŋu tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin ku. Ji̱n nyaadun ti gi̱th. Nyaadun ti gi̱th cua naŋ. Ɛ ji̱ child service. Tin kulɛ cɔl ɛ ta̱a̱ kä mi cɔal ɛ child tɛk, child ŋu benefit, child ŋu kɔn i̱ ciöt yɛn kuecä kɛ child service. Cɔal kɛ kɛn ɛ kɔ wi̱i̱dan kɔn ji̱ Canada. Nyaadu cua naŋ. Ɛ ji̱ child service kɔ ci wä bi gat bi ɛ näk bi ɛ ŋuɔt. Cua nyaadu cua naŋ ɛ kɛn. Ram ɛ rɔm dhɔr ɛ ram jɛ thi̱n. Kɛ dho̱r ji̱ ben tiɛw. Nyɛ pi̱i̱ni mi la rɔa cuŋ bi bär. Ɛ bi leny ni to̱l cath kɛ bär. Nyɛ pi̱i̱ni duŋ la ceri puɔm ɛ bee ji̱ ɛ puɔm ŋa̱ni. No̱o̱ŋ kɛ ji̱ ɛ la puɔm ji̱ ben tiɛw. Bä la bur ni ciaŋ ci ŋä jiök Riɛk Macar ɛ gua̱thu. Yes, ɛ gua̱thu kɛ ji̱ ben tiɛw diaal. Ca kuɛn. Hey, yo, you guys, bia wiak wä raar. Cuɔ̱ŋɛ. Ɛ nɛy mi tɔt yut. Mɛ nanɛ ni cɛ pɛn thi̱n dit cɛ lɛt kä ŋänin. Yɛn nɛy diaal ɛn ram mi lo̱k ɛ bi ŋänin. I love you guys and happy Merry Christmas. And I have a red because ɛn cɔr nyal. Jakä la video kɛ jɛ ka̱a̱cni. Kɛ tëk dee mɛ naan ɛn cɛn bä raar kɛ tëë mi ci lɔcdɛ yar. Ba raar kɛ go̱o̱n wä nɛ ɛ lɔcdɛ wacä. Bɛ kulɛ wä niɛn kɛ jɛn jakä druak cɛ maath. Yɔ̱ŋɛ thilɛ gua̱a̱r no̱o̱ŋ ɣöm lɛnh ni diaal kɔ raar. Thilɛ gua̱a̱r no̱o̱ŋ ɣöm lɛnh ni diaal kɔ no̱o̱ŋ kɛ duel. Kɛ ba kulɛ muc kɛ yio̱w druakä. Thilɛ kɛ thilɛ gua̱a̱r no̱o̱ŋ kɛ jɛ. Ja̱ri duëël kɛ gat kɛ ca gat ca kap children service. Ji̱n ci wee yɛ da̱a̱ ɣɔr. Ŋän mi ta̱a̱ kɛ grandchild. Ɛ cieŋ tëë kä wec mi cɔal i̱ America. Dee America ni jiö nööŋ jɛ ŋä. Dee kɛ jiö nööŋ jɛ ŋä. Ba bä rɔm. Ɛ good wee bi first child bi rɔm. Nyɛ pi̱i̱ni gatdu ni ji̱ zero. Kuɛ dap kɛ 2000. Ka̱n kɔn dap kɛ 2000 in that time. Ciɛ ku dap kɛ 99 ni. Ka̱n kɔn dap. Gɔaa bä kɛ ko̱ri cien lo̱k. Nhakɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ŋän ɛ ŋän cieŋ mi gɔaa. Mi nhakɛ jɛ bi ɣän ɛ cieŋ mi di̱i̱t. Ɛ yäŋ ɛ ni ɛn dhɔl diaal ɛ kɔn ɛ go̱r kɛ ji̱. Ka̱n ɛ go̱r ɛ kɛn. Nyɛ pi̱i̱ni. Ɛn ci moc kɛ ta̱th mi naan. Ci jiɔ ji̱n ruac dɔk kä rac video. Mɛn ni tharu ŋɛny. Yɔ mi wiɛ wä lɛpɛ bɛ diɛl guecɛ ba kɛ kuɛn one, two, three. Ɛn bäkɛ ŋa̱c one, two, three bäkɛ kuɛn. Bɛ cu ŋa̱c wä ji̱n do̱r mur cur. Cɛ ji̱n rɛy dhɔn nuäärä mi cɔal i̱ dhɔn nuäärä mi dhɔran ti kɔn thi̱n kɔn nuäärä. Ciɛ mɛ liŋ nikä. Mɛn ci gua̱a̱r ku jɔɔnyɛ tämɛ ciɛ ku lar i̱ ji̱n wun nuäär. I̱ ji̱n bar. Ko̱r tɔ̱ thilɛ kɛ dhɔn nuäärä. Thilɛ nyɛ nuäärä mi lesbian. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ nyɛ nuäärä mi tɔ̱c kɛ män. Tuɔɔk kä ji̱. Ɣöö tuɔɔk wä bi luc rɛy nuääri ciɛ mɛ danɛ ci duŋ a i̱ wä ben nhial kɛnɛ gat wec duelä. Ciɛ jɛn ɛ tuɔɔk jɛ ba kɛk duŋ ŋa̱c i̱ ji̱ nuääri la cuɛ bi̱i̱ raar pi̱m lɔcdu yɛ gɔɔk ɛ bɛ nyieny kɛ raan ɛ bɛ rɛɛt rɛɛt. Mɛn la yio̱k rɔɔdu cär la ɣöö ɛn kɔɔthku kɛ thokdu kɛ ruɛyku ka̱cni kɛn inɛ mɛn ci ku yɔ̱ŋ kɛ wi̱i̱t ci gɛy ha̱a̱c bi wee ci mar pal ɛ nyɛ kɛn bakɛ message mi tɔt pal ji̱ kɛn ŋu nyaar liɛl car pal ji̱ kɛn ŋu. Kä Nuääri ci kä betray ni wal. Nuääri ci kä betray ni wal nyɛ pi̱i̱ni. Nuäär community ci betray ni wal. Ji̱n ciɛ ji̱n nyɛ Nuäärä. Ban ŋän nyɛ lul. Ɣän bɛ la yɛ lɔ̱ŋ ko yɛ la yɛn yɔ̱ŋ wi̱i̱ a lak bia wee bia no̱o̱ŋ rɛy naath kä yɔ̱ŋ yɔ bärä bɛ luɔ̱c naath bɛ naath bɛ cam. Ram mëë dan ëë tuɔɔk wä kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n i̱ bia raan ɛ nya lul i̱ nyɛ yieen ala ji̱ a no̱o̱ŋä. Ɛn ɛ nyɛ yieen mëë nyuuth i̱ kɛ ɣöö ji̱n bɛ rɔ rial kä cuɛ rɔ moc kɛ makeup. Mëë wä läth ɛ gal lam mi nɛnɛ la rɛɛdɛ ni däärä. Ɛ ɣa̱a̱l ɛ li̱l to. Ɣa̱a̱l ɛ li̱l to. La kɛɛk ni däärä kuŋä ni cɔl i̱ ŋän ɣa̱a̱l. Ɛn nhɔakä jɛ ŋän ɣa̱a̱l ko ciaŋ Nuääri gɔaa ɛlɔ̱ŋ ti kɔn kɛ luth kɛ ciaŋ Nuääri. Ko ji̱n ram kulɛ bɛ rɛɛk i̱ kulɛ ben wä bi na bɛ ŋi̱eec i̱ cɔwdä. Yɛth a kua̱t tekɛ cɔw ti million. Ji̱n ram mi lom ni män. Go̱ri ni män. Mëë naŋ ɛ nyaadu ni ti gi̱th. Ram jɛ ciek luaak Kuɔth ɛnan. Ci do̱ŋ kä la gat ruëëc nyin guɛt i̱ gat mi pi̱i̱ni mi ci nyaadu kuɔ duel gɔ̱rä mɛn cɛ kuɔ ben jɛ tharɛ kɛ infection. Nyi pi̱i̱ni cu children service ci kulɛ ben cieŋ jɛn i̱ kualɛ ben kam nyaadu ji̱n ci ji̱n 99% mother. Ko 1% jakä liŋ li̱n rɛy rol ti kɔn thi̱n. Ci ji̱n 99% mother. Ɛ ji̱n zero mother. Ka wa̱a̱ ɛmɛ mɛ ti kɔn rɛy rol ɛmɛ. Tëëkɛ 1% kä gaat tin daap kɔn kɛ rɛy rol ɛmɛ. La ka ciɛk mi wä duel gɔ̱rä bɛ gat bɛ ciɛk. Gat la jälɛ mɛn cɛ ku taapɛ cɛ ku cuuc. Cua kap kä ji̱, ji̱ la bänä gaat kɛ ji̱ kɛ weekend bi kulɛ ben wä i̱ ta̱a̱ kɛ birthday kɛ gaat jälɛ kɛ kɛ. Wut gua̱n gatdu mɛ naan. Mɛn ci kulɛ dap ɛn mɛn cɔal i̱ Uganda ɛn naan ɛn tekɛ ji̱. Ja nikä ɛn jakä Uganda yɛ rɔ bar kɛ ji̱ kɛ ɣöö ciɛ traumatized. Yuk rani bä ben kɛ bä ta̱a̱ kɛ girlfriend kä bi ji̱n cɔwdä ca kulɛ mɛ liŋ ni kɛ black man. Ca i̱ duec ji̱nɛ i̱ ni ɛn duel wal. Ɛ black guy ŋän gɔ̱a̱r ŋä la duac ɛna. Yes. 100%. Cɛn duec lɔrä mi yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ bi kulɛ wee ti mi nɛni bi lap to maximum. I don't play. Cɛn ɛ päl wä. Kɛ thuɔ̱kdɛ mi cɔal i̱ thuɔ̱kdɛ cɛn nyieth cɛn tolerate. Kä cɛn raan mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ka mɛ wut buɔt rɔ ba wut. Kan mi nyuur kä la video bä guan gan bä guan gatdɛ bä kui̱th. Never. Ban mi tekɛ ram mi ci bɛ raan mi bäŋä bi drug kä ma dee jiök bɛ kui̱ŋä position bɛ la̱r ɛ ɣöö mi lɛ di ci mi gɔaa. Ŋän mi la ciek lar kɛ ba ciek ba duec i̱ ba kulɛ kɔm i̱ bɛ kulɛ wi̱i̱ bɛ wi̱i̱dɛ doot. No. Cɛ wi̱i̱ da̱a̱ duɔɔdɛ kɛ ɣöö pɛr ɣöö mi ci puɔ̱ny ni ciɛ thiak mi ɣöö ŋä puɔ̱t ɛ ko̱r bi police käp. Kɛ two thing kɛ ɣöö ci ŋä nööŋä bi ɣän ben i̱ slave du. Mɛn bä gakä ji̱. Gaat kä 100%, 99%. 1% ɛ ɣän. Kä gaat Amat Wäl. A wä lɔcdu Amat Wäl cɛ ŋä lo̱k ɛnɔmɔ. Amat Wäl baba kam ni jɛ dueelä. Biɛ kulɛ liŋ ruac ɛmɛ. Baba kam ni jɛ dueelä. Ɛ ciɛk. Mëë ŋun a kɛ kuɛ walɛ kui̱c i̱ tëëkɛ rok ti la kueŋ ɣä kɔn nɔr. Baba kam ni jɛ. Cɛ cu päl kɔ cɛ dee wä röt kɔn ran. Cɛ rɔ moc kɛ randa. And I'm blessed. Wä cɛ gaat kä dap ɣän nyɛ nuɔrä mi gɔaa. But kanɛ bɛl. Puɔ̱ny jua̱a̱k nɛmɛ ca bɛl. Dap bä ni kɛ dap nuɔrä mi cɔal i̱ cieŋ nuɔrä. Ɛ jɛn kulɛ ŋuɔt kɛ ŋä ram mi wuni kä. Nyɛ pi̱i̱ni. Ŋän jiök ni ji̱ ji̱n. Duŋ la po̱ji kä duŋ la rɔ a guɛt i̱ bi rɔ ŋuäc. Ji̱ ben tiɛɛk di kɛ pal la Kuoth. Di kɛ pal la Kuoth. Ko̱o̱m puɔm ëë ka̱m kɛ ji̱ gua̱ndɛ ciɛ yɔ̱ŋ mɛ walɛ jɔw ma mɛth cɛ yɔ̱ŋ cɛ kui̱ny gua̱a̱ŋ wëë thi̱n. Ko̱ ji̱n ma di ria̱r kɛ yɔ̱ŋ kɛ da̱r kɛ cuäär. Kakɛ ji̱ kɛn diaal kɛ kui̱ny ŋuani. Ɛ jɛn kui̱ny ŋuani dumɛ kulɛ jay ni bidio nan ɛ jäl kɛn diaal jay ni ji̱. Ɛ ji̱n na kukɛ lɛ bi kueth ɛŋu nyɛ pi̱i̱ni ran ɛ kɔn nɔŋ ni kɔ ji̱n dee ji̱n nuɔr kɔ nuɔr mi cɛ mi̱th kɛ ran kɛ la jiɛ welcome rɛy tëëkɛ dɛ. But ji̱n bidio nan cuɛ deny. Ŋän ci luek ɛ gɔaa ka̱n luek ɛ jiɛk but bɛ liɛl ku luek ɛ luek thuk mɛn cua luek thuk ɛ. Nyɛ pi̱i̱ni ci lac. Ku ti kɛ duɔ̱t ɛm kɔ ji̱n an a nyuth tet. Ɛ bä nyuc kɛ ji̱, ɛ bä nyuc kɛ ji̱ mɛ yɔpɛ, mɛ yɔpɛ. Mɛ naan kuɛt ni ji̱ kɛ kɛɛl di kɔɔth kɛ kɔɔth kɛɛl i̱ dee mɛ nyɔk ni ji̱ nyi pi̱i̱ni. Mɛ la guɛy ji̱ la yɔp, la yɔp. Puɔ̱ny wi̱i̱t inɔŋ ni ji̱ wi̱i̱t. Jɛ mɛ math kɛ wi̱i̱t. Luɔ̱du kɛ jɛ nɛnɛ. Yes. Nyatɛ. Di lo̱o̱ ni jɛ mɛn jäli ni wi̱du mɛn dɔɔny ni yɛ yo wi̱i̱ mɛn ci yɔ̱ŋ kɛ wi̱i̱. That's what I can do to you. I'm proud mother. I'm proud mother nyi pi̱i̱ni. Ciɛ mani diaal a ga̱a̱c kɛ Nyatɛr ŋu kueth kɛ jɛ mɔ. Ka̱n yɔ̱ŋ. Ɛn mi ta̱a̱ kɛ 5 years ta̱a̱ probation cɛn dee lɛt gua̱a̱mɔ. Kɛ ro̱l ɛmɛ lɛ na kɛ rɔ̱ kɔn di ciakä cɛn dee lɛt thin. Yeth la na dua̱cä cɛn ɛ bi deny. But cä ko̱r päl cä wä luaak Kuɔth bä lat kɛ ruac. Duŋ mi nhɔk jɛ di rɔ tem ticket. Ko ci ben ko Ontario i̱ nyan mëëdan ko dee cuɔl wäl dee ji̱t nöŋ kä Ontario ko la but cuɔl mi ci ŋɔ tem ticket. Ci ŋɔ ben ci ŋɔ tem ticket bä ben. Cuɔl wäl. You are a lucky man. That monster woman mi ci pɛn ti dee dee. Gurä mi i̱ kär. Ala liac. Kä dog style dee nyuɔth in state i̱ muɔ̱n i̱ dog style. Dee ni gudu bɛ rɔm ni kä Ontario mɛ. Because jɛn ɛ wild animal. Nyɛ pi̱ni bap ciek ɛmɛ jɛ la man ciek ɔ. Bap ciek ɛmɛ. Ɛ ji̱n ci cop thi̱n bap du la lip ni jɛ ɣööŋ. Lip ni jɛ ɣööŋ. Ba kulɛ nɛn ni ti kɛ thi̱n. Kä kɛ thi̱n mi ci tɔ̱ɔ̱c mi ci pɛn. Cä te ni kɛ cul dɔrɔ. Cä rɛ cul dɔr ɛn thi̱ndu. La nyuth jɛ nanɛ kä la video bi kupɛ nyuuri ŋän ɣän ɛ sex woman dee ji̱n ɛ sex woman kɛ ciok di ciɛ cɛ ni kɛ ciok kädä. Ciok di yɛr kɛ ciok matar kä North America. Kɛ nan diɛn mɛ cuŋ inɛ ti jaw jaw. Ti kɛ liɛl yɛ duɔth wi̱c cuŋ. Ni thɔŋ mɛ. Ɛ bi ruac cuŋ bi mäni mäni kuäthi mäni tekɛ wuɔm. Ɛn ta̱a̱ kɛ ɣa̱a̱m. Cäŋ yan nyuur kä la video ya rɔ gɛny inɛ. Ya dee mɛ jɔɔc ɛn duundä. The best thing ever. Kä ji̱n mi wee nyuuri kä ŋa̱t ɛ jɛn cuɔ̱c cuɔ̱cdun ɛmɛ mɛn ci ku yɔ̱ŋ. Ɛn tëëkɛ rɛy di ŋa̱c kɛ wec ɛmɛ. Ŋän cɛ dhɔra nyuɔ̱thä. Ɛ mi tëë mɛ lat ɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ba kulɛ nɛn kɛn mi tëë gua̱a̱ nyuɔ̱thä thi̱n. Gaat kä mëë da̱a̱n lan ka puth koci lɔcdun thia̱a̱ŋ kɛ nyir. Guiy yɛn ɛ gaatkä. Ŋän ca ŋä lum ma jian. Mi cä te kɛɛl kɛ raa la luɔt ni jɛ nhɔakä jɛ bä dap. Isaiah. I don't like what you doing. Ji̱n curɛ bi jakä nyi pi̱i̱ni muɔ̱ɔ̱n, I don't like it. You need to get out on my door right now. Thank you. Ɛn ɛ first time wä bä gat liŋ wi̱i̱ ɛ kɔɔru ca nööŋ kɛ business ɛn gat yiɛth. Ka̱n a ka̱mi ko ji̱n ci ji̱n unfit mother. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn bi la video bi lɛ pälɛ kɛ kuëth. You get out right now. Don't ever try to come here. Cä tekɛ nyi pi̱n muɔ̱n miath kɔɔrä miath dhɔrɔ mɛ la ledi yɛ kɛ kun go̱rä ba bɛ nɛn kä la video. Ŋän ca ŋä lum a jian. La go̱o̱rä wut bɛ jiök ŋän a nhɔakä ji̱ mi ci ŋä nhɔk. Kɛ ŋän ca go̱o̱r kɛ ni, ca go̱o̱r kɛ ni ciën go̱o̱r ni wuni la wuni a go̱o̱r ŋä. Ɛn an jiök mi ci ŋä nhɔk. Ca ni bi go̱o̱r cuäärä. Nyɛ bɛl kɔŋ ci jɛn nyaak wi̱cdɛ ci wi̱cdɛ thuɔk tëëkɛ gat mi pen ɛ ciaŋ. Ci kɔn wä la video mi nan yɛrɛ jiäk la jiäl bɛ rɔ bi par thar bap kä ca ba̱ny living room kɛ ka̱ny ni yɛn kɔrɛ. Sorry, mucɛ kɛ gua̱c kɛ duundɛ. Ŋän mi ci wut a go̱r an a jiök ban nyuur la cieŋ kɛ go̱r ni cɔw. Cän go̱r mi bä kɛ window drive through ciɛ mɛ la lat kɛ ji̱ gɛr kɛ ni ji̱ kɛ thurbil. Ci na nyuɔth wä mɛn wä dee na kan rɛy thurbil bɛ ŋuaŋ bɛ mɛn dee yin thɛn diak wä bi wä yi kɛn tek nyi pi̱i̱ni ba wä thuɔk. Kɛ nyi pi̱i̱ni mi ci rɔ loc ala wut kɛn ciɛk. Ba wee yɛ kɛ tek nyi pi̱i̱ni. Ko nyi pi̱i̱ni muɔ̱ɔ̱n te la lät kä na kä la video. Ɛ walɛ ci mul ɛmbor ci kamä. Kuoth ni kɛ pek ɛ nhɔk i̱ bi ŋä kueth kɛ jɛ. I am proud. Ko ŋän ciɛk, but ci ŋä bi ciɛk kɛ ti thiɛr i̱ tɛk ɛ dä. Gaat kä 100%. Jɔc kɛ ji̱kiɛn. Thilɛ nyin cuäärä. Ciɛ ŋän ji̱n. Mi ci wä dap kɛ Uganda ni ti nak kɛ na. Ciɛ ŋäc dan ɛ ci nuääri. Cikɛ gak kɛ na kä Jubɛ. Ci ŋu lɛl. Ci wee nuääri ba liɛlun ŋɔth ɛ Uganda ni. Ɛ bɛ liɛlun ciöl Uganda ni. Ɛ bɛ yɛ juɔr Uganda ni ba liɛlun ŋɔth. Ji̱ ram mi te gua̱a̱ ba liɛlun ŋɔth. Ji̱n thɔɔl ni ɣöö bi ro̱o̱du kok tap bä la luut kɛ wumdu. Thɔɔl ni jɛ. Bi la wä luäŋ ni nuääri, bi la wä luäŋ na kɛ ciöl Uganda ni ba liɛl na bɛ ŋɔth. Nikä. Ciɛ nyɔk ci wä bär i̱ bɛ wä kɛ bär. Bär puɔ̱ny ni contribution ci pi̱i̱ni ci ja yur piny rɛy community bär. Bi bär wä nhɔk di. Kä bär ti kɛ contribution mi pɛy ni liɛl. Bi ɛ yɔr piny ɛ contribution bi kulɛ wä rɛy la nyɛ dit mi ken i̱ yɔr piny ci wä rɛy ɛ rul kä bär. Bi cop thi̱n di kä guäni ji̱n la jiök bak ni ji̱n cien. Ma kuɔ gua̱r thaak duŋ du inɛnɛ i̱ nuɔ̱ri they are animal. Ji̱n ŋa? You are the first animal. Ciɛ lar ɣän la ja̱a̱ŋ a kuethä. Kuethä ni ja̱a̱ŋ kɛ nyam cɔal i̱ a kuɔl bɛ nyɔk luk liɛlu. Kuɛ ji̱n lar ji̱ duɔ̱ɔ̱r nɛ bɛ kac kɛ rɛy liɛlu ciɛ kac kɛ gua̱a̱ la liŋ ji̱ nath. La ya lar kɛ ji̱ bɛ kɛn raar kɛ rɛy liɛlu. Ci liŋ kɛ gua̱a̱ liŋ kɛ human being. Video nan a kuɛn luɔt ni jɛ la thuɔ̱k. Kä lat ni ji̱ story du mëë bikɛ. Mëë bikɛ bɔlɔ ci wä tëëk ɛmɛn ni ji̱ nyiŋ kɛ ji̱ kɛ bɔlɔ kuɔɔr. Ŋa̱ni. Kä ŋa̱ni nyieny i̱ bɛ lɔ kuɔɔr nyɛ pi̱i̱ni kä ji̱n pay ben ji̱ new person, you are new customer. Mi pay ben ji̱ rɛy wec la gui̱ni ji̱n a wuɔt wuɔt lo̱k ni keny ci ŋa̱t a dɛth ca lɔpä bi wä gui̱ thaarä. Dho̱o̱ diaal kɔn bɛ lɔ kuɔɔr cikɛ luk kɛ guɔ̱ɔ̱c kɛ guɔ̱ɔ̱c di̱t du. Tëk naan cieŋ ëë ci jiɛn nyɛ pi̱i̱ni. Ji̱n mëë ti kɔn kä pinydu. Ti kɛ ni kä bä lɔ kuɔɔr mi cɔal i̱ nyi pi̱i̱ni la liɛŋ ni nya buŋ bar i̱ ci ben. Ko ji̱n a ji̱n lɛt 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 nyin ku rɛt kä nhial. A jɛn i̱ ci kulɛ ben jɔɔc ɣöö ji̱n a ji̱n ja̱ŋ. Kä ji̱n bar. Ci wee mëëdan i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ ŋu kɔ lɔw lɔw bum nɛy. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi leny nuɔ̱ɔ̱r kɛ ko̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal pärkɛ kä diaal i̱ kuoth kɛ kam buɔ̱m. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min bä la̱ri. Cieŋ ëëdan ëë ci kuëth kɛ nyit diaal gua̱a̱mɛ kä la video cäŋ ram mi maar kɛ ji̱ la kuëth i̱ jɛ. Nyɛ pi̱i̱ni. Ɛŋu lɔ i̱ dua̱r tëk ko̱n tämɛ ji̱n ca i̱ dam. Thil i̱ girlfriend i̱ wi̱i̱ thi̱n. Liŋ li̱i̱ŋ ni dee kɔn in dɔŋ ni kɔn la jäl ji̱ kɛ ri̱i̱ri la kueŋ rɛy thuɔr biɛl kulɛ wee this my husband. Ca i̱ lo̱o̱k kɛn. Kä jɛn ŋuɛŋ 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 pɛth buɔn in te ni yɛn ŋɛŋ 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 thilɛ gua̱a̱p a yɛr bɛ bɛl thi̱n ci gaat abuse la gäk kä dɔɔri. Nyi pi̱i̱ni duŋ la li̱ŋi. Ci rɛ ci video dee ci rɛ respond. But bi lueek a pek dɔɔri du. Ni ti̱i̱t la cɔl ti̱i̱ kɛ a luther dhɛ a luther. Ji̱n. Duŋ la cär kä la ruaŋ ŋueji. Nyiri diaal ëë ti kä group kɛ kɛl kɛ diaal cikɛ go̱r. But cɛn ciöt kɛ mention. Ŋän mɛ mention mɛn ba nya lul ciöt mention nin. Kuacɛ mention ko jɛn ëë ŋi̱i̱ci ko bi ji̱n human being. Cu rɔ bɛ luɔc ŋa̱ni. Kɛn ci rɔ bɛ luɔcɛ jɛn ëë cuc bɛ kueth. Kä la video. Ka i̱ päl ko wa ji̱n gat mi la gat cieŋ. But ci gaadu ci ŋäci ji̱n gat cieŋ. Mi jay ini min di̱i̱t naan a jɔɔc kä media kɔl ni jɛ. A kɔl ni min di̱i̱t ni kä media tëë kɛ nyi pi̱i̱ni. Mi ci nuɔ̱ɔ̱ri kueth. That mean ti kɛ mental problem. Ɣän mɛ nɛɛni ɛ jal, ɣän mɛ nɛɛni ɛ nya dɛr kɔŋ. La kac raar bä luny dueelä. La wa̱a̱ raar bä luny dueelä, but ciɛ ŋän ji̱n. Ji̱n thil i̱ lat mi ti thi̱n mëëdan ila wi̱i̱ lät kä gua ŋa̱t kä mëëdan gua dɔŋni gua kä thuk ila wi̱i̱ thi̱n. Cia wi̱i̱ ni wi̱i̱ a lip ni na ŋa̱t mëë ya guic ji̱n cuɔr mi la kuäl ŋɔak cuɛ i̱ lo̱k rɛy thuɔ̱k. Ca lo̱k ni ji̱n ni ko la kuäl diaani. Kuäl kɛn diaal kɔn bek ko la kɔk raar ko bi tap ko lo ji̱ thi̱n wi̱i̱ kɔk ɣöm leni. La ji̱l kɛ bɛk. Bɛk mi car la ji̱l ji̱ jɔɔdu bi wee wi̱i̱ kä library. Ɛn ta̱a̱ kä library ciɛ mari wec gua̱a̱r. Ba bɛ jiökni yiewnɛ nɛ thori. Ɛn duni wä tëë mi tɔɔt ba lar nuääri. Nuääri kɛ nööŋ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti. Nuääri kɛ nööŋ ji̱ kä North America tɔ. Nyi pi̱i̱ni nyi ti diaal ëë kɔn mëë ca ŋa̱c i̱ ɣöö ni i̱ mumɛni yɔ̱ŋ kɛn na. Ci ram a loc thok dɔ luɔc thok duëël yɛn. Ci ram a luäk thok duëël yɛn. Nyi ti diaal ɛn kɔn tëë ti kä la video kä kɛn diaal la jälɛ kɛɛl kɛ ci nɛy diaal rɔ guath. Ɛŋu guath na rɔ kɛ jɛ mɔ nyi pi̱i̱ni? Ɛŋu guath na rɔ kɛ jɛ mɔ? Cikɛ cɔal inyɛ kɔŋ gat wec mëë la wi̱i̱ dhɔr bi nyuuth thi̱n. Ko nyi ti diaal kä British Columbia yikɛ jiɛn kä ji̱. Ko ji̱n ɛ ji̱n yɔ̱ŋ mi thar cu. Mi lä duaar. La guic rɔɔdu bum mi ben ci ku ben yɔ̱ɔ̱th cä ni kɛ jɛ ku dhuny. Kɛnɛ kundur. Ko jɛn tëk tëk ji̱. Mi la bi kɛ yɔ̱ɔ̱pi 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 yɔ̱ɔ̱pi. Wur ni gua̱a̱th mi dee rɔ jek ŋak dee yɛ moc kɛ $2. Cɛ cu thil ŋa̱t i̱. Wur in cial i̱ duɔ̱ɔ̱p nyaw. So rest in peace duɔ̱ɔ̱p nyaw. Cɛ na go̱o̱r bä ram mi ci li̱w ben yɔ̱ŋ. Mëë ci yio̱w wur mi yal i̱ duɔ̱ɔ̱p nyaw cikɛ cam. Duɔ̱ɔ̱p nyaw yɛ ben ŋa la video i̱ kueth. Cua lueek ni a jiö duɔ̱ɔ̱p mɛ lɛ di mɔ duer. Ca kä jiäk ji̱ kɛn yio̱w ni kä Australia duɔ̱p nyaw. Kɛ ɣöö ci duɔ̱p jiäk nhak ji̱. Wuni diaal in kɔn in tekɛ la video diaal i̱ go̱o̱r. Innocent wut diaal i̱ cuɔl wäl. Cɛ yio̱w ŋuan cikɛ luth cikɛ däk ma dhɔr cuɔl wäl. Nyɛ pi̱n thɛ dhɔr ram cɛ däk. Thilɛ dhɔr ram cɛ däk. La ji̱ ɣän wun i̱ free. But jɛ lɛ zun yɛn i̱ tin nyin ca̱r in loser i̱ tin ɣa̱l i̱ tin thilɛ mi ŋi̱ yɛn kɛ. Ɛn a cɛ lɛ kueth i̱ ɣa̱l ɣa̱l gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn cɛ mac ni rɛɛk. Cɛ jäl ala lo̱r lo̱ri. Cu dhɔr ran cu yɛ däk la bikɛ la bi di. Poth mi a kulɛ jɛ cuɔl inyɛ pi̱n ni cɛn bi poth ɛn ba rɔ dal nɛ. Bi ran jɛ can dak. Bi dhol yɔŋ bi yɔŋ bi yɔŋ bi yɔŋ bi dhol jɛ kä message ni. Ɛŋa mi cual boyfriend mi bi kueth la video. Bi kan nɛn kä ji̱n. Tiɛɛr wɛ Bible wa Kuɔth. La lɛbi ni ko yɛn kɛ wi̱ni yic yɛn kɛ ji̱n yɔŋ mi yɔŋ bi wä tëk yɛ wä guuni rɛy luaak Kuɔth. Bi wä nɛnɛ bä Bible bä kueŋ i̱ ciök ɛmɛ dɔ̱ŋ bi ka̱n tëk kɛ jek. Nyɛ pi̱n ɛ ji̱n thɔl ɛ number one in di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t in di̱i̱t. Min demon. Kuɔn thɔl ɛmɛ kuëë gɔaa tëk kɛ thɔl ɛ kɔ kɛ thɔl ɛ jiɛk. Ɛ ji̱n demon. Rɛy leni tin ka̱n cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko lɔcdu cu lɛ cuc. A gɔaa. Cu lɔcdu cuc i̱ pi̱i̱ni. Thil li̱i̱ luaŋ mi di nyuur kä la video kä ram mi jiökni ji̱ nyi pi̱i̱ni. Ci dhɔran ci dee tɛ piny. Ji̱n kɛ ɣöö ti kä ni da̱rɛ ɣöö ti kam nuɔ̱ri kɛn kɛn a bär. Luäk ni la la mi gɔaa. Luäk kɛ kɛn diaal kɛɛl fair. Ci ŋa kulɛ luäk fair kä kɛn gaat diaal. Thil ram ci luäk fair. Mɛ kua ji̱ lɛ kueth ɛn gaat ca ji̱ kueth kɛ ɣöö nɛnɛ nyɛ pi̱i̱ni ci rɔ luɔny rɛy na kueth ɛna kiɛ cɛ lɔcdu bäl. Ala tëk ɛn tëk ji̱ ji̱n tëk ɛn ŋämɛ ciɛ ɣän ciɛ jɛn tëkdä. Ciɛ jɛn ciɛ tëkdä. Ɣän mɛ bä la̱ri. Puɔ̱ny bärɛ ti ciɛ leny thi̱n ca lat i̱ ciɛ ŋi̱i̱. Kɛ ji̱n wi̱i̱ ka̱m ni video ni ji̱n a ram ram ni. Video di thil ram bi mɛ ben thi̱n kä nuɔ̱ri tɔ̱ kɔn ti bi ɛ guic bi ben ram mi bä bi luäŋ ni ji̱ kɛ kac. Mi bi jiö nyi pi̱i̱ni mi lät i̱ duer. Thil ram mi ben kä video du video live du mi bi te thi̱n bi nyuuth thi̱n bi jiö mi lät i̱ thuɔ̱k. Ko ji̱n ci do̱r ciɛ kɔak. Mëë ci nuɔ̱ri nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Nyi pi̱i̱ni puɔ̱t ni buɔl. Puɔ̱t ni buɔl nyi pi̱i̱ni. Ŋän ti lɔcdä kɛ do̱r nuɔ̱ri. White Army. Ta̱a̱ thi̱n bi jek dääriɛn ta̱a̱ rɛy gurumni. Kɛ ŋän nhakɛ do̱r nuɔ̱rä. Ŋän nuɔ̱r mi diɛl cä rɔ dee mɛn deny. Ciɛ mɛ ku rɔɔdu jay. Ci jiök ruacni kɛ thok nuɔ̱rä. Ruacni kɛ thok bär cu ruac kɛ thok nuɔ̱rä. Cu ruac kɛ thok nuɔ̱rä ruacni kɛ thok bär ko ba kulɛ ŋa̱c jiɛn real bär. Cu na kueth. Mɛ cualä a kuɔl ala yɛ rɔɔdun luɔm kä telephone ni yɛn a jɛ kɛɛl. Ten cia mi rom kɛɛl. Ko a kuɔl yɛ kɔn a best friend mɛ dan ɛ tëë kä Calgary. Cä kɔn ŋa̱c i̱ wä cia kɔn jal kɛɛl. Cia rɔ guɛt kɛɛl. Bia rɔɔdun kulɛ wä group kɛ nuɔ̱ri. Yɛn a jɛ. Cä yɛ bi luäk. Ko̱r cɛ wä raar. Ko̱r cɛ wä raar pany rɛy ko̱r cɛ wä raar. Tɛm ti kɛdu. Ko ji̱n millionaire ti kɛ yio̱w tɛm ti kɛdu bi ko̱r rom kä airport kä Toronto. Mɛn bä lät kä ji̱. Ba kɔn kap camera. Nɛy ti ji̱ maar du da̱a̱r ti ci luth ti ci bi mɛn maar kɛ raan thi̱n. Ciek in cual inyɛ tuaak ciek in li̱w gatdɛ. Cu ben kä la video la ben kuoth ni raan. Kɛ nyɛ tuaak mi ci gatdɛ li̱w. Ji̱n lɔcdu thilɛ yiey. Thilɛ yɛrɛ yieen ku. Dee ŋu kulɛ wä ŋa̱c thi̱n ji̱ ram mi kui̱c ɛmɛn in gua̱a̱r naan ci muɔɔr muɔɔn thi̱n. Kui̱c ni jɛ. Yɛ pi̱n ni mëë ci bä raar ci muɔɔr mɛ lät kä ŋu. Muɔɔr ci lät kä ŋu ci wee ni la ta̱a̱ kɛ yio̱w la lɛ yio̱w druaŋni. Ŋän ta̱a̱ kɛ dhɔr ni mɛ la thiäŋ ɛn a ta̱a̱ kɛ friend ni. Juac rɛy kä rɛ latdä. Kä jɔc na rɛy kä mɛ lät juac rɛy kä mɛ lat kɛ na. Cɛ liaŋ rɔɔdä. Ta̱a̱ kɛ tuŋ puɔ̱ny ni mɔc buɔr baŋɔ ta̱a̱ tuŋ. Mɛ nɛ ni rɛy wec mɛ jal thi̱n cɛn jɛl kärɔa cɛn mith ci jiök. Mi la jɛl kɛɛl kɛ liŋ li̱n ri ɣöm lɛnɛ. Ciɛ ŋän ji̱n. Nyɛ pi̱i̱ni. Tëk in ci rɔ kuäŋ thi̱n. To give you advice cɛ jiö ji̱n wä duel wal bi wä maath kɛ wäl. Ba yi muc kɛ wäl ba yi wä clean. Ko ŋa̱t in an wi̱i̱ gek idu mɛn ci wi̱i̱ ala cian inɛ. Ci Kuoth na cɛ ca riɛk wä cɛ lɛ ben cɛ lɛ la nyal ca ga̱a̱c mi di̱i̱t. Ko ji̱ ram mi cäŋ ɛ wiper. Ciɛ rɛy ni thar gat ɛ bɛl ni kɛ lɛpdu. Ŋuɔth cät jiök. Jiök nyal. Jiök, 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 nyan jiök, jiök. Mul in bo̱r. Ci ma mul in car. Ji̱n mul in bo̱r. Nyi pi̱ni mi la jäli kɛ nyin dhɔli. La yieen rɔ kɛ ŋa̱t bä kum jiäkni ŋa. Bä rɔ thur kɛ yɛ bä kɛ kui̱ rɛy. La jäli kɛ 45. And grandma. 45. 45. La jäl kɛ ji̱. Never. Ci wee la jal lɛ bɛ thilɛ ni juaŋ juaŋ. Yes. Kɛ yɛ dee jal ti thɔr raar yɛ kɛ thɔr nyi pi̱i̱ni. Ci ŋi̱i̱ gɛny inɛ. La ŋɔth a gɛɛl. Mëë danɛ ti kɔn ni piny ri wee ji̱n Gajak. Ci ben kä rɛy Gajak. Cua wee ji̱n raan ci mi nyɛl. Ci ben kä rɛy ci mi nyɛl. Cua wee ji̱ raan Gaaguaŋ. Ci bi kä rɛy Gaaguaŋ. A tämɛ ci ku luc ni kä address in thuɔ̱k. Address in thuɔ̱k, a real address. Ani ci ku luc thi̱n. Ani ci ku luc thi̱n a tämɛ. Ci ku luc ni thi̱n. But ɔɔr ci muɔɔr kɛ thuɔ̱k. Ci na leny kɛ mar kä bär. Ana lär in wän, but ci bi liɛŋ kɛ ji̱n liɛl lual mi liɛl car mi thɛmɛ ŋäcɛ. Ci bi liɛŋ. Ram mi ku deny ni ɣöö kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kueth. Ni ɛ pua̱ny bär in bär. Tɛn bär in tɛn da riel bär in ŋa̱c kɛ jɛ i̱ tëk weny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëk ɛ bɛ jɛ. Nyɛ pi̱n ram mi ba̱a̱ ni ɣöö i̱ ca na näk rɛy ba̱a̱nɛ. Cäŋ ni mɛ kuac ji̱ bɛ loc ɛ jɛ kua̱n i̱ ɣöö sometime bä. I̱ mi ken yɛ loc la guic ji̱n ɣöö dɔ̱ŋ nɛnɛ ŋak ɛmɛni i̱ bɛ guɛc cä dual kɛ ji̱. Cien dee loc. Ko̱ riɛk ɛnan ɛn ci tuɔɔk rɛy dhɔaran, mɛn ci dhɔran däk. Ɛ ji̱ kua̱k woc ko̱ cɛ lɛ la dhɔrun. Mɛ ci dhɔran däk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nyɛ pi̱i̱n ɛ mɛ bɛc bɛc. Gurɛ cäŋ ni ɛn kuän ɛ wa̱a̱dɛ mɛ ci raan ɛ cam ɛ bɛ kueŋ thokdɛ. Kɛ ga̱a̱c ɛnan ɛ te thi̱n. Mi ci raan ni thiec kɛ ruɔ̱l a kueŋ ni guɛk piny. La raan ɛ go̱o̱rɛ yɛ duŋ ti kɛ wec mi dee go̱o̱rɛ yɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ti. Dee raan dhɔr mi cɔal a dhɔr nuɔ̱ɔ̱rɛ dee raan ɛ luäk. Mun nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ ga̱a̱c. Kɔn cakɛ can kɔn nɛy ni tekɛ na kɛ ji̱n thil i̱ raan. Ro̱l Gambɛla na la kek ni jɛ dämaari nhian muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋu muɔ̱ɔ̱n ka ŋu nɛ ma kä dec Diŋgai nɛ ma kä dec Tɛlpä. Mi ci wä thiec condition diɛn ti kä condition ni bɛc bɛc. Bä kui̱ni ɛn nhial dämuɔɔr mɛ te kä dec ro̱l bunyɛ. But cu ji̱n dec du ɛ dec ŋa̱ diɛn ɛ dec lial kä media ki ti dec mi dɔ̱ŋ. Ti dec mi dɔ̱ŋ kiɛ dec lial kä media. Yɛ la dec du mi thil i̱ dec mi dɔ̱diɛn. Ko jɛn liɛl, ɛ liɛl, ɛ liɛl, ɛ liɛl, ɛ liɛl, ɛ liɛl, ɛ liɛl. Nyɛn nya buŋ ba cuɔ̱ŋ. Ji̱ wec gua̱a̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Bakɔ bi rɛc. Wec nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛn cɛ gɛt ɣa̱a̱y. Mɛn dee nyɛn ɛ tetkɛ. Ji̱n dee gua̱a̱r la loc cin yiër kɛ thi̱n dee yɛ ŋa̱c loc cin ŋäc yɛ tëë ko̱ŋ mi ral mi ŋäc ji̱. Thar kä mɛn pen tha̱a̱ŋ nath yiër krim ŋi̱i̱c jɛ wä ti tha̱a̱ŋ yio̱n thi̱n bä. Tëëkɛ luäŋ ɛ yio̱w krim kɛ kök. Mi kui̱ nyan ni yio̱w tap ɛmɔ. Yio̱w krim bikɛ luäŋ. Loc cin ɛ spend thip in yiër kɛ mɛn ɛ thuɔ̱k ciɛ dee luäŋ ɛ kök. Kɛ ji̱n ŋi̱i̱c ni yiër bath li̱nä. Ciɛ dee luäŋ ji̱ pi̱i̱ni. Ci wee cɛ ŋeŋ ɣän ɛ bä nyieny nyɛ kɔn gat wec bɛ raar bä nyieny kɛ jɛ, nyɛ kɔn gat wec ci dee wä nyieny kɛ jɛ kɛ nyɛ kɔn gat wec. Mɛ naan ca liŋ jiɛk dɔ̱ŋ ca gui̱ni wä dɔ̱ŋ lan wee nyɛ kɔn ci ram gɔaa ci jɛn lat ni wee nya gat wec kɛ jɛn la liɛl go̱o̱du. Mi lath la wi̱i̱ a ca gä thi̱n jɛn dhɔr nyɛ kɔaŋ thil i̱ dhɔr mi dɔ̱diɛn. Mi la wi̱i̱ thi̱n koni mëë ciɛ gua̱c yɛn ɛ nyɛ tuaak jɛn dhɔr nyɛ kɔaŋ. Yɛn ɛ la wi̱i̱ thi̱n. Ji̱n ni rɛy tëëkädu mi ciɛ ɣöö ji̱n yɔ̱ŋ di wä dhɔr raan bi raan jiök i̱ bɛ raan rɛ ban bɛ nyieny bi rɛw tetdu bɛ röc raan dee yɛ kui̱ci bi lac yäŋ dee yɛ puɔ̱r ram dee ŋui̱ pen ɣöö i̱ lac. La raan a ma̱a̱k kɛ dhɔrɛ. La thilɛ mi tɔɔt baat thi̱n nyɛ pi̱i̱ni. Mëë yiëë ku baat cu rɛ ciöl 911 bi wä te duel wal i̱ ca tet i̱ bɛ rok. You see? Ken rɔ̱ŋ thi̱n i̱ cieŋ ëëdan. Ɛn i̱ ci rɔ̱ŋ thi̱n. Bi kulɛ wä dhɔr ŋa kä bi cieŋ ni rɛy kaarɛ mɛ naan. Bi wä dhɔr ŋa, dhɔr ŋa bi wä thi̱n kä dho̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ji̱n ci kua̱r riɛl enemy cieŋ bi li̱w run thilɛ bar mɛ bi ci kuɔny. Kä thilɛ bar, thilɛ ja̱ŋ bi ci kuɔny. Koni ɛ pua̱ny ja̱a̱ni mɛn nhɔakä kä ja̱a̱ŋ. Kɛl nhɔakä mi ci wa̱th ɛ ci ji̱n wal ɛn ɛmɔ cikɛ rɔ̱a̱ thieekä ji̱ kɛ rɔɔdiɛn ɛ nɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ ni ti ŋiɛth yɛn di̱i̱t. Bi li̱w ni duel yɛ jiök mɛn nɛɛni mɛn ya li ya kuɔl la bek bɛ te kua dɔl yɛn ni kɛ cɛn ni kɛ ŋak rɔk dhɔt. Ciɛ maari kɛ ɣöö la nuɔ̱ɔ̱ri rɔɔdiɛn lar kɛ rɔa kut bɔk. La bɔk ɛ kuɔt kɛ ba kut, ba kut mi kɛ thuɔ̱k kɛ kuɔt ɛ bɛ yɛ kulɛ bɛ rɔ kulɛ bɛ luɔ̱c yɛ. Ka̱n a kuɔr yɛ ŋu. Ba nyɔk ni ŋi̱i̱ni ran cäŋ a bä ram mi tuŋ ni live video bä nɛn ɔ. Ɛ wee kä live video kuoth ɛna. Live video ram bɛ wä thi̱n ɔ bä gua̱n ɛ bɛ jiök gɛŋ ni ɛ raar. Because ɛ te ci na nööŋ riɛk ci na nyuɔ̱th wä la ya tuany gɛn ɛ bɛ rɛc. Yɔ lunyni bɛ rɔ bɛ luɔ̱c kɔn bɛ kɔn bɛ nyɔk ɛ cam. Kɔn cuanɛ ŋi̱i̱ni nath kuanɛ jɛ päl. Nuɔ̱ri tëëkɛ culture mi gɔaa kɛ ɣöö nuɔ̱ri yäŋɛ ji̱n ram mi ci thil luɔt mi te wi̱c carɛ la jiɛ ka̱n kɛ ba ji̱ la kɛn ba ji̱ no̱o̱ŋ rɛy nath bia raan bi ji̱n a human being. Nyɛ pi̱i̱n dee lɔcdu dee a kɔl. Ŋuc na ŋuc ci ɛn mi do̱ ji̱n mäth kɛ tap kɛn tap leni. Ko̱mi ci jiɛc ni mi di̱i̱t inan. Ŋu ba kulɛ nyɛ luk lɔcdu bi rɔ̱ŋ lɔc nath mi bi liŋ a bi liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ jɛ. O wä la ciek la nyuur ɛ bɛ nyuur la math ɔ thilɛ jɛ ci na ŋɔ̱ŋ kɛ bɛr kɛn ɛn mi la kueŋ ni guamɛ. Ji̱n yäŋ ca ji̱ jiök wä gɔ̱r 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 ku rum ni lial wä thok bär rɛy kɛ luäŋ a gɔ̱a̱r. Kiɛ kɛ thok bunyni liŋ ni jɛ. Ɛ ɣän a nyuak ɛ ɣän citizen kɔn kingdom ma dɔŋ ni ŋa. Kingdom dun ɛ ŋa ɛ ben kingdom dun ni dhɔr ŋa. Ci kingdom dun ben kingdom ni kä nyɛ pi̱i̱ni. Pa̱ny lialu. Bakɔ tiath kɛ nuɔ̱ɔ̱ri pa̱ny lialu mi la nyuur kɛ ji̱. Bakɛ tiath bakɛ rɛy ni däär ni. Ciɛ ɣän puɔ̱ny ni muɔr ba ŋuaŋ pa̱ny lialu yɛ rɛy ni däär. Ji̱ ram mi kueth kɛ wuni dhɔrun. Ca yi kueth. Ca yi kueth wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Ti la wuni dhɔrun ti la nyuuri kɛ raan bi raan kueth. Buɔr ku diaal ya kä lat ɛ gat dhɔrun. Ɛ yɔm wi̱i̱ ben bi kuɔc tëëk ɛ nya tɛɛr mɛ ka̱n kueth ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi wun nuɔ̱ɔ̱rä bi nyuur kä la video kueth ɛ ŋa thilɛ jɛ. Because mi wee ŋä kueth bä rɔ tɔw. Bɛ jɛ can bi kueth. Sorry ba guɔŋ ni hallelujah. Ko cɛn ɛ go̱r bɛ kam ciw ni kä Bɔmbak. Kɛ ŋuɔrɛ bä loc ni kä wut go̱o̱ri ni wut cä go̱o̱ri ciɛk. Kä ji̱n lesbian mi go̱o̱ri man. Di ya ruac rɛy community kä yo̱ yi poc päl. Ɛ ŋi̱eec yɛ ɣän di yɛ mɛ ŋi̱eec ji̱n. Ciɛ la ri ŋän nyɔk mi la ŋuɛny. Nyɛ pi̱i̱ni ciɛ kui̱ci. Ciɛ kui̱ci mɛ la kɛ ruac guic lɛɛrɛ. Ŋän la jalɛ bɛ thiloni, yes. I am a tall girl. Mi cieŋä kä tɔɔn. Cɛ nɛ ben tuk kɛ ro̱l ɛmɛ. Ŋän tɔɔn girl la cieŋä kä tɔɔn. Ŋa̱cɛ gɔɔy bɛ thilonä. Pay loc kä ya̱a̱t mɛn. Mëë cualɛ nya tɛ̈ la duacɛ na cɛ ni jalɛ kɛ yɛn mɛn. La jalɛ kɛ bɛ thilon kɛ mi ɛ yurom, hallelujah. Good to go. Nyieny kɛ ji̱. But cä ko̱r pal. Yäŋ jiöŋ ɛ wan nyieny ruën dee nhɔk dee rɔ luäk ɛ 911. Because wa nyieny kɛ mi puɔ̱ny ni thia̱ŋ ɛ juath diaal. Mi la tuɔm ŋɔni kɛ ji̱n tuɔm ji̱ kɛ wäl yaŋni. Ji̱n tuɔm ji̱ kɛ wäl yaŋni in ɛ go̱o̱r ba bɛ ŋuɛt ɛ yɔ̱ŋ. Cä rɔ loc ma leni ti gil mak. Jɛn ɛ ɣän yan wä nyieny kɛ nɔ. Yɛn ɛ go̱o̱r ba ŋuɛt. Guic yɛ dee wä nyieny wä yɛ dual kɛ ji̱ lo̱o̱. Canɛ diɛl kä wuk. Wa ba rom thi ram bi rɔ joc ram bi rɔ bar kɛ kɔn nɔ. Biɛ bɛ nɛn. Ŋän duŋ la math kɛ kuaŋ ŋa̱c math kuaŋ dee math wany wal nyɛ pi̱i̱n mɛn dee lät kä ji̱ kä la video. Ba tëëkɛ ni ti a luɔth gua̱a̱n la ŋa̱c jiök i̱ nɛ wä ti ŋun dee cɛn la na roc imath. Dee rɔ math kuaŋ wany in thuɔ̱k. Run bä wä lät. Kɛ Tuesday bä tekɛ ɔp. Nyɛ pi̱i̱n bä dress la nya boŋ bar. I do me, I do you. Do me, I do you. I do me, I do you. I will do you very good. Nyɛ pi̱i̱n. Bravo. I will do that. Bä dress la nyɛ pi̱i̱n. Puɔ̱ny wi̱i̱ ŋi̱n ti. Ba kam raar. Nyɛ pi̱i̱ni la ji̱lɛ kɛ wik dɔl ɔ store. Wik ɛ kuali kä thuk. Nyɛ pi̱i̱ni ciötdi ca pa̱t pa̱t kä thuk la wi̱i̱ thi̱n thuk ɛ dan. Ŋän kɛl ɛ nhɔk mi ci raan ɛ yi̱l kɛ raan ɔ la yia kuäär kɛ tëk raan ɛmɛ kɛɛliw. Tëkdu ya kuäärä kɛɛliw ya kä jiök kä ŋäk kɛn diaal. Ca i̱ pa̱t kä store. I̱ wän i̱ ŋä dɔl ɔ store. Ba i̱ jiök bɛny ni pɛk piny. Ko la wi̱i̱ a cur ni kɛ kä cur ni kɛ kä ɛ ɣän ɛ cɛn ɛmɛ ci wulɛl ɛn ɛmɛ ci wulɛl ɛn ɛ yɛ jiök. Nyɛ pi̱i̱ni tëkdu yɛn ɛ tëk wi̱c jiök gi̱i̱lɛ. Ko tëkdu ruak ni mɛ ti yɛn thi̱n. Ɛ jɛn tëk ɛn ti yɛn thi̱n yɛn wi̱c jiök gi̱i̱lɛ. Te yɛn bia na näk ɛ kac. Pua̱ny bär ɛ riel bär te ŋa̱ckɛ mi jiääk. Ci kɛn ɛ support mɛ lɛt yɛn ɛ. Nyɛ pi̱i̱ la Nuääri a nyiŋ nɛy dee bi ɣöth kui̱c ɛmɛ. Bi Nuääri nyiŋ nɛy dee bi ɣöth kui̱c ɛmɛ. Yɛ ku ɣä thuɔ̱k kä do̱r diaal ti thilɛ do̱r bi ji̱ go̱r rɛydiɛn bi kulɛ wä guunikä. Bi wä guut kä monkey life. Nyɛ pi̱i̱ ni puɔ̱ny duëël mɛ ti thi̱n. Duëël mɛ ti thi̱n. Kɛnɛ duëël cikɛ dee pa̱a̱r mi jiök yan kɛ thur ɛn dämɛ yɔk kɛ live video ɛ jal. Can dee mɛ pa̱a̱r. I'm a best mom. La ni ji̱ thuɔ̱k. Can dee pa̱a̱r ɛn kɔn ji̱. Ti dee gɔaa. Ri tëëk mi cieŋ na ri rol mɛ. Ŋän ciek kɛ luɔt. Kä ta̱a̱ kɛ mar gɔw. Kɛ ci ɛn töödä. Kɛ ci ŋän cam jɛ cie ji̱. Mi wä luŋ ni dho̱o̱r nap. Duŋ mi cɛr mi ŋot criminal tëë kɔn la ci ɛn ɛ ŋot kɛ thi̱n wi̱c ɛ ti thi̱n ɛ dee i̱ duec yɛ dee nyɔk. Dee kɛ jak pa i̱ duec. Nyi pi̱i̱ni ta̱a̱ kɛ ciaŋ mi gɔaa. Lo̱k ɛn i̱ yak. Nyi pi̱i̱ni ji̱ la̱rä kɛɛl. Rɛy tëëkädu wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil i̱ credit rɛy gat kä mi ci dap. Ci ji̱n human being. Gat mi cop kän 18 ɛ cɛ jiɛn ca i̱ dee bɛl. Ci kui̱du ku thoŋ la̱t. Gat mi tekɛ run 40. Ɛ bä piny ɛ kän run 50 kän ɛ cop. Ti kɛ riɛk rɛy tëëkädu. Run 18 tin ca ŋuɔk rɛy run ti ti kɔn thi rɛy ro̱o̱l ɛmɛ mi ci jiɛn thil i̱ ŋuthin. Run 40 ɛ bä piny. Nyɛ pi̱i̱ni mi ci gat ci thop ɛ ca naŋ ɛ children service ti kɛ riɛk rɛy tëëkädu. Di rɔɔdu ciɛk. Di rɔɔdu ciɛk di yɛ ŋa̱c ti kɛ riɛk kä dignity. Ŋän mi ci ro̱o̱m gan kä dhal. Ta̱a̱ kɛ ci ma̱a̱ri ka gua̱a̱m i̱ dee gaat kä bä kam cakɛ rɛ naŋ children service. My family ka thi̱n. Ciɛ lɛ raan maarä kä ɣɔn tëë riɛ gua̱a̱m i̱ dee kac kac bɛ kam gaat kä. But dee maar dee ben dee guɔ̱ɔ̱r kä dee kɛ ben dee gaat kä bɛ rɔm. Dee wä gua̱a̱ yia̱ŋ dee rɔ wä clean. Mi wä tekɛ seven ben dee luny jɔk. Dee gaat kä bɛ ram. But kɛn a happen. Cɛŋ a ɣät ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋa̱c yɛ kɛn a tuɔɔk. Yɛth cä dap gaat kä tëë glass. Kä mëë dak kä kɛ. A jiɛ lɔaac. Kä mëë yɛ lɔcdä. Mäni mi yɛn thiaani yɛ rɔ lɔcdä. Kä cɛn bɛ expose kä media. Cakɛ rɔm kɛ gaatkä. Ŋi̱i̱c jɛ wä kɛ cuɛk diɔk. Ko nyi bol kɛnɛ nyi both kɛnɛ nyi duɔth. Tikɛ kɛn kɛ bet. Cakɛ dak päth. Kɛ jiɛ lɔaac. Cu nyi bol yɛn yuɔk rɛc. Rɔmɛ kɛ naan diɔk. Puɔ̱nydɛ ɣän Nyatɛr kɔŋ kɔnɛ gaatkä. Ci gua̱ndiɛn lɔcdɛ nɛmɛ dee ma dɔm. Ɛ dee lar cɛ kɛ rɔm. Never. Ci nɛ kɛ rɔm mɛn thiaani. Ɛ walɛ mɛ ruac kɔn ni kɛn cuɛɛkä. Ti kɛ run 9. Ci nyi bol run 8. Cakɛ rɔm ŋa̱ckɛ ŋa̱r rɛy ro̱o̱l ɛmɛ kä ka̱n mɛ jal a lɛp lɛp kä ɣɔr gua̱ndiɛn. I̱ bɛ rin i̱ gaar i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ba̱ny piny. No. Ci nɛ kɛ rɔm kɔn a dee kä. I am proud mom. Kɔn yɛn gaar kɛ ti ca ŋa̱r dee jiök mami i̱ cur a go̱r boyfriend. Ci kɛn a dee latdä. Kɛ ŋi̱i̱c kɛn i̱ ɣöö thilɛ boyfriend bik wä juɔc raar. Ɛ happiness ɛ kam ni kɔn ji̱n wut. Gaatkä mi ci wut cɛ ben rɛy tëëkädä la kɛn a luth. Cikɛ yam yam. Ni ɛmɛ ruac kɔn ɛmɛ cä waŋdä cä nik ɛ cä nik la ran wut a cuɔt piny. Kɛ ɣän good mother. Yes, cä liaŋ rɔɔdä. Ŋän mëë la ta̱a̱ kä la video la lueek ni na cä ni baar payä ben rɛy kuäthä. Payä ben rɛy kuäthä. Cä ni kuäthä kɛ na kä la video. La cuɔmä ni na mi na jɛ kä la video ben a jiö palä jɛ ɛn kɔn ci gak. Kɛ guɛ jiɛ kɛ kɔn nyit nuɔrä ti gɔw. But bi kueth kɛ ci ji̱n nyɛ nuɔrä. Ji̱n nyɛ bärä. Adoption. Ja ya adopt a bär. Kɛ ɣöö ti tharu kɛ nyɛ bär. Mi te duel mi bɛl yɛn tharu ni yɛn kɛɛl. Loser person. Di kueth kɛ män ti män. Nɛ mɔ abomination. Ji̱ ram mi ti kɛ kɔɔr. Mi kɔɔr, mi kɔɔr. Ko ram mi tɔc kɛn ciek ti kɛ kɔɔr. Cɛ mɛ tuɔɔk nikä. Nɛn dhɔ nuɔr yɛn ji̱ kɛ nɛn kɛ liŋ li̱n kɛ kɔn ku ka jɛl kɛ nɛ kɔɔr kɔɔr ni. Lat jɛ dhɔ nuɔr mi cɔal i̱ nyuŋ. Abomination nyɛ pi̱nɛ. Nyiri diaal yɛ kuäth na kä Kitgwang kɛnɛ IO. You are the worst than ɛn raan kä nyiri. Nyiri kuäth kɛ ti kɛ border. Kä ji̱n. Laakɛ ni yɛ piny ɛmɛ. Kuäth kɛ wuni. Kuäth kɛ ŋa la laakɛ ni yɛ piny ɛmɛ thil ram ci kuɛth. Nyɛ pi̱nɛ. Thil credit mi go̱o̱rä kä na. Ban ŋa̱c ni thuɔ̱k. Kä wee cɛ guɛ a ban raan pal kä media. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱m bi̱i̱ thi̱n ca i̱ jɛ kä thi̱n cä ni kui̱c. Ban ŋäcni kɛɛl. Thɛ ram mi bä raar kä nɛy kɔ̱kiɛn. Ŋä luaŋ ɛ kuëthu cɛ ŋä bi nyan. Duŋni ɣöö bä drop ɣöö ban kuëth. Cä ŋän bi ticket wi̱i̱ jiäk jiäkni ɛ kä media. Bi wee bä lɛɛn ɛ walɛ kä Toronto area. Or you drive. Kɛ ji̱n mental. Di wä ni kɛ ji̱n li thurbil mi thil plate kä thil registration. Gɛɛr thurbil mi thil license, mi thil ŋa̱t, mi thil registration. Bi gɛɛr bi wä ni kɛ bi rɔ yi̱n kɛ bi rɔ ti kilo mi an ni wi̱i̱ kubri ni mi yɛ dee cop. Ci dee cop. La wi̱i̱ walɛ ŋu pen lat ɔ. Kɛ ɣöö you are drug person. La math ni yɛn tap kɛnɛ kɔaŋ. Bi yɔŋ a bi kim. Bi wä nieni kam kimdu, tam, ta, kam thin ku bi wä nieni kɛ tuar. Bɛlɛ yɛ nyɔth ɛn ɛmɛ cɛ wee lat ɛn ɛmɛ. Tɔtɔ la ka lat kɛ yi ka lɛ ram yi yɔŋ. Lat kɛ yi kɛ nyi ŋu. Cäŋ ni ɛn cieŋ mi ti duel yɛn ɛ wut di romantic kumɛ lɛli bɛ lɔcdu bɛ rɔŋ. Nɔmɔ yi lër jiök. Mi luɔm kɛ lɛɛr. Ji̱ lom lɛɛr. Di rɔɔd pa̱a̱r kɛ män ti ciek ti tekɛ di̱ŋ ti daap kaat. Ci ŋä kueth cɔw di milioni. You are liar. Ŋa̱cɛ number in. Ka̱n i̱ cop kä number in ti thi̱n. Ci ben kä Ontario ba i̱ bi lo̱k kɛ nyɔɔpdu. Kɛnɛ yil yilu. Nɛrɛ yɛŋ ɛ bar rɔ rɛy duël. Cɛŋ ɛ bar nuɛr nɛrɛ rɔ rɛy duël mɛ bar rɔ kɛ ji̱. Ko̱r raan kä ji̱ li kɛ gat kɛ ji̱du ci lo̱kdu cuɔ̱ŋ pi̱c ci mut. Ci tharu mut ci lo̱kdu mut. Thokdu mut ci ciɛk ɛnan lath ci nyɔk loc thi̱n. Kɛ ba i̱ kulɛ guic i̱ you are sexy. Us bi kac kan yiër cream. Ɛn ji̱n yɔm bo̱o̱rɛ useless ɛ dan la yiër kɛ ŋu. Ci pay yiër pan ŋäc ɛmɛ i̱ kulɛ ci kɔn kulɛ anɛ di kulɛ tekɛ gem cuac kulɛ nɛn ci waŋdu kulɛ pay lak. Ci ku yieŋ mɛ gilath ni. Ji̱n i̱ kueth kɛ human being. No. Kueth kɛ queen. Ŋän queen. Kɛ wi̱c muɔ̱n mi wee kueth kɛ cieŋ bi luäŋ makeup kɛ läth ɛmɔ. La jiɛn bi rɔ moc kɛ makeup. Bi wee bärɔ kulɛ pa̱a̱r kɛ. Ca dee pa̱a̱r nyɛ pi̱i̱ni. Nyɛ pi̱i̱ni bi loc kä ocean. Bi loc gua̱a̱m bi thi̱n. Back to sender. Ci wä ni ni ta̱a̱ kɛ wal. Nyɛ pi̱i̱ni duŋ ta̱a̱ wal yɛ liɛl wä näk ni pan. Ni mëë kueth ni nuäärä. Duŋ ta̱a̱ wälu. Ci liɛl wä näk ni pan. Ci dee ŋuɔ̱t kɛ ja̱l walɛ. But thank God thilɛ kɛ kɛ ŋä. Duŋ ci Kuoth a ka̱mä a lɔc ɛmɛ ŋɛɛny ɛ te ŋä mɛ ci Kuoth a moc kɛ wäl. Nya guäri mɛ lual in dee lät kä ji̱ thil ram dee mɛ lät kä ji̱. Ɛn yɛn ciɛ dhial a ti̱i̱t ɛ Kuoth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti̱i̱t dee thokdun zip. That's what I can do. Dee sacrifice dee lat kɛ yɛ. Kɛ yɛn yɛn a cuɛl kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Betrayal people. But thank God. Ɣöö thilɛ kɛ ŋä kuacä gua̱a̱ la ka nööŋ thi̱n. Ko la wala na buny. Yɛ cu ku buny wä pek piny kä kärɛ luäŋ ɛ kɛn raar di kɛ ku lɛ wä jiäkni kɛ wala nyɔk. Puɔl entire Nuɔ̱ɔ̱r community. Nya, you are really the real, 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 real animal. And dini jɛrɛ animal. Ma kan ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ɛn snake. Cɛn snake yɛn a, cɛn a luɔmä. Ken kɔn friend, bä ji̱ kulɛ kɔn luɔm. A bɛ kulɛ la rɛ ya nak ɛ nyɛ pi̱i̱ni. Ɛ jɛn ji̱n ram na la gua̱ luɔmä number one. Ci wee ji̱n gɔ̱r. Gɔ̱r mi ci ku jiɛ ku liɛlu gɔ̱r wurun ni liɛlu gɔ̱r kɛ kɛ thok bär. Bikɛ gɔ̱a̱ nhial. Peny kɛ lu bikɛ gɔ̱a̱ thin. I don't think ŋi̱ci kɛ. Ci wee ji̱n gɔ̱r. Mi ci jiɛ gɔ̱r liɛlu kɛ thok ja̱a̱n bi liɛlu rum ni kɛ bikɛ gɔ̱r, bikɛ gɔ̱a̱ nhial. Cikɛ dee dɔ̱ŋ a gɔ̱r. Jäli go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ kɛ paper. Paper nan mi te thi̱n nɛɛni ji̱n kä ra. Nyuɔth a kä la bi̱i̱ diaal guɛc yɛn i̱ diaal. Bɛ kua pɛn thi̱n. Ɛ yɛ gɔ̱r kä piny. Loser person. Ɛŋu rɔ yɛ kä mɔ mi ji̱n ram mi tik ŋiɛth mi ci wee ji̱n yɔ̱ŋ mi kui̱ci ni yɛn mi tik ŋiɛth thi̱n. Ŋänɛ tëë mɛ ci ben ɛ nyuur ɛ thar ɛ kiɛk piny. Thilɛ paper mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö ka nhial gua̱a̱mɛ thil mi kacä ni kɛ kɛ thuɔ̱k. Gɔ̱a̱r ya ben ɛ gɔ̱a̱r lɔɔrɛ gɔ̱a̱r mi thil mi bi nööŋ na. Bɛ ŋa bi mɛ ruac ɔ. Ɛ ɣän, ɛ Salva Kiir, inɛ kɛ. Guur dɔɔŋ ni Salva Kiir. Guur dɔɔŋ ni Salva Kiir. Ciöm mi wee wä kɛn ɛ bɛ kɛn ɛ walɛ cɛ naŋ. I̱ thar cɛ bi nyɔk, cɛ bi guut. Bɛ yɛ buɔ̱p tuɔɔk ni yɛn ɛ guur dɔɔŋ ni Salva Kiir. Bi Kuoth bɛ Junub ɛ thok nan bɛ nööŋ kuäär mi gɔaa. Mi bi ɛ ŋa̱c ɣöö gaat ɛ kɔn go̱o̱r kɛ life. Ɛ ci ma ji̱n yɔ̱ŋ mɛ yi gua̱th kä media. Mi ji̱n ɣöö ba yi pɛy, ca yi bi mɛ pɛy kä media nyɛ pi̱i̱ni. Mi guic ji̱n ɣöö bi ji̱n ɛ pɛy mɛth. Ŋuath kɛ liɛl na thi̱n ɛ page mɛ dhɛn kä media. Thiec your girlfriend a kuɔl. Bɛ la̱r i̱ ɣöö ŋa̱th a liɛl na thi̱n kä media bar kɛ na. Lam rɔ a ti̱i̱t bɛ la liɛl liec yɛ cuär bɛ kä ŋa̱t kä ji̱n cuär. Kä la video kä thurbil la li̱t ji̱n li̱c li̱c ji̱n. Kɔ ji̱n you not secure. La dam gua̱n druakä kɛ gua̱n druakä, dam gua̱n druakä kɛ gua̱n druakä. Nyɛ pi̱i̱ni. Di pa̱a̱r kɛ ŋa? Ɛŋa di pa̱a̱r kɛ jɛ mɔ? Thil li kɛk rɛy nath ɛ ɣöö ci mi̱th. Dhɔ nuɔ̱ɔ̱rä dee ji̱ do̱p ɣöö dee yɛ ŋa̱c ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. But cɛn bi bɛl. Because ɛn kuany mi kuany mi wa kuany ni yɛ ni ɛn ciek mɔ cɔal i̱ muɔɔr mɔ ci kulɛ jiöön dɔ̱ŋ ciɛ jɛn daap mɔ bä. Dɔ̱ŋ kuany kɛn ji̱ nööŋ kɛn ji̱ ɣöö man di̱i̱t cɛ li̱w duŋ tëë tëëk man di̱i̱t dee thiec. Dee jiö nööŋ ji̱ ni kɛ la̱r man. Diɛw jɛ kuany ni yɛ ciɛ riel nuɔ̱ɔ̱r kɛ lɔcdu cu lɛ cuc. Cu lɔcdu cuc. Thilɛ lɔcdu mercy. Lɔcdu cu lɛ cuc. Thilɛ lɔcdu mercy. Ciɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ cu rɔ ruac tɛŋ kä media ben wee nɛnɛ i̱ ŋän i̱ ŋän i̱ mëëdan i̱ ŋän ŋuan ŋuan ba bä rɔm ni ji̱ kɛ mi̱th nuɔ̱ɔ̱ri ba ni i̱ wee ca i̱ rɔm kɛ mi̱th nuɔ̱ɔ̱ri ca i̱ leny i̱ wä kuɔny. Nyɛ pi̱i̱ni. And I really appreciate wä kuɔny. Ko cɛ thuɔ̱k cɛ lat kä rɔɔd moc kɛ thaay mi la kui̱ kɛl lat ni thuɔ̱k pa̱ny ko yɛn mɛ dee yɛn kulɛ bɛ wiɛɛ. Ni la yɛn ka näk ciɛ jɛn truth ni mɛ nak kɛ ni na rɛy banɛ ŋu nak kɛ innocent people. Ci ben kac thi̱n wä kuɔny. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ nɛnɛ. No. Mëë ti na kä piny du. Tɛɛt kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ken kɛ ma gak kɛ cɛn kɛl bikɛ nyieny. Cäŋ mi ca wä rom mi duɔl a rom wä ni mi tɔt. Cia tɛɛt bɛ jakä wath. I̱ cikɛ jiääk. Yɛn a kɛn ci muɔɔri ji̱ a para. Cia kä jakä wath i̱ ci tɛɛt ni te ci ko̱r nhɔk. Nyɛ pi̱i̱ni tɛɛt kɛn mëë ti kɔn kä kɛm piny du ken kɛ ma te kɛn ten kɛ ma te riɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci tɛɛt ni ŋät cɛ surprise ci tɛɛt cikɛ gak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ɛ duundun. Ko yɛn kɛ yɛn useless people. Yɛn nɛy ti cuali ja̱a̱ŋ. Yɛn a bär kɛ yɛn nɛy ti jiɛk. Cik yɛn nɛy ti gɔw. Ko yɛn thɔl yɛn wä bia na peth ni ɛmɛ ŋɛɛny kɛ yɛ ti yɛn rɛp rɛp ɛmɛ naan. Ti yɛn rɛp rɛp kɛ ŋu yɛn te rɛp rɛp kɛ wä cia ja̱a̱ŋ nɔŋ kɛ duɔ̱p piny calɛ. Te mi dɔ̱diɛn yɛn mi tekɛ yɛ ikɛ yɛn bia nuɔ̱ɔ̱ri bia kɛ mɛ wac. Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl. Tɛɛr ɛ ko̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl kä ruaadɛ tɛɛr ɛ ko̱r. Nɛy tëë kɔn tëë nak kä ŋa̱t kä Jubɛ. Duŋ ca nööŋ ɛ ko̱r kɛ cäŋ kɛɛl. Ɛ ci kɛn nööŋ ŋa̱c kɛ wä bakɛ ben dɔɔr dɔŋ kä duel. Door to door dee rɔɔd independ. Cua rɔɔdun liak alɔŋ bi rɔɔdun teŋ kä media. Yɛn a lar i̱ kɔn nuääri kɔn yɛn nuääri i̱ mɛn ci nɛ lar bi nɛ yɛ lɛl ni thimɛ dee yɛn mi lɛl na. Cia ben kɛ ri̱i̱n nhial. Cɛ bap yɛ. Buri biey naan. Cikɛ tua̱t thi̱n ɛ bɛc kä te bikɛ ma̱a̱c thi̱n ɛ bɛc. Cia rɔɔdun wi̱n ɛ yɛn mi yin a ben ɛ te mɛ ci nuääri cikɛ bi diɛn luɔ̱ŋ ko̱r bät i̱ yɛn bia kä jiäk thi̱n ciakɛ bi luɔ̱ŋ ɛ jiäk thi̱n ɛ nyɛ pi̱i̱ni. Nuäär bumɛ. Nuäär ëë wut bumbum. Nuäär thöpɛ kuän. Ba nuäär cɛ lac go̱r. La yɛ jiök ɛ wä lac ni kä kuc. You don't need to put your shit here kä table. Wä lac ni kä kuc. That's me. Ci bɛ wä lac kä media bi tɛt tɛny tɛny nya tɛɛr nya tɛɛr ba kulɛ wä pär kɔn. Nyɛ pi̱i̱ni ji̱ ram mi la guic kɛn ɛ diɔ̱k. Nyɛ pi̱i̱ni ji̱ ram mi la guic kɛn ɛ diɔ̱k. Guic in a bär kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ jɛn jam mɛlɛ naan yɔal a ŋɔɔth. Ɛ kɛn guic in tɔ thil in ram mi dɔ̱diɛn cäŋ ni ɛn ja̱a̱ŋ ca guic du nhɔk kɛn. Because kukɛ wä thɛku. Ɛ very simple. Ko ja̱a̱ŋ cɛ ker. Bɛ yi ɣɔɔk bɛ yi jiɛ wä nyieni kɛ gat guur. Bɛ kulɛ cun kɛ piny. Ɛ jɛn tëk kɛn cia yi kueŋ thi̱n ɛ kɛn. Jɛn position ca i̱ la̱th thi̱n. Ka̱n i̱ la̱th kä position i̱ ji̱n nyɛ nuäärä. Mi gɔaa mi tɛɛr i̱ ko̱r mi gɔaa. Lɛp waŋdu nyanduaar. Ŋäcni jɛ ɣöö lɛp waŋdu. Nyɛ pi̱n i̱ thil i̱ cieŋ kɛl mi ɣöö coffee shop. Kä nuäär. Jɛn my auntie. Thank you, auntie. Ɛ ɣöö yɛ nyuɔ̱th mi la nyuɔ̱th kɛ raan. Thank you, I'm proud. Kɛ ɣöö ci nyɛ pi̱n i̱ nyuɔ̱th yɛr wä luäŋ ni kɛ 911. Ciɛ ji̱ ram mi dee ben te kä media bi rɔ pa̱a̱r kɛ ŋä. Ɣän bä yɛn bä la video bä Nuer community. Ɣän ba yɛ bi nyuɔth ɛ message. No. Yes. Ŋän nyɛ nuäärä. Ŋän cieŋ nuäärä. Ŋän man gaat nuäärä. And I am proud to be cieŋ nuäärä. Ɛn ta̱a̱ gat mi gɔaa mi wä nööŋ kä jur. Gat ɛmɛ naan ɛ wut ko̱o̱r. Bɛ ko̱o̱r ji̱ kiɛ thuɔ̱k bɛ jiö nyuuri kä galam. Cɛ bia gat dɔɔr mi yɛ gat dumɛ naan. Bɛ jiö nyuuri ŋi̱ni ruac kä ɣöö cɔɔr rɔɔdu ji̱n kuäär mi thuɔ̱k. One day bi Kuoth ɛ liŋ. Bɛ nyuuri nɛ bɛ thuɔ̱k bɛ lat kɛ galam cɛ bi näk ni na bɛ wee i̱ nuääri i̱ kɛ ŋuŋu bɛ thuɔ̱k bɛ lat kä ɣöö gat ciŋ mi ŋi̱ny ŋɔak. Cɛ bi ciek kɛ gat dumɛ naan ci dɔɔr jɛ mɛ la jäl yɛ kɛ ŋa̱t. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ jɛ. Ciek la rɔ wi̱i̱ a nööŋ a ley. Cɛ mi gɔaa cɛ nööŋ. Dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kä bi Kuoth a bɛ lɛth. Kä ba la riɛk gat ciek ɛ dan ila te kä la bidio guamɔ. Mi ba lɔ kɛ kɛ jɛ. Ca bi la ri mi dan wa nööŋ wukɛ. Bɛ naŋ ni ɛn dhɔr nan dap kɛ thi̱n. Ko gat ciek bumbum. Ci wä jɛn kärɔa. Ko ci lar ni cä wä dap kɛ jur, yes. I'm proud. Duŋ mi lat kɔn jɛ la wä kim kɔn jɛ piny. Dee yi lat in jiɛk rɛy dhɔa nuɔrɛ. But ci kɔn lat ni jɛ. Ci kɔn lat ni jɛ. Kä wä nuɔrɛ. Lo̱kɛ cieŋ mi ti thok dɛ kɛ riet. Lo̱kɛ cieŋ mi lar wä kac lo̱k wä nuɔrɛ jɛ. Ɛ jɛ ni ni diaal kä an te kä te thaa te bolä. Kä ca rɔŋ thin. Ɣän ɛ ruic. Cä nɛ bi deny. But ɛ ruic mi gɔaa. Mi no̱o̱ŋ na cieŋ. Mi ci naŋ ni ŋɔak dɔɔr. Mi nhɔk cieŋ mi lar wä cieŋ cieŋ. Nyɛ pi̱i̱ni walɛ ta̱a̱ bidio ni rɛw. Kä cäŋ bä raar run wenda la bidio bi guey yɛ jiök cän bi luc raar jiök. Cän bä lat. Bä ŋuɔk kɛ bidio mɛ. Mi wee mɛ te mi kan cop agɔa bi lɛ jek. Juni wee ŋäcni kɛɛl ɣöö nɛnɛ. Thurni ku tëë kɔn dee tuuk gi thurni kuäŋni kɛnɛ thurni kɛnɛ ti. Guayɛ la jäl yet. Ci rɔ moc kɛ mɛn yɔal kum gan ci riet nɛ. Ŋän ciɛk jälɛ kɛ both alone mi ci cɛ yɔm mɔ yɛ tay. Ci wä tɛɛr yɛn di ciöt ɛ gɔr kɛ buay pua̱nydɛ. Nya wi̱c dhol. Nyɛ dhɔli. Ɛ? Jälɛ la tu dhɔal. Di ŋu ŋa̱c ŋu ŋäc ɛ gɔɔy mɛn. Ɛ ci bɛ yieen kɛ ba ruk ɛ la ciɛk. Ɛ ci rɔ moc ni kɛ galam. La bi tɔ̱ɔ̱c jäl ti tɔ̱ɔ̱c rɛy duël. Kä bedroom. Kä kaw mi te ɣööŋ. Ŋa nyuth thi̱n ku mɔn mandɔɔŋ. Ŋa nyuth kɛ mɔ kä thi̱n yi töl yi pɛn ni ni. Cɛ rɛ kɛ thi̱n ja̱a̱n kun. Yɛn ɛ nya wi̱i̱ yɛn. Ɛ? Mëë la ji̱l ji̱ nya wi̱i̱ yɛn. Wi̱i̱ yɛn mɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r paal. Yɛ pi̱i̱ni mɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r paal. Yɛn liɛl wun a kuɔl. Ci ri ben a ciek ruac kɛ man. The real woman. Ɛ? Tëë ram la wee ni big deal kuɛl kui̱ ŋäc la wee big deal kä nyiti. Iŋän the big deal. Contribution yi ŋumɛ lɛl ŋa ci wee Riek Machar yi na ko̱di ni ko̱di kɛ proof di ni ko̱di kɛ 6000 ni kɛ jiäk ni kɛ yot ruakä kä mɛ ku thɔl $1. Mëë pa iran lim pan kä jɛ ki jɛ ni ci par wec. Ram ɛ lim mi pan jɛ di ŋä jɛ kä $2 nɛnɛ di rɔɔdɛ kok. Cɛ thil gap. Do you think ban ku bärä bɛ ta̱a̱ kɛ rɔ kɔn rɔ tëëkɛ paal paal u jaakɛ ŋä? Limɛ ni yio̱k gɛthä. Nyɛral. I̱ pi̱i̱ni. Mɛn bä la̱r i̱ jɛ nɛ. Ɛn dee jiɔni i̱ Merry Christmas. Mi waŋä lɔcdu yɛn ɛ guut dɔŋ na kuɔl, ɛ? Yɛn ɛ guut dɔŋ na kuɔl pany kök yɛn wuni. Yɛn ɛ guut dɔŋ na kuɔl. Bi ram rɔ go̱r ŋa̱t ko ji̱n mi ci wä kä ŋa̱t mɛ naan. Di rɔ go̱r bath ŋuŋu. Ta kɔn ŋɛ nyin da̱a̱ wec. Tam bi päri jɛ rɛɛk. Nyiri nɛ kɔn la pay ben da pay ben rɛɛk. Tin nyiri den riel tɔ kɔn pay ben. La nyal ni la rɔ apuɔk bä rɔ rial kä bä gɔaa. La wee nyak. Lenyi ni ji̱. Kä ji̱ nɛ kulɛ ben ni tha luk ɛ kac dɔɔr wal. Mɛ la yieny kɛ thuny bi yieny ni ɣämdu. Cɛ jɔɔc kucɛ wee ciɛ ji̱ nuɔr. But kuany kɛ ni ji̱. Ciɛ ji̱ real nuɔr. Ko the real nuɔr. Cɛ lɔcdu dee kɔl luäk ɛ lueek ji̱. Nyin di lari. Mɛ nɛn i̱ duelä mɛ ta̱a̱ thi̱n duelä. Kä cien dee mi nyuɔth kɔn nɔrä kɛ guic duelä guic ɛnɛ mɛ cien dee lat. Ko ji̱n nyin ca̱a̱r. Bi tem bi bɛ lar. Nyani. Nyani. Gɛk rɔ raar bi luc rɛc. Wecɛ kä headphone. Cä ni go̱o̱ri bi nyɛ pi̱i̱nä kä pɛn puɔ̱nydu ni kueth kɔn ɛ nyɛ pi̱i̱nä. Kɛ ɣöö thilɛ ci man di kä kueth. Pɛn ŋa̱n kɛ puɔ̱nydu. Ɛn liŋ yɛn a dee. Ɛn liŋ yɛn a. Kuɛ yɛ nyany bä rɔ wulɛ jɛn wee ni daa. Ji̱ liɛw ba gäk ta̱a̱. Ɛ Sunday lɔcdä wacɛ nin bä lɛ luny jɔk. One day. Ci ŋä liŋ? A ci ku liŋ a ta̱a̱. Okay, ɣän ci tëë kä Bluetooth. Ɔ tëë wä jɛ. Ci ŋä liŋ? Yeah. Okay. Ɛn busy bä kua jiök ni jiɛn ni ku calm down. Kɛ thuɔ̱k tëë ram mi dee raar rɔ pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ ram ci raar rɔ dee pa̱a̱r kɛ jɛ. Luek luek jɛ nyɛ pi̱i̱ni cɛ wä lɛ lat mi nan cɛ cɔl dee ŋä call in kɔ dee wä lat. Mɛ ŋuɛcä lakin cɛ kɛn ŋä la rɛc. Ɛnɔ. Ko ka piny. Cɛ guay kith mɛ bia bɛ wä la bia naŋ personal. Ɛnɔ. Mi cɛ lɛl ca nɛn nɛy diaal kä media nyi pi̱i̱ni. Yɛn ca ga̱a̱c mi guɛɛ jɛ i̱ jɛ ni lɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ ko̱r bɛrɛ mɛ kɛ nuɛri. Jiök kɔn diaal ɛ bɛc thil ram ci jiök ɛ bɛc. Ya bɛcɛ. Especially ni te ti na kɛ family ni thin. But mi cɛ lɛl cɛ wä out of control. Wee ci luek a jɔk mi tëë mi cɛ lo̱k bä dɔ̱ŋ dee cu jiök ni ji̱ Nyatara i̱ ciɛ jɛn mi ɛn ciɛ mɛn ruac jɔak dan cɛ bä kuɛn. Cɛ ben cɛ sɛn ben mɛ kɛ mɛth cɛ luny piny ba ruac in nhiam in tok ruac. Bi la ram mi a fill up already gua̱a̱ ca fill up thin. Oh yeah. Ca go̱r nɛn dee wä luek la ɛn. Kɛ wä cɛ tok kɛ kueth. Ca cuk ji̱ nɔmɔ ca kith dɔ̱diɛn. Kä ti latdɛ bä. Kɛn tëk America ti na kɛ ini mi ni a bi ini mi duba ini mi wä lɛl. So cikɛ rɔŋ tin ci lɛl. Kuɛ pälɛ wanɛ mɔni. Ya nyɛ pi̱ni la kueth ni ciaŋ kä Facebook. Ram mi kueth kɛ reason. Naŋ ka na jiɛk ni ram mi te kä Facebook. Facebook jɛn cia community thil gua̱dɔŋ ku bi na wä thin. Kɛ tëë ni ti ci rɔ jek ti bi nyin kiɛ lat kɛ piny. Ɛnɔ. So tin ci lat cikɛ rɔŋ. La raan dɔ la kueth ilɔŋ kɛ ram mi ŋäc ji̱ mi thiek kɛ dhun. Tin tok ɛ ca jek cikɛ sɛn mɛk jɛn go̱rɛ dee wä ko̱rɛ akɛ nin. Ɛ tok ni wi̱i̱dɛ ni nhial. Ya dee kulɛ wä nyuɔth ɛ ni Nyatarɛ mi ci a ɣal nya president mi wee ni mi a i̱ kual kä piny do ya na yɛn. So ci kɛn sɛn mɛ kɛ ti lat ɛ ta̱a̱ bä kɛ thaw wun kɛ ŋun. Tɔrɔ ci kɛn nothing ni mi kuɛ ran kɛ kueth mi ci tɔ puɔ̱nydu cɛ jia hɔdɛ. Ram mi kueth ji̱ kɛ mi tɔ puɔ̱nydu jɛ la jia hɔdɛ ni. Ɛn ba ko ba bɛ luäk ni ji̱, just ku calm down. Te ram mi guic ji̱ mi dee rɔɔd thuk thuk kɛrɛ lɔŋ kɛ jɛ. Kɛ ram mi just dee pur jɛ, but the problem young media tɔ mi ken mi ci ran wee ca wä pik ram mi te problem. Cɛ bi ŋa̱cni min gaakɛ i̱ ŋu. Mi ram yɔŋ kɛ situation ma rɔ yɔŋ kɔn diaal cuc kɔn kɛ rom gan. Ya. Lakin kuth Facebook ma ca guni jɛ. So ɛn kua jiɔŋ ni ji̱ is enough. Ku kap cuŋ. Ya, cikɛ rɔŋ kɛ tin ci latdɛ. Mi ram mi pɛl cɛ bi luny raar lakin ko la but thin. Bɛ luny raar lakin cu lɛ luny thi riet ci lar nin ca nhɔk. Ɣöö ci lar i̱, ya, ɣöö ci lar i̱ cɛn bi luny jɔk. Media mi bi thin kɛ mi ci lo̱k. Ciɛ problem jɛn community dam thilɛ community dɔ̱ŋ wä na rɛy thin kɛ ram kä riɛl kä bia guir jɛn bɛ na yɔdɛ kä ti ŋak ni ti ŋak ni. Bi dhil ben kä media bi kɛ bi lat. Kɛ tëë mɛrɛ man yucun ti yiro jiök piny. Ti däk piny kɛ thärkiɛn kɛnɛ wi̱ckiɛn kɛ ŋunikiɛn. Ba kɛ wä gɔw kɛ ko ci kɛn bä kɛ la video. Lakin mi te mi ran lo̱k bi ran dhil kuɛn bi a bä pɛlɛ media mi jɛ la yɔŋɔ. Ba ran ŋa̱c kɛ quality dɛ mɛn tekɛ jɛ. So ɛn ji̱ wun ji̱ cikɛ rɔŋ is enough. Wä kap cuɔ̱ŋ. Ya ɛn bä ɛn busy talent so. Jiök ji̱ ko kap cuɔ̱ŋ a ci lɛ wɛ wä nhiam ko pek nhiam guamɔ. Ram mi wadan mi luek ni ji̱ yɔk ku pɛk thin kɔ ci ni luek bä kɔn dial ni ɛn in ca guic ci dee luek. Ca go̱r dee wä luek ni nɛ ni nyɛ pi̱n kä live dɛ. Ɛmɛ dee wä duth kɛn i̱ bä kä dee duth thin ni. Lakin go̱r dee luek kɛ wä mɛ röm yɛ bɛ jɛ ko̱r bärɛ mɛ ci easy. Ni ɛn nyɛ bɛl mɛ ta̱a̱ kɛ gaat kɛ kɛ bä ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ kɛ lakin mɛn ci kɛn ɛ lɛl ciɛn ɛ dee nhɔk pɛr wä ciɛn mɛn ci nuɛri mi nɛ kɛn bɛr ciɛn ɛ dee nhɔk raan mi ti dɛr nath la nyuri. Kɔ ti na kɛ riɛm. But mëë cɛ lat pan cɛ wä out of control. Ya cɛ wä out of control. Thil ram mi dee nhɔk nak ni bär kä thil ram mi dee nhɔk nak ni nuɔri. Ya mi ji̱ ram mi te rɛy maari nath la lät rɔ kä neutral kɛ ŋäc ji̱ maari kɛ kɛ nɛy ti tɔ̱. Ya li̱w na guänh diaal. Cä rɛy liaal li̱w kɔn kä South Sudan. Ya but jɛn ɣöö just ku pek gua̱a̱mɔ. Cu lɛ wee wä nhiam. Cikɛ rɔ̱ŋ. Yeah, thank you. Okay. Be a good girl. Be a good girl. Already I went to church. Okay, a luek ni ji̱ ni di luek nyam. Thank you nya you and ya. Thilɛ riɛk ba lɛ lɛ ni ba kɔ guic piny ta lɛ däŋ. Nya you and wala tamal. Ba ba yɛ kulin piny. Yɛ jiɔk ni nya you and thank you very much. A guam bär lɔŋ na kɔc jok but cɛ ci bɛ nɛn mɛ dan bi ci bɛ na kɛn lɛ guam. Cua ji wi̱c jak mi dan ci luek a ji̱ luek ran mi wä. Ɣän mi dee lar ji̱n nya tɛr kɔŋ ji̱n mi guam lɔ. Mi la ja lar kɛ ri ga guaŋ ti ga gat ti ji̱n gan ugɔ ji̱n gan ugɔ. Ko ji̱n la ruac ji̱ gua̱a̱ ti la lat di. Lɛ kɛn a pä lɔcdä yɛn nyi di White Army diaal nak yɛ lɔ. Ji̱n luäk inan ca luäki. Nyɛ bɛɛl luäŋ mi gua̱a̱. Cu lɛ loc thi̱n nyɛ pi̱n muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ te kɔn. Yɛn gaat tha̱a̱ŋkun. Ba̱ny kɛn raan piny. Ɛ cɔwdɛ rɔm ɛ gaat rɛɛni. Tha̱a̱ŋ nath tëëkɛ män ti rɔm gaat jɔɔni ti. Tha̱a̱ŋ män cikɛ dak ɛ cɔwkiɛn kui̱ raan gua̱a̱th ɛ gat thi̱n mi cɛ dap. Kɛ ɣöö gat mi cɛ dap di gua̱a̱th dee yɛ ŋa̱c ɛn nyɛ pi̱n muɔ̱ɔ̱n. Cä ka̱m yɛ yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö tiek in da̱a̱n in tiek thi̱n ciɛ tiek mi gɔaa. Ji̱n mi cɔal i̱ nuäärä ruac kɛ ji̱ ɛn thok ɛmɔ. Gua̱a̱k kɛ ɣöö nɛ ji̱n bi ciɛ mɔr bikɛ ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni. Dun kuɔc lɛ guic nyɛ pi̱n mɔ ruac inan la ruac kɛ jɛn. Nɛ yɛ guic ciɛ tëë yio̱r i̱ ca pɛy thilɛ yɔw. Ci ben ni ma da̱a̱n riɔr kɔn. Ɛ rɛy ro̱o̱l bä bi̱i̱l mi. Ji̱ yɔw cɔm mi da̱a̱n ci lat. Riɔr jɛn. Yeah. Ci ben ni mi riɔr kɛ kɛ ni ri tɔn ɣän. Mi da̱a̱n ci kɔn ruac kɔn ji̱ ca yɔr kɛ ni ri ŋɔn. Cɛ na jiök ɣöö nyam ëë cɛ kɔn nyuth jɛ nyɛ pi̱i̱ni. Ɛn ɣöö mi ci dak yɛn nya gurɛ mi kuc lɛ nööŋ kä society ɛmɛ. Ci lɔ duɔth kɛ nyi muɔɔr mi. La yɛn ka guic kɛn ti diaal kɔn la lät kɛ dee jiök na. Wi̱ny muɔɔr la raar wä da̱ŋ muɔc kɛ luɔt nyi nyi mar lɛ jɛ. Nyam ëë cu lɛ luny raar kɛ jɛ cieŋ guic jiɛ ruacɛ cu lɛ luny raar. Kɛ wi̱ny muɔɔr jɛn ɛ terrible. Some people te raan kɛ duundɛ mi ŋɔ̱ŋ. Nyɛ pi̱n muɔ̱ɔ̱n ɛ raan ɛ guic ni kä succeed ɛ mi tëëk jɛ tëëk in tëëk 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 tëëk. Ɛ ɣän i̱ ciɛn ruac lɔ̱ŋ kuɔn Yecu Kritho bi te kɛl. Thank you. Nyɛ pi̱n muɔ̱ɔ̱n ciɛ gat mi gɔaa gat i̱ jiɛn. Cieŋ nyurɛ kɛ ji̱ kɛɛl la ji̱ a jiöl lekä. Kɔn män diaal ɛ ti̱i̱t ɛ te kä pi̱th pi̱i̱t ɛ nɛ puɔ̱t kɔn yɛ. Tɛnɛ dee puɔ̱t. Cieŋ ɛ da̱ŋ ni cɛ bä rɛy tëëk ɛ dee cɛ bän kɛ Monday, Sunday. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ŋa̱t ɛ cieŋ mi dee la rɔ i̱ gat nyieny. Lɛ kɛn nyieny gan ga̱r wël ɛmɛ bikɛ rɔ ciöl 911 kɛ rɔ ɛn puɔ̱ny ɛmɛ di̱i̱l a gɛn. Cɛ jiök ɛn ɛmɛ bi wiee thi̱n kɛ ɣöö ji̱n tëëk ɛn ɛ ri nyier i̱ duɔl. Cuɛ ben dhɔrä kɛ Monday kɛ Sunday, Monday cuɛ ben Tuesday cɛn dee päl ɛmɛ. Ci nɛ nyieny ya nɛ rɛc nyaat ni nyaat thiec jɛn cɛ rɔ ciöl 911 kärɔadɛ. Ɛ ɣän dee 911 cɔl ɔ kiɛ jɛn. Ɛ jɛn. Yɛ rɔ rɔ ciöl tulu kum bör la jɛn. Nɛ ya ben thiec. Cɛ kuɛn ni kɛ gua̱a̱dɛ cɛ lar i̱ ben kɛ Sunday göörä jɛ cɛ ben kɛ Monday göörä jɛ kɛ Tuesday cɛ ben. Ɛ cäŋ ɛ jɛn nyɛ pi̱n muɔ̱n guic yɛ. Ɛ cäŋ mɛ wa nyɛ wal pal kiɛ nyɛ wal pal nyam mi daan mi cɛ math wi̱i̱dɛ daan raar a jakä kɛ raar. Thilɛ kui̱ci tëë mi ɛ tɛɛt nyieny tɔ̱ŋ walɛ. Mi lat i̱ puc Tiat mëë te kɔn ni pany dok ci kɔn nyieny ŋä. Mani ja̱a̱ŋ bä ci kɔn nyieny ŋä. Ɛ jiɛn iku kɔn kɛ lɛ ben luäk mëë cikɛ nyieny kɛ bär. Ci kɔn kɛ ben luäk. Ɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri mëë te wur cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱r gat i̱ gɔaa. Ji̱n cu man cu yɛn ji̱n gat mi gɔaa. Muc in dan in Kuoth ɛ ka̱m mi luäk i̱ cieŋ muɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ duun la tɔ̱thi̱n. Kɔn muɔl leni kuäär ni di̱t ba raan kuɔk ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱r jɛn ɛn. Wiɛ kuɔk wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ ben ni kɛ ben ɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Wiɛ jiök ɛ gɔ̱r ɛ tut dɔ̱ lɔr bɛ ja̱k kä ji̱ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Nyɛ muɔ̱ɔ̱ni ti thil lɛ mi gɔaa mi lät kɛn kɛ nuɛri dee raan wi̱cdɛ yar kɛ jɛ. Ciɛ ɣöö i̱ wi̱cdun jiäk yɛn gaat. Ɛn i̱ cɛ thuɔ̱k. Thank you, Auntie. Cɛn bi luny raar kɛ jɛ. Thank you. Bä kuɔl. Ya nyi kur lo̱k ɣöö nä ŋɔ jiɛ. Kuɛ jɛ ŋɔ tuɔɔk ɣöö nä. I don't know why lo̱k jɛ bi nä. Nyɛ pi̱i̱n mi yɛŋ ni raan kä Nuɔr community mi dee jiɛŋ ma lɛ di gɔaa. But cien bi luny raar kɛ ji̱, nya Bɔŋ Baar. Malɛ. Ci ben? Cɛ ben. Very good. Mɛnɛ. Green Town. Green Town. Ti tak wecdu? Tak tak wecdu. Very good, yɛn a luaŋ. Ɛn yɛn. Tɛ di cia but. Cakɛ but. Yɛ malɛ. Ɛ cɛ gɔaa. Ala ɣöö ruacni cikɛ gɔw ca kä lat ɛ nyɛrɛ. La guacɛ na cɛ jiök ɛn a bun. Ɛ ŋɛ bɔn ji̱n ba dɔm ni jɛ mac ban loc thi̱n. I love that. Go̱o̱r ni ɛ ram. Ko̱o̱ŋ gua̱n. Go̱o̱r ni ɛ ram dɔm mac. A dɔm ni yɛn, a dɔm ni yɛn. A dɔm. La ɣöö ŋän bä duni bä rɛ mathin. Ti ya lat ɛ nyɛrɛ gɔw kɛ ca ji̱ luäk. But kɔn wärä ca kɔn bi luäk forever na cuy. This time bɛ ram ba luäk ji̱n ya tɛm mi wurɔ du nyɔ ben wurɔ du nyɔ jek time ko bi luɔc lät. Wur tɛ time ki ci nyɛ pi̱n cɛ ben kä la video kä ti kɛ energy lazim bi dhil ben. Bi yat ku bi kɛ yan. Ma luri bi bul luri bi dɔnyɔ. Bul bi ben dɔnyɔ bi yat ku yan bi wi bi wuc bi kɛ ben dɔny. Ca ji̱ bi jiök i̱ a ruac. I̱ bi kup i̱ bi biɛt mi ti mi thil ji̱ energy thil riɛk bä. Bi biɛt mi cie guic cie yɛ lɔc luak kä mi guic yɛ ti kɛ interest. A bän i̱ ji̱n bi ɛ bän loc kɔn nuɔrɛ ɣöö päl na rɔ kɛn i̱ ciaŋ ɛmɔ. Jɛn yak na rɔ kɛ jɛ ɔ. Thilɛ mi cɔal i̱ ba ram kɛl i̱ ba a pal kɛ nyieth jɛn i̱ koc cɛ yɔ̱ŋ i̱ koc cɛ jiääk i̱ koc cɛ tɛnɛ. I̱ nɛnɛ cɛ yɔ̱ŋ i̱ a pal kɛ nyieth nyɛ pi̱n ya kul pal nyieth kɛ ɔlɔŋ kɛ run kɛ run diɔl thin. Koc jɛn ci duŋ bär kärɔc cɛ tuɔm. Nyɛ bɛ riɛrɛ kueth ɛ nyɔ jak. Nyɛ bɛ wërar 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 ji̱ pi̱th mɛ kɛ wërar. Päl nɛy kɔn nyimaar nɛ däk kɛ duel ɛn dhɔr mɔ. Nyimaar. Kɔn ci kɔn corruption go̱r nɛ kɔn ka kor canɛ focus. Distraction. Nyɛ bɛl wɛ lɛt wɛ lɛt. Bɛ distraction bɛ lat kam ni na bɛ na moc kɛ mi ku wi̱c na ki busy. Wɛ lɛt wɛ lɛt wɛ lɛt. Ɛ te yɛn ɛ diɛn dee kä la video tɔ run bä ben ba bɛ liɛm kɛ yio̱w ɛn ram mi guic ɛn te aŋäc ɛ bä ciöt ɛ cɔl run te ɛ moc yio̱w. Ɛ ben nyamar wɛ lɛt ɛ te mɛ nya tɛɛr ɛn jɛn nɔ. Ala wä ɛn time mi ti kɛ energy kɛ gui yɛ tɛk mi diri rit mi ca yieth ni ji̱ kɛ ya yieth ni nuɛr berɛ biɛ ben loc ni pi̱n ciɛ yɔ̱ŋ yakɛ na ŋäcɛ mi dɔ̱diɛn bi nyɔk mat thi̱n cɛnɛ. Tɛk kɛ riet mi gɔm mi ci lar nan ki ciɛ lar pan. Ɛ wä ni pi̱n i̱ jɛn i̱ la lar ɛn ɛnɛ. Jɛn go̱o̱r ɔ bɛ rɔɔdɛ moc kɛ, how do I say it? Bɛ rɔ moc kɛ picture kɛ ɛŋu mi ciɛ lat dee biɛn ɛn kɛ ɣöö go̱o̱r ɔ bɛ rɔ nyuɔth la ŋa kɛ media. Go̱o̱r ɔ bɛ rɔ moc kɛ gua̱a̱th. Ɔ nɔ jɛn cɛ lar kä video ni kɛ diaal mi la yɛn ka guic. Cɛ wee nɛnɛ ɛn bä tetdä cuɔl, bä tetdä cuɔl liɛ ran. Tetdä bä cuɔl liɛ ran ɛn bä näk ɛ walɛ kä ŋän ma bä näk ɔ go̱o̱rɛ wä bä da̱a̱ la yir ɔ. Ey, ba liɛl ɛ bär. Kui̱ jiɛk la ba liɛl. Jɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä bɛ da̱a̱ ila, ɛ bɛ da̱a̱ ila yirɔ. La la dee ni ciaŋ mi cia video ni kɛ mi cia ka tit. Jɛn nyam tëëkɛ mi kuɛ play. Cɛ duɔm nyaw näk. Mi a jiök. Cɛ kui̱ jɛ wä nɛnɛ jɛn mi thilɛ jɛ luɔt rɛy nuɔri. Mi thilɛ mi dɔ̱diɛn mi gɔam bä lɛ rɛy nuɔri. Ɛnɛ mɛ mɛ lɛ rɛy tämɛ lɛ rɛy jɛ ŋäcɛ you guys. Go̱o̱r ɛ wä bɛ rɔ nuŋ nhial. Go̱o̱r ɛ wä bɛ rɔ nuŋ nhial ko jɛn nɛnɛ. I̱ bɛ kul te nuɔr mi naŋ a bä kul li̱w ta̱a̱ kɛ kɛk. Kä thi ji̱n ŋi̱t näk yɔ̱ŋ. Ŋa̱t ti ta̱a̱ mɔ. Go̱o̱r ɛ wä bɛ nyin ɛ wä kueth a ku pek kä ŋä. Cɛ lɛr inɔ. Luɔk ni kuur kua. Ɛ nyier inɔ mɛ ci dɔw kä raadɛ. Ɛ jɛn nɛnɛ go̱o̱r ɛ wä bɛ li̱w nɛnɛ ɛ yirɔ. Ŋäcɛ meaning dɛ. Ŋäcɛ meaning dɛ. Cɛ wä go̱rɛ bɛ tetdɛ cuɔt. Jɛn ɛ kualɛ wä record ɛ gat ini. Ko jɛn bɛ tetdɛ cuɔt. Tetdɛ yɛ ŋol ber gut. Cɛ wä lɛ jɛn. Dee te kɔn cɛ la dee kɛ ben gak. Kä ca kɛ liŋ nuɔr diaal. Ŋäci mɛ nhakɛ nyɛ kur. Ɛ wee yɛ lar nɛ ɣän la duac na yieth man dɛŋ ni nyaman dhor la bä na gɔ yɛ thawali. Jɛn dhɛ gua̱dɛ duŋ thia̱k nɛ yɛ duec cɛ dee ŋot kɛ ruac nɛ. Ciɛ duec jɛn puɔ̱nydɛ. Mama cɛ ben cop kä duŋ bärä nɛ mɛ canɛ yɛ pal thi̱n kɛ long time mi kɔn lar ɛn ram mi luäŋ rɔɔdɛ kɛ bɛ loc bɛ loc. Kɛ na ca na wä pal miɛth ciɛ nyɛ jäŋ mi nan ci nuäär cɛ yak. Ala wä tuɔk jɛ ni kä ja̱a̱ŋ cɛ bä ka̱c raar kä nyɛ nuäär ɛni cɛ bä la ja̱a̱ŋ canɛ la ga̱a̱c bä duɔr ŋu ci tuɔk nyɛ pi̱n mɔ. Canɛ yɛ lɛ guic la ɣöör ja̱a̱n la kuoth ni nuäär ɛ te mi ci duŋ bär mi cɛ bä nhial cɛ rɛ nyɔk kɛ ka̱c thi̱n kuoth ni nuäär ni ŋän cɛ video di mi nan ya kɔp na TV. Cɛn cä ga̱a̱c la pek ni gui̱dɛ wä. Nuɔ̱ɔ̱ri te wan ti dar ti cam jiɛc teti. Ti la yɛn kuali nyɛ nath yan tin cɛ lat kä dee kä gak kä nhiam nath. Nhiam nath guɛc kɛ kɛ. Kuɛ kɛ la gak kɛ wä di nhiam nath. Ɛ nhiam nath. Ɛ cuɛr. Jɛn nyam nan kɛ mi teŋ guanan. Cɛ rɔ jek i̱ jɛn inɛnɛ go̱o̱rɛ wä bɛ rɔɔdɛ moc kɛ picture. Ɛ jɛn ilɛlɛ bɛ rɔɔdɛ moc kɛ picture i̱ ba ŋa̱c i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Walai. Tëëkɛ mi ca lar kä movie Nigeria. Mi guɛcä gua̱a̱mɛ mi nan movie ma thin movie ma old movie. Nyam mi cɔal i̱ Tyra cɛ lar inɛnɛ. Cɛ ci dho̱l in dee kɛ kuɛɛn. Cɛ jiɛn cɛ nyam mi la metdɛ. Cɛ wä kuɛn. Cɛ metdɛ cɛ wä kuɛn. Mëë cɛ kul bä ruac nhiamdiɛn cɛ kul jiök i̱ nyam ɛ lätdä mɛ danɛ jɛn ci tän nɛnɛ mɛ. Cɛ jiök nɛnɛ not even a designer of clothes can turn a pig to be something. Cäŋ ɛ design clothes. Ciɛ dee la̱th wi̱i̱ kuthrukä. Ɛ bɛ ciɛ nyɛ bɛ kän ciɛ kuthruk. Nyɛ pi̱n ɛ jɛn nɛnɛ ti kɔn ti lätdɛ. I̱ ba wu ci i̱ ba wu jɛ kɛn. Ca dämɛ woc ɛ kɛn. Mi jɛn wee jɛn bɛ rɔ no̱o̱ŋ nhial kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Go̱o̱rɛ wee bɛ rɔ, wee bɛ rɔ no̱o̱ŋ nhial kɛ jɛ bɛ go̱o̱r go̱o̱r lɔ ci jɛn wee da. Kɛ Nuɔr community. Kueth nan te jɛ kä bɛ bɛ ŋak kä ka̱n kueth. Te thi̱n te kɛ 2 year te na kueth. Ni ɣän cɛ lɛ ga̱a̱c la piɛ nyak kim jan ni ciɛk. Bɛ jiök ni dee kɔn la jäl kɛl kɛ nyɛ pi̱n ni la ji̱ kit gua̱ŋ ka̱n yɛn mi thil ram mi la ri̱m mi la bä yɛ ben thiec yɛ ŋu ci tuɔɔkɔ. Mi cɛ lɛ kän ciɛ lɛ la Nuɔrɛ. La ri ni ciaŋ. Ɛ kɛ duŋ bärɛ mɛn duɔk a thiecä. Ɛ ɣöö ŋu ci ben jiɛk ɔ. So nyamdan nɔt ɣöö nɛnɛ bɛ ti kɔn bɛ kɛ la̱r kɛ media kɛ Nuɔri. I̱ kɛn dɔ̱ŋ jɛn i̱ biɛ jakä ɣöö ba yimɛn ɔ. Cɛ bia jɛn bɛ cɛrɛ kɛ jɛn duŋ nyam ɔ jɛn i̱ ɣöö i̱ kuth ruk i̱ cäŋ ciɛ muec kɛ biɛ nɛ gɔw ci thil biɛ woc ɛ ɣöö i̱ kuth ruk. So thil ram mi wec wä kueth biɛ ben dhil kueth. Kä ci kueth kɛ ɣöö ji̱n nya tɛ̈r kɛ ɣöö tɛm ci bac puɔ̱nydu. Kueth jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ciöt Nuɔrä kɛ ɣöö ji̱n ŋa̱rä kɛ Nuɔrä kä ruacɛ kɛ thok Nuɔrä. Kä ruacɛ kɛ thok Nuɔrä kä. Yɔ̱ŋ ŋun kä mɔ. Kä ruacɛ kɛ thok Nuɔrä. Kɔn Nuɔrä jan rɔ pal jɔl lɔŋ ɔla kɔn bi rath thɛr ya kac lɔr thil mi bɛ lɛl nam ba ran mi cɛ nyieth ci ɣöö tëë mi ban kɛɛr kä jɛ. Jɛn bɛ ba nyuɔth duɔ̱ɔ̱p. Bat run kɛnɛ muɔl kɔn ni ti run kɛnɛ muɔl bikɛ luny rɛydan. Mu kɛ luny rɛydan banɛ kɛ bɛ lɛl di. One day go̱o̱rɛ wä ba nyuɔth kɛ, kɔn nyɛ kuur ba kɔn bä go̱o̱rɛ banɛ rɔdan ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ran mi cɛ jiäkä banɛ nyuɔth ɣöö ci ji̱ Nuɔr very good ba ca bi luny. Oh, no, no. Oh, no, no. Banɛ nyuɔth jɛ kɛl banɛ lɛt kä rɔdan kɛ ɣöö cieŋ bikɛ thuɔk ti ti ci wä cikɛ bi thuɔk. Muɔk wä thuɔk run ram ya ci na betray te ciemɛ te mɛ nyɛ pi̱i̱ni lɛl ŋuɔni rɛth pan kä jɛ rɛth kɔk ti ruac mi gɔaa mi cɛ kuɛn. Ɔnɔ. Kɔ jɛn cɛ wee yɛn gaat yɛn wä ri thara mi ŋä lɛn in dee mɛ nɛn cua yu rɛt piny. Kɔ tɔ̱tɔ̱ tëë mi la lɔcda jal thi̱n kɔ raan mi cɛ ben. Jiök na bia wä ni kä kä ji̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kɔ ca jiök ga̱r te wi̱i̱du wocɛ. Ɣän ciɛn dee cop puɔ̱nydɛ ben kueth kɔ jɛn ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä ba loc ɛ wun ciɛ mɛ a loc ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ jɛn. Banɛ mɛ ci kulɛ wath ala jiök mɛ go̱r gua̱a̱ bɛ camɔ. Dhɔrä ciɛ jɛn la gua̱a̱ mi̱eth ɛmɔ. Ɛ ciɛ gua̱a̱ mi̱eth. Ciɛ jɛn gua̱a̱ mi̱eth. Bɛ jiɛn bɛ wä lac ni dɔɔr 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 yɛ bi lac puɔ̱nydɛ ni mɛ. Ciɛ bɛ wä lac ni dɔɔr nyɛ pi̱i̱n. Jɛn cä la guiy ŋän bä loc ni kä riet cɛ lar ɔ ŋän nɛnɛ. Ɛ nɛnɛ bä li̱w la yɛr ɔ jɛn ɛ jɛn riet mɔ bä loc ni thi̱n ɔ jɛn cäŋ cɛ li̱w ɛn tä. Go̱o̱rɛ wä ba lar jɛ cäŋ ci li̱w ɛn walɛ mi guiy jɛ bɛ li̱w bɛ i̱ ba ta̱th wi̱c pa̱a̱m mi ciɛ wi̱c pa̱a̱m cuɔl juak, it's not gonna happen. Mi bɛ li̱w banɛ yɛ lar jɛ ba go̱r bɛ liŋ tä ɣöö jɛn mi wëë li̱w. Ala ɣöö bɛ li̱w ala jiök. Mi ŋäc ni ɣöö already jiök already nyɛ kut tin ram la jɛn kual la din jiök kä bɛ li̱w la jiök. Ciɛ raan jɛn. Ko jɛn te la ŋäc. Ko jɛn te la ŋäc ni ɣöö di ɣä ko jiök na ma wa wä dai bä tere cɔl liɛr a bä dai la iro. Malɛ malɛ. Go̱r wä ba luɔc jɛ wä jɛn bä dai la jiök cɛ dee mɛ dai la iro kac jɛ. Malɛ. Malɛ. Thilɛ jɛ picture kä kɔn. Wɛli. Thilɛ picture kä nuɔrä. Liɛl kärɔ. Ko thilɛ history. Liɛl kärɔ. Ɛ liɛl kärɔ ti thin. Yɛ ma ka ma ka liɛl kärɔ. Liɛl wukɛ. Go̱r wä ba ko ba ko ŋa̱c in gua̱dɛ. Ɛ liɛl yɛ pi̱i̱ni. Ka yɛ jɛ. Cɛ bi li̱w ala wä jɛn ram man guic jɛ, jɛn bi li̱w kɛ jɛ, mi ciɛ jɛn bi li̱w kɛ jɛ. Bɛ li̱w ala ni jiök, ko jɛn already jiök kä bɛ li̱w ala jiök, thilɛ mi bi cɛ. Ka yɛ jɛ. Thilɛ thurɛ mi ba thuɔr jɛ. Kä wɛni guɔ, wɛɛ kɛ wɛni guɔ. Cɔmɔrɔdun. Thank you. Tëë mi dɔ̱ŋ bi bɛ lar bɛ ri̱n bä loc rɛy lial. Hey, Johnny, ji̱ liɛl la di gɔaa. A good job. That's it. That's what I love. Yeah. Jɛn go̱o̱rä. Jɛn go̱o̱rä bi ŋa̱t rɛy kärɔadɛ jɛn Johnny jɛn crazy. Ŋuan liɛl nyɛ pi̱i̱ni. Ŋuan. Biɛ ŋuan nɛ, biɛ ŋuan nɛ, biɛ ŋuan nɛ kɔn diaal. Liɛl, liɛl, liɛl. That's it. That's what I want. Liɛl wä yie. Liɛl wä yie. Liɛl wä yie. Kamɛ jɔ. La kamɛ. Wala la di jin bi ne wala kam kɔn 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 arɔ ni ku. Mɛ ca ŋa yu piɛm ne cɔl na. Bɛ te de cuɔt ŋɔth a liɛl na. Ɛ kuɛl piɛm ni liɛl. Yɛ mare ko useless animal. Yeah. Liɛl wä yie. Liɛl wä yie ba wä ba. Kä ŋa̱r mu yɛn a miɛm jiön ɛ bä ni yɛn. Jakim. Liɛl wä yie. Liɛl wä yie. Liɛl wä yie. Wɛ wɛ kɛl. Welcome, welcome to Liɛl community. Na lar kɛ. Nyɛ kuri yɔni. Nyɛ kuri yɔni a yɛrɛ bar kɛ duŋ Liɛl. Kɔ puɔ̱c yɛ kɔ lar kɛ Liɛl. Kaw jɛ, kaw jɛ wa. Wa kaw jɛ nɛr nya tɛr. Puɔ̱c yɛ kɛ duŋ Liɛl. Kɔn cakɛ thär. Wa mɛ a Liɛl la da wa dualɛ. Wa. Ɛ kaw. Ma to wa jɛ ni wa. Ɛ a yɛ dɛ ŋa̱c. Dɛ ŋa̱c yɛ. Liɛl wä yie. Liɛl wä yie. Liɛl wä yie. Ala wä na ca na bi ya kiɛ marä kɔ. Ɛ go̱o̱r kä ba ŋulɛ ni tɛ ba ni tɛ ba ni tɛ ji̱ tiɛri. Ɛ yɛn ni nya kima. Cɛ wee jɛ nya dɛ, cɛ ni nya dɛ iro par, iro por kɛ cream. Wa kä jɛn jɔk bä kuak wi̱i̱ yɛ dee jiök in kuɔth cam pan kä yɛ. Ɛ wä kuli wä. Kä puɔ̱nydɛ tëëkɛ cream. Ɛ kä dee luäŋ ɛ kök, kä luäŋ ɛ ni yio̱w drug ɛ kök, bɛ luäŋ ɛ kök kä jɛn mi yal imɛth. Ŋäc jɛn cɛ wee ji̱ la, cɛ wee ji̱ nya kɛ wä la nyur yɛ grill, ca yɛ grill la nyur ba kɛ ca yɛ lɛ rir. Ayo, ayo, ba lal ka di na. Ca yɛ grill la nyur ba kɛ ko ma yɛ na gua. Kä puɔ̱nydɛ gua ko da gua. Nya kim bɛɛjɛ ni ji̱ kui̱ jɛ wä nɛ bɛɛjɛ ni jɛ dee ji̱ wä go̱o̱rä ko jɛ la na bɛɛjɛ kɛ bidio. Jɛ wä luŋ wä tiɛr ciɛ mar kɔ ni ɛn ciɛ kɔ yikɛ däŋ lu. Dee thar wä ri cu. Ɛn wä luŋ wä däŋ nyɛ yɔ. Cɛ la dee la ji̱. Thar na, thar na ni yɔ yɛ tal bala kɛ ni thar di̱t mɛ dee wä ru di. Nyɛ kɛn thor kɛ dɔɔk bä piny. Moc kɛ dɔɔk i̱. Dɔɔk i̱ thaar kä tɛ kä ca wä dɔɔk i̱ thaar. Kɛn ɛn jɛ dɔr cum puc. Kɛ dee pen ɛ wuɔth ni wuɔth kɛn guam. Ŋa ca bi dɔɔk dɔɔk mɔ. Ɛ jɛn go̱rɛ ŋi̱i̱cɛ kɔn bärɔ mi ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ. Jɛn ŋi̱i̱cɛ na yɛ ŋä jiɛ ji̱n. Ji̱n nyuɔth ni ji̱ kɔ ji̱n kui̱c ɣöö i̱ dee wut lɛl i̱ dee gɔaa. Ayo. Ɛ liɛl tök. Ba yɛ ku thiec ko mi ku ɛ ni lär bärɛ bärɛ nɔmɔ ɛn ci lär ga ji̱ käny nɔmɔ kɛ ga jakiɛn kɛn. Ɛn ni lär bärɛ ji̱ bär kɛnɛ ja. Ɛ wa mi mɛ nan ci lɔa. Ca mɛ lan ci lɔa. Ca nyɛ lɔk ɣöö lɛl. Ca nyɛ lɔk ɣöö yɛn nyier cɛ na̱rä cɛ cikɛ lär nɔnɔ yɛn. Ma lär ɛ ben rɛ ber. Lar jɛn jɔ. Ɛ jɛn ciɛ nuɔrɛ nyɛ ciɛ nuɔrɛ nyan nuɔrɛ ciɛ nuɔrɛ. Ɛ jɛn ɛn. Cɛ jɔɔc ŋäni ciaŋ ɛ wanɛ wä cɛ jɔɔc cɛ jɔɔc ni pan ni ciaŋ. Thilɛ ɣä kal ciɛ nuɔrɛ thilɛ cieŋ nuɔrɛ mi la tɔc kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ. Kɛnɛ liɛl ciɛth kɛ tia̱a̱ kuoth in ni guamɛ nyier bärɛ kɔn yɛ rɔt ti la lumɛ. Brother, sorry, dee mala ɣöö I understand you ŋa̱c ɛmɛ lat in. Tëëkɛ wut guamɛ. Ɛ tëë känɛ bɛ rɛc tëë ɛ ɣöö rɛ kamandan ŋän. Ɛ lɔcdun kɔc kɛ ŋä cua ɛ thilɛ mi jiɛɛn dee thi̱n dun ɣöö nyam ɔ ben kueŋ ɣä position. Ɛŋa dee nhial ɔ? Thilɛ ram mi a nhial. Wä tëë ran kɔn a kɔn a ŋuan. Thilɛ ram mi nɔk nhial thi̱n. Kɔn a rɛw kɔn a rɛw kɔn nyakim. Ɛ yɛn ɛ nyakim kɛ ɣän. Come on, mom. Kɛ ŋi̱ pi̱i̱ni ni cuɔl, my brother cuɔl. Ɛ go̱rɛ ci mi di̱i̱t, ci mi di̱i̱t rut ɛ gɔaa ni wee. Cɛ mi di̱i̱t rut, hey, cuɔl, cuɔl, wee lum ni wut mi cär kɛ jɛ cuɔl. Wee lum ni wut mi cär kɛ jɛ. Jɛn kui̱ jɛ wee wut mi cär kɛ jɛ. Ɛ diɛ, no. Mi gɔaa thin kɛ nyama gurɛ, walin gan kɛ nyama gurɛ. Ai. Kär, kär, kär gɔk. Jɛn ɛ wut mi gɔaa mi yɛn ɛ kɛ Ontario ni ɛ wee rɛ path. Ɛ lat ni wä nɔ. Kɛnɛ guam ni jɛn puɔ̱n ɛ bä ɛ wut mi ŋi̱i̱. Cuɔl ɛ wut mi gɔaa mi thilɛ kɛk raan. Ɛn ni ɣöö wi̱c muɔl a kɛ rɛk tɛr ɣöö yɛn ni ɛ la video la na te yi̱i̱ ca te yi̱i̱ thi̱n. Cɛ bɛ te yi̱i̱ kɛ jɛn kɔrɛ. Ɛn cual ni nyɛ pi̱i̱ni mi. Nyɛ pi̱i̱ni mi kun wä ri lɛ kueth. Nyɛ pi̱i̱ni ŋi̱i̱ jɛ. Ɛ lär bär kɛnɛ lär ja̱a̱ni. Ciɛ lär lɔkä. Nya. Nya ciɛ nɛr dee ci kɛnɛ dee liet guärä. Kɛnɛ a wee liet rɛn. Cɛ wun wä jɛn puɔ̱n nɛ nɛn in wee lɔ la kuɛ la kek ɛn ciɛ ŋa ŋän lɔ a ŋän lɔ kac kɛ jɛ. Ŋän nyɛ pi̱i̱ni mɛn ciɛ ŋä kueth kueth mɛn ciɛ kueth ŋän ŋän ciɛ nɛ. Kɔn nɛ ti ɣän kɔn nɛ nya kim cɛ nɛ kueth kä lueek nɛ ni jɛ mɛn ni ji̱n nyɛ nuɔrɛ ni dee yɛ luäk. Ŋän thilɛ ŋä personal kɛ nyɛ pi̱i̱ni. Ŋän, and I don't have problem kɛ nyɛ pi̱i̱ni ni wän. But nyɛ pi̱i̱ni gua̱a̱n cɛ cop thi̱n. Cɛ go̱r personal, personal. Cur, cur, ram mi bi nyɛ pi̱i̱ni ɣɔrä, ram mi puɔ̱nydɛ bi nɛ deal kɛ jɛ. Kɛ ci ran, ca nyɛ mi bi lac. Kɛ nyɛ pi̱i̱ni na bɛ kuothɛ. Ɛ kɛ bɛ tɛ yil kɛl bi a wä rɛy duɔrä. No. Nɛ mɛ cɛ mi dee na wee ti nɛ mɛ ŋɔth ŋɔth. Thilɛ ŋɔth ŋɔth this time. Kɛ gat kɔn li̱w Gambɛl kɛ gat man. Cikɛ gat yoni. Wä bi ci muɔt bikɛ liŋ i̱ Gambɛl liŋ i̱ kɛ gat cikɛ rɔ diɛn. Cakɛ dee ben ŋa̱r ŋa̱r kɛ yiaŋ ti mɛn kɛn a taap. Dee kulɛ com nikɛ kɛn tieth ɛ kɔn dee com nikɛ kɔn nɛnɛ i̱ com a rɔɔdun ɛ cɛ ca nikɛ ji̱ gua̱n tɛɛr. Ci dee mɛn ti nɔɔdiɛn kɛ gi̱dhani. Dueli. Nyɛ nuɔɔr loc ni raar bi kulɛ luny cɛ ŋut tëë mi go̱o̱ri bi ɛ bɛ kuɛn ŋa la video. Cɛ kuan ɛmɔ thil ram mi bi jɛ pi̱n ɣɔr bi nɛ jiɛn kuɔn jɛ. Loc ni jɔk bi kulɛ luny jɔk. Ram mi bi jɛ pi̱n ɣɔr nɛ. Cɛ ram mi ci niɛn ci niɛn ci niɛn ci niɛn ci niɛn mɛn cɛ lat nyɛ pi̱n cɛ lat kɛ dhɔn nuɔɔrä. Ci mi gɔaa. Thil ma dhɔr gal mi dee kuthni ɛ bä tet itɛ ma ba cuɔt kuɛ dee cuɔt dhär iŋani ri ci muc cɛ ciek dan. Mɛn dit ciek kɛn mɛn ɛ kɔn ni kual ɛ guic. Gat kɔn pi̱c ku wur ciek kɛ dee man pɛlɛni kɛn dee ɣɔk tëëk mi ŋäc kɛn ɛ pi̱c ca dee kulɛ com ni kɛn. Kɛ di dee wä dhɔl kɛ rɛy gat kä. Wa juɔ̱ni kɛ gua̱n tɛɛr ɛn South Sudan thɔŋ mi politic dee kulɛ thi̱n ɣöö ji̱n ciek bärɛ mɔ. Kɛn ɛ jɛn kuäär nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu nööŋ kɛ politic ɔ kä Gambɛlɛ rul buny ɛŋu question. Kɔn in ti nyakim na na moy. Ala wä kuci la ni kuci na ma ci ɛm ba thiec. Kɔ ji̱n puɔ̱n bac mi ci man di nan la wä, man di nan la kuäär thɔŋ mi. Nan ci ɛ liŋ nan gua̱n nan cɛ ruac thi̱n cɛ wee sorry. No, no, no. No, no, no. Nyidi. Man dan ci ɛ jɛn ci ruac jɛn mɛn ci alɛ AI. Lɛl kɛ ni kɛ AI. Ci ɛ jɛn kɛn ruac ci ɛ jɛn. Ɔ, ciɛ jɛn muc mi nan wi̱i̱ muc. No, no, ciɛ jɛn AI mɛ nan walɛ lɛ jɛ nɛn yɛn Nuɔr people so ciɛ jɛn ciɛ thuɔk ca mis kuɔr Nuɔr nyin ŋuan ciɛ jɛn lɛl jɛ tëëdɛ mɛ nan. Okay, kä mɛ nɛ ɣän jɛ ka ni thin nɛ bä lan wa yio ma din. No, no, ya nyin kur yɛn Nuɔr la yɛn ya wä ma din cɛ lɛl. Ciɛ jɛn. Bä ti nɛ ɛn raan ti kar kɛ. Ya ma gurɛ ŋa̱c rɔ dɔŋ a derɛ gurɛ ŋa̱c rɔ dɔŋ ŋa̱c rɔ dɔŋ a. Ciɛ jɛ. Bi tara bi tara bi tara kar kɛ bär. Ɛn raan ti kar kɛ bär. Duni wo de lɛl both side la wo de nɛ tɛt nɛ. Kiɛ go̱o̱r ni kueth. Maley. Gat nyal yɛm mɔ. Maley muany. Gat nyal yɛm tɛ din duɔr wei wei di. Wei jɛ wei. Bɛ kular bɛ kular ni ya kura yɔ. Wei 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 tɛlɛ mal. Wei tɛlɛ mal. Wei tɛlɛ mal tini cetin. Ɛŋani wini ni wä liɛl wä yiëë ɛŋani. Ɛŋani ɛŋani. I like that. I like that. Ɛŋani wä liɛl wä yiëë. I like that. I like that. Kɔn ji̱ liɛl. Kɔn ji̱ liɛl. Social media. Kɔn ji̱ liɛl wä. Jine. Cɛ kɔn wä pay nhɔk malɛ yɛ. Malɛ yɛ duɔr wä pay nhɔk kɔn. I like that. I like that. Kɔn nɛy ti kɔn bur liɛl wä yiëë. Ɛ tuɔk bɛ wä liɛl wä yiëë ka ciɛ gam mɔni. Nyakim ti jɔr ni min tuɔk nɛ yɛ min lɛl nɛ yɛ. Ɛ ta liŋ ta liŋ ta liŋ. Lanɛ Nyakim puɔ̱nyɛ bän tɛ jɔr ni lanɛ liɛl wä yiëë kɔn ni nyɛ kur. Tɛ jɔr ni. Anyway, anyway, tɛ di mal jɔ. Welcome, welcome to Liɛl community. Tɛ lɛr inɛ wanɛ ila jalɛ ŋun a kuth na dɛ wur bi jiɛ ɛ tɛ jiɛ. Ɛ bat bi nɛ ŋuɔ kɛ thi ram bi doth rarɛ idɛ. Tawali. Ala liɛl liɛl ca kaŋ ala wo ci rɛ yɛ ci liɛl thi wɛn wɛn thi. My sister bi. Wala liɛl ni a wo ci rɛ wɛn wɛn. Liɛl a dee wɛn. Mi ca liɛl ku bi cɛl wɛn ni na biɛt. Nya nyɛ go̱o̱rɛ päl ni na kä. Bä yi cop rɛy liɛl ɛn mi ram diɛn nyɔ yɔɛ rɛy bɛ rɛ nyɔ pɛrɛ ilɛ. That's it. Cana jɔyre, cana jɔyre kɛ tet moc. Maleye. Cana jɔyre kɛ tet mi biaŋ ŋa̱c. Ɔ, mi kun amɛ jiɛ ba jɔri. No. Ca jɔyre ra rɛy kɛ tet. Jɛn puɔ̱ny na bany la wä ji̱n puɔ̱ny bany. Ɛ min ŋɛn ji̱ ŋɛn ji̱ kɛ wä jɛn puɔ̱ny na lat mi lat kɛ doru jiɛ kä jɛn puɔ̱ny na tɛn ni lat kɛ jɛ kɛ yɛ cuɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋ. Mänɛ ji̱n bi gak. Ɛ bi jiök ti dee jiɛn ni jiɛn ni ɣɔr nɛ ku jiɛn la ruac. Ruac ni kɔn kɛ nyuur liɛl. Community liɛl. A liɛl community wal today. Jɛn dee liɛl ya. Jɛn ca lat wal liɛl community ciɛ gɔr ciɛ gɔr ni liɛl community ni. Ɛ ba gɔr nyɔ. Ba liɛl liɛl community. Welcome to liɛl community. Nya tiɛr. Ci jɛ. Welcome to liɛl community. Ba gɔr liɛl nyɛ pi̱i̱ni boŋ bar. Ɔ ɛ wa ca baŋ bar lɔ mathin wat. Biɛ lɛl liɛl nyɛ bi ni muɔn. Cɛ thok. Ɛ kä buŋ bar kä bɛ lɛ ror ji̱n jaŋ. Kä buŋ bar ku yɛ jaŋ. Okay, bye. Jaŋ kä gur bi na luee kɛ gur bi na luee kɛ duɔ̱p di wal. Ba gɔl ba gɔl da wä nyɛ pi̱i̱ni wä kelo. Wä luɔc. Wä luɔc. Ba gɔl liɛl nyɛ pi̱i̱ni wä luɔc. Cɛ yɛn. Ɛ buŋ bar jaŋ. So gɔ jɛ. Biɛ lɛl liɛl nyɛ pi̱i̱ni wä luɔc. Hey, gɔl dɔn bi wä jaŋ bi man dɔn wä bar. Ɛ di ɣä. Ala wä jɛn puɔ̱ny ni puɔ̱ny ciöt gua̱ndɔɔŋni cɛ lɛl cɛ cɔl kɛ ciöt gat mi nan. Anyway, kuan wä kä puɔ̱ny. Cɛ cɔl lɛ rɛy kɛ jɛn cɛ jɛn big deal ni, but. Ŋɛ cɛ jɛn big deal ya. Yeah, min ben rɛy bä ɛ nyɛn ɣöö yɛ nɛn tiathin kä go̱o̱r bä duundɛ mi tɔt bä mathin kä. Ɛ nyɛn dhɔran, ɛ nyɛn dhɔran, ɛ nyɛn Nuer community mɛ. Yeah. Okay, mɔ la gak raan a bi raan gak a bɛ rɛ ji̱ rɔ. A ɣöö dhɔr ciëndun ca dee lɛl jiäk ti thi̱n. Yeah. That's the main point. So ŋän mëë yɛ guic yɛn duun nyɛ pi̱n ŋa̱c yɛ yɛn wal ŋa̱c yɛ lɛ ni ŋuan na wal mi la kueth ben a jiɔ. Ɛ ŋän ma liŋ ŋuan ɛ kui̱ ŋuan ŋän de ŋän ciek bä wek kula ciek di di. Kä tëëkɛ cul, tëëkɛ cul yɛ cul gani. Ala tiɛɛr ca loc cul. Yeah. So tɛ lɛr a lot of times kɔn la guic yɛ, la guic yɛ ci kɔn lätdɛ kɔ jɛ raan mi yieen dɛn ci wi̱c jiääk la latdɛ ŋɔak kä mi yi guic yɛ ti kɔn latdɛ kɛ puɔ̱nydɛ yikɛ wä kɛɛl biɛ ŋa̱c ram mɔ tɛɛr yɛ. Okay. Nɛ riet rɛ latdɛ ɛ bä li̱w la yiro jɛ la ga̱a̱c li̱w la yiro kä mi ti ram maar ji̱ ben bi tha̱a̱ŋ bä näk. Ɛŋa wä näk kä yɛ li̱w ni ŋuin. Tɛ ram mi li̱w ni ran näk. Exactly. Ti li̱w ni ŋuin ti li̱w cuɔ̱ŋ. Ŋäc yɛ ŋän mi ci ŋɛɛny muc. Ma ŋa̱ ram kɛl kɛ ni ti kɔn i̱ ci ŋɛɛny. Puɔ̱ny ni ban dee tikɛ dee tɛm dee gua̱a̱ ko̱r gua̱a̱ mi ma nɛ ŋa̱r amɔ. Mi kɛlɛ wä ji̱n ti kɔ mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r ŋäcni jɛ tɛn i̱ da̱k wä yi̱n kä ba guic your body language ɛŋu lot ɛmɔ. Kɔmi jiön a ŋän bä näk walɛ näk na kɛ leŋu näk na kɛ wal kɛ näk na kɛ jɔɔk. Näk na kɛ wal. Näk na kɛ wal. Kɛ wal. Okay, kä dɛw lat ni jɛ nɔ. Kä yɛn a dee jɔk wee run kɔn wäl cäŋ yir wee ŋur wee ni. Exactly. Ma jɛn lat dɛ. So guɛyɛ mi a pal rɛs kɔ kɛnɛ nyɛ pini. Ɛmɛ jiɛk. Kuɛ lo̱c rɛ cal rɛ kɔn liŋ long time ago. Guɛyɛ cal kä Bible cɛ wee tɛ ram mi wee gar mi riŋ riŋ mɛ dan bɛ jiö na ŋän. Cɛ riɛŋ alɔŋ guɛyɛ cal di now or something like that. Ɛ cal ŋɔ jɛn kä Bible. Mɛ cɛ riɛŋ cɛ riɛŋ cɛ riɛŋ ɔw tɛ kua diaal tɛ kɛ la diaal. Mɛ cɛ kuth cɛ kuth thiec cɛ kuth jiɔ ji̱nä nɛ diaal ti nhɔk ŋä kɛnɛ ŋu nhɔk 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 ŋä kɛnɛ. Ji̱nä ŋän go̱o̱rä bä nɛ nhɔk ŋä thuɔ̱k bä ŋa̱c kä nɛ nak lo̱k ŋä bä ŋa̱c. Mɛ a jɔk rɛ liŋ a kuoth ciɛ kuak kä diaal yɛ kä wec te rädɛ. Cu ley diaal dee kɛ la kual a yi̱n a naath la guɔk kɛ det kɛ ŋut a kɛɛl cu kɛ diaal lɔ riaw kɛn diaal. Ciɛ ku com ni puɔ̱nydɛ la bɔ yiëë ku te ni juëc la liwä. Ɛ wä dör wal. Nɛy diaal ɛ kɔn cu disappear kɛn diaal. Na ram bä i̱ bi guir thilɛ duel wal. Mɛ yɛ ku ŋa̱c kɛ lan ɛ gua̱a̱ lieth. Ɛ la bä wi̱c jɔk com ni wä bɛ ku li̱w. Kɛ kuth Jɔ̱ɔ̱n tet yɛ kuth gɔaa. Tet yɛ ŋän go̱o̱r bɛ ku ŋa̱c ɛ ŋa ɛ ŋa. Nɛy diaal ɛ kɔn ka nikä. So ɛn gua̱a̱ mɔ yi kuoth yi nyɔ luny yi kuoth yi nyɔ yiëë kɛ nyɔ luny thi̱n yɛ yɛ luny puɔ̱nydɛ yɛ gɔaa yɛ wä luny kä mathepä yɛ wä ciëndɛ yi kuɔk diaal ɛ kɔn wä den nyɔ nɔk luny jɛ. Kɔn wä nyan duɔŋ ɛ lugut. Kama ka di lo la nɛ gɔy de nyam jin jin jakä nyɛ pin la be. Ma lɛ duɔŋ lat. Yɛ nyuɔn ɛ ŋɔa. Tɛ duɔŋ mɛ tuɔk. Yɛ nyɛ mar mɔ. Tɛm la tuɔk. Duɔŋ lat kɛ. Duɔr muɔn piny ɛn. Ɛn guɔ mɛ yi puɔ̱ny ni puɔl yɛ luny cäŋ. And then ju kuoth kuak kɛ diaal ɛ kɔn mɛni rɔm kɛ det kɛ ŋut ɛ kɛ rɔ kɛ diaal ɛ a cam te yi riaw. Ju kuoth kɛ nyɔ luny jɛ mɛ yi kuoth kɛ luny jɛ nɛ diaal ɛ kɔn ju kɛ ben yɛ ran bɛ kɛ jɛ bɛ jɛ ma. Ɛ tɛ ti dhuɔr ŋu malɛ. Ɛ dhuɔr ɛ ŋän go̱r lät. Cɛ kɛ jɛ kä mɛ yi dee liw tiani. Ɛ nyɛn ɔ mut ti gɛ riɛk ŋäc ɛ nyɛn kual a ŋäc kuɔn tɛɛr ɔ thi̱n. Riɛk ɛmɛ te kɔn Gambɛl ɛn ji̱ tɛɛr an ɛn i̱ yɛ kun ɛn i̱ cäŋ ruac kɛ kɛnɛ nuɔri. Cɛ wur ya rɛɛk kɔ kɛnɛ nyapini ɛn ji̱ rɛɛk kɔmfɛto. Tɛɛr nɛn kɔ mi thi kɔ riɛk mi thi kɔ riɛk canɛ ji̱ tɛɛr an bi ŋäc. Yeah. Ɛn ji̱ tɛɛr ɛn kual ɛ ŋa̱c mi ta̱nɛ kɛ riɛk. Kɛ ɣöö mi ni ŋɔ̱ɔ̱k ɛ gat mal len ɛ gat nyimuɔɔr yiëë ŋäc ɣöö gat nyimuɔɔr kä kɛn mi wi̱i̱ ti riɛk ɛ nyɛn mi nyɛn a dudu. Ɛn te riɛk ɛ jɛn same way nyɛn la kul example kɛ ɣöö ji̱n mi ti nɛɛk kun te riɛk. Kä ji̱n wi̱c ci jui̱ kɛl ɛ kɛ ma ji̱n ci la ram kɛl kä kɛ. Wal tɛdi. Yeah. So te di yadɛ ŋa̱c ɛn ji̱ tɛɛr ɛn ŋa̱ni. Canɛ mi mɛr kɛ lec kɛ duɔɔth kɛ top. Ko lɛ tin kɛ cɔwä. Ɛ cɛ ku ji̱n cu mɛ lar kɛ thuɔ̱k cu inɔ mɔŋ. Lanɛ lec kɛ cɔw lɔr baŋ di ran duɔth duɔth kɛ lo̱k ji̱. Ŋa̱c yɛ but ŋa̱c yɛ nyɛ kualɛ dɔ but. Ɛ te di. Mëë dan gaŋ na wo na dhɛ kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa ŋu gar wec duel kɛ ŋu lo̱k kɛ nä kɛ ca thil ram lo̱k kɛ Nuer community ɔ ji̱ mi ji̱ lar kɛ Nuer community. Ba ji̱ jiɔ ciɛ gua̱dɛ. Lakin nɛy dee kɔn wee pɛl lä kɛn ji̱ ka̱cä gua̱diɛn kueŋ guɔ̱m mi mɔ cikɛ ci jɛn gua̱diɛn kua ka̱cdiɛn lɛ kabar kɛ ciö radɛdiɛn. Kɛ yɛ lɛ nɛy ŋuan long time ɔ yɛ nɛy ti wee ji̱ gar wec duel cikɛ ji̱ gar wec duel. Tɛn nyin kiɛn ji̱ kɛ gulä kual kual rɔ diɛn kɛ ni rut kɛ ni dɛ. Tɛm mi jak gɛn a jak bɛ ni yɛn go̱o̱r ni gua̱a̱r lial bɛ käny ni piny. Okay. Ɛ ɔ yɛ rɔy lɔ. Rɔy lɔŋ du mac go̱o̱r ni gua̱a̱r lial thin. Bial bi thin bial bi thin ŋän kuɔr in lial. Okay, kä ca jɛn. So we have to continue. Mi ci thok ɛn amɔ ci kɔn ca ni go̱o̱r ba ni kɔn gua̱a̱r lial. Mi go̱o̱r bia mar ɛmɛ lel a dee lial wä yiëë ban mi gɔw. Lial wä yiëë. Lial wä yiëë. Kamɛ lial wä yiëë. Wä yiëë. Lial wä yiëë. Ti rɔy mi di̱t ma go̱o̱rɛ. Rabu ben wi̱i̱ lial bɛ jek a lial kɛ liw. Cukɛ lial bɛ nyɔk. Bɛ jek a free bɛ ya kɔ. Bɛ jek a la wo ba jek a ci bä kɛl kä lial. Kä community. Ɛ free ya kɔ. Ɛ free. Ɛ free ya kɔ. Ram mi cɛ ni cɛ ni nyieth ba kɔn tok. Ɛ riɛk ɣöö ram mi lat jɛ kä kui̱ gua̱tɛ thi̱n, kui̱ na liɛl liɛl kä kui̱ gua̱tɛ ma nyɛ lat problem ɣöö kui̱ gua̱tɛ thi̱n. Dee ram tëë liɛl lɛ bi ŋu. Liɛl lɛ bi ŋu. Dee tëë liɛl lɛ bi ŋu. Bɛ dee lat rɛy liɛl. Kuɛ ruac ɛn du nyapini kuɛ liɛl mɛ pälɛ nyapini ci ran bɛ nɛ ɣöö tɛ liɛl bɛ guɛy kui̱ yɛ. Ɛ kä dee yɛ liɛl ci ɣöö kɛ lipstick ɛ malɛ. Liɛl ci ɣöö kɛ lipstick. Ko mɛ yɛrɛ ko cul a diɛt. Cul bɛ rini ba. Ɛ ɣöö tɛ liɛl bɛ yɛ ŋäc. Liɛl ɣöö kɛ lipstick. Ko mi kɛn ɣöö kɛ lipstick. Ni ɣöö ca na dee ko dee liɛl liɛl kä tëëkɛ liɛl. Tëë lɛ gua̱l liɛl mi dee liɛl kuɛth. Kanɛ mi nɛn mɔ dee ŋuɔl ŋuɔl te dee ŋa̱c tɛ mi ŋɔŋ. Kä ŋuɔl te dan ni a puɔ̱n a te dee mi nan te dee kɔn ro̱ŋ liɛl dee kulo ro̱ŋ liɛl ram rɔ diɛn. Te dee. Jɛn nɔ riɛk. Jɛn nɔ riɛk. Dhɔw nɔ ko ka ina nan cɛ sometimes bi jiɛ yɛrɛ yira. Sometimes bi jiɛ mentality. Bi ji̱ tɛ this a lot of mi ŋän guiy di ko la guiy ram ran describe the way they look like. Kä video ni Nyɛmɛr nyama ŋu kiro gaŋ raar ɔ nyɛmɛr kä logo kuaci kam raar. So it look little different because guiy ni jɛ kä ŋän ma lɛ guiy di mɛ yɛ guiy video yɛ guiy. Mɛ wä wa ci den puɔ̱ny dee par kɛ cikɛ wä kɛ. Ɛ video jɛ wal iŋ wany ɛ video jɛ ci video mi dee man ma dhar lat. Kä gaat kul nyi ni kɛ. Ɛ jɛ rɔ la wur. Wa wa wa. No, no, no. Tëë guɔ mi dee man ka ma ruac ni kɛ nya pin la guiy cɛ ruac la ciek la ruac la wur. Ka jɛ ni kan gaat kɔn bä cɛ rɛ. Guiy ruac kɛ jɛ body language. Yet bil guiy. Tëë kɛ guɔ mi dee man ka dee ŋa̱c ɣöö ci man ka dee cɛ luek. Mi ci riɛk ben kɛ gat kɔn nyieny kɛ kɔal. Thilɛ ci ciökiɛn bum nyin kɛn ti jiöt röt dee gua̱nikiɛn. Kɛ ti dee kulɛ cop ni kɛ ɣöö ti kulɛ cop ni kɛ. Ma yiɛ ti puɔ̱ny a pi̱i̱ni. Ma jɛn ɛ pek gua̱n ni jɛ la barɔ di jiɔ kar dan di. Wa ka tëë kar pi̱i̱ kä la kar wee dam. Kar la mar la wee dut ciɛ kɛ buɔyɛ. Mi la yɛn kɛ dee yiër ba dut mi ci bok mi ci. Ɛ guän ka yɛ mɛrɛ naath mɛrɛ naath. But ciɛ rɛ kuɛn thi̱n. Ɛ rɛ kuɛn thi̱n. Ɛn gua̱a̱ ji̱ lat ɛ bɛ wä Gambɛl ɛ bɛ na kulo bar ni ka Abuɔl ni ɛn ji̱n yɛ walɛ Abuɔl yɛ dee wi̱c thi̱n ti ram ti thi̱n. Wa ka Abuɔl ŋun nɛ duɔth ɛ ŋäcɛ ni puɔ̱ny Abuɔl ni cuut ɛ ŋäcɛ. Ɛ kun a jiɛn ni Gambɛl ɛ wun a ni kɛ wun a ni area dee ŋäc dee luɔt ɛ ŋäc. Ni kɛ dee Abuɔl. Kä ma jiö naath ɛ ŋän ma ti kar kä ni kä Uganda. Bä na this time. Kuɛl guic kac mi duŋ di̱t mi. Yɛn kua la Uganda, yɛn kua la ya Uganda mi wɛ kɔn kuɛl Uganda. In the first place, Uganda kui̱ thok, ɛŋa dɛw ni kui̱ thok, kui̱ thok. Malay. Kui̱ thok, ma kui̱ thok. Uganda buɔ̱ny cɛ rɔɔdɛ bar kɛ duundɛ kä Canada ko jɛn ca duecɛ bɛ lac bɛ niɛn duel wal. Okay, ɛn nyɛ liel wa yey nɔ, ɛn nyɛ liel wa yey. Ca duecɛ bɛ lac bɛ niɛn kä hospital. Ciɛ ram mi dee na bi kueth nɛnɛ. I̱ ta̱a̱ Uganda. Ɛn liel wa yey. Liel wa yey. Ca duecɛ lac cɛ kac dee bɛ kac ɣän ka̱n kɔn duecɛ cɔw kä bä kulɛ wee wan niɛn duel wal kayɛ jɛ. Jɛn kuɔ̱nyɛ bɛ tëë gua̱n an ɛ Luther kuɔ jɛn. Cäŋ bɛ lat ɛ. Ɛn bɛ tɛlɛ kä ciɛ ma ay gɔdɛ kä. Okay. Hey, cäŋ yɛ ɣöö ɛ Luther bä ci ni la Luther ko ji̱ mi yɛ la Luther ko gɔaa bä. Ko ram kuoth ɛ cak jɛ mɛ cak jɛ bɛ la ciek. Ɛ yɛ kuoth jiö kuoth ɛ liɛl luk ko bɛ la ɛ ŋän wut. Ɛn ɛ tɛɛdɛ diɛn jɔɔdɛ. No, thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Tɛɛdɛ diɛn jɔɔdɛ. Mi dee li̱ny. Bɛ la ni kɛ la jiök mi thi̱n cam kui̱ ŋɔak. Mi dee li̱ny ca inɛn mi dee li̱ny. Mi nɛ culture nuɔ̱ɔ̱ri ya abuse. Kɔ thil kɔ run nuɔ̱ɔ̱ri thi cieŋ mi jiɛc yɛ ɛ muc rɔ ciek diɛn la ciekɛ kä ɛ ciek. Exactly. Ɛ kɔn tuɔɔk ɛn guamɔ ram mi dee ŋa̱c mɔ cɛ la hard line. Thilɛ yɛ kä picture. Ti kɔn kuɛ lɛt ŋäc kɛ ni wee car kɛn te di ko ya kuoth ni jɛ la yɔŋ jɛ bä. Oh ya, ma jɛn bee jɛ yɔp ɛn in kɔn ni jɛn bee kɛ la wee yɔp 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 la mi ci yɔŋ. Jɛn mi la thuɔk lar kɛ la thuɔk lar jɛn ŋa̱c jɛ bɛk rɔ ni gua bee thi̱n. Jäl nɛ kɛɛl in thɔŋ ciɛ mi dee bi ruac cɔl nɛ wee jɛn ciɛ cieŋ mi dee rɔ cɔl ciek mi la ji̱l mi wum tɔɔc mi jiäk mi la ji̱l ji̱ kuɛ la bo̱r ji̱l. Nya tɛɛr ɛ ruacni lɛn ɛ yɔ̱ŋ kä nath ɛ kɛn ɛ mɛ ya ilat mɛ walɛ wi̱i̱ thok mɛ car yɛ iŋu ɛ ker biɛ bi nyɔk car nyɔk yɔ̱ŋ ɛ ji̱. Yɛn nɛ ciɛ mi dee ciɛ ciek i̱ ba kac kac la nyuc ina piny du la bek ɛ bä rɔ del nɛ yɛ kɔn nyieny ŋa wi̱i̱ ma thurä kä piny du bä la bä lɔk puɔr idan ya pi̱i̱ wä tɛɛr kɛ thi̱n kɛ kɔn ci bä lɔk puɔr ŋuan pi̱i̱ kɔ. Ci nɛ nyieny ŋa na wi̱i̱ pi̱i̱ni jɛn bä kuɛ kac la kac i̱ yuɛ nyieny ŋa raan i̱ bɛ ŋu lɛl i̱ raan kueŋ duel wal nyieny jɛn kɛ wum lɛn ni te jɛl jɛ kɛɛl. Bɛ kac i̱ nyieny ŋa män bɛ te daa ŋul di te ŋul kä la bidio bia wi̱i̱ ji̱n ciek. Jani dignity män. Dignity män. Jɛn ɛ gula gun ka̱c kɔ yɛ liŋ tɛ ka̱c mɛ la yɛ wee tɛ ram mi yi ben jäl kɛ mac ɛ wee liw ɛ parking lot ɛ wee nyɔl liɛŋ wa yɛ liw. Cɛ wee ram ɛ jɛn ɛ ŋut ɛ tek kɛ thec. Ɛ yɔŋ ɛ la tek mi yɛ maath kɛ mɛn cual imɛth. Kɛ mi yi mɛth. Guɛc imaath ɛ drugs. Ciɛ guic ɛ thuɔ̱k 100% cä confirm. Kɛ jɛn ɛ ben ɣɔn tëë riö jälɛ kɛ gat kɛ ji̱. I do believe ɔ jɛn do drug because when you do drugs, you almost time you're not 100% human. Jɛn ben guic yɛn ɛ tëë ni ɛ ruac yɛ ben raar ɛ ben bɛ kueth ben bɛ yɔp ɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ ba moc kɛ yio̱w. Ɛn ɛ den kɔn ɛn cɔal i̱ bär ba wee na kueth ciɛ dee mɛ nɛn bär go̱r kɛn ɛ contribution. Mɛn ɛ di ɛn bär ba moc na yio̱w tekɛ bɛŋdiɛn tɛ machine diɛn lät yio̱w. Ba moc na yio̱w kɛn. Ɛ yiɛ bär gur, ɛ yiɛ bär lät ɛ yi̱i̱ kɛ. Ni ɛ community bär yɛ dee wä thi̱n kɛ jɛn tëë kä social media bär ca ram ɛ te kä social media mi yiee mɛ nanɛ ɛn ɛ mɔlɛ nani kɛn ɛ dee nhɔk. Ɛ jɛn ɛ lat nɛy ni ŋuan bä mɛnɛ ma jiök gili mɛ lat mɔ jɛn bä guän ram guän lɔr. Ɛ te kɔ lat kä Ethiopia ce̱t. Dee ruac, dee ruac, lakin thil yio̱w, thil yio̱w te, yio̱w te way, yio̱w te nɛn nyuuth. Ci nɛn yio̱w te kɔn ci kɛ yio̱w. Te kɔn kɛ fake money. Yeah, ma yio̱w wek kam raan ni kɛ ŋäc yi kä Western world yio̱w ni ŋuan yi kam ma thiek yi. Ɛŋu wi̱i̱ lɛ kɛ. Wek kä thiec ji̱n kɛ kɛ yio̱w te kɔn thilɛ jɛ ro̱o̱l an ɛmɛ. Dee thiec dee jɛ ɛn a yio̱w kun ni ɣän ma lɛ mi wä bɛŋ kam yio̱w ni ŋuan ra 1000 ma yi kam ma ba thiek wi̱i̱ lɛ ru. Exactly. Kä mi jiäk kɛ gua̱a̱ jiäk kɛ thi̱n ba ŋa̱c jiäk kɛ ni̱i̱. Thilɛ gua̱a̱ tɛkɛ diak kɛ jɛ bä bä ba ram mi jiäk kɛ jɛ ba wä go̱r. Thilɛ yɛ ni ɛ kɔn mi ti kɔn rɛy ro̱l. Man ɛn nana ka cɛ yi rap lɔrä ba muɔ̱c nuɔ̱ri wanɛ bi nuɔ̱ri bɛ wä. Ɛŋu kɔn nuɔ̱ri ŋu thi kɔn yio̱w ŋu yan ɛ yio̱w lɛr yio̱w wi̱i̱ jiök lɛr kɛ factory lɛr kɛ factory kɛ America. Just like everybody else. Tɛkɛ wä ji̱n yio̱w ri kɔn. Tɛkɛ bɛŋ mɛ mac. Ɛmɛ nani mɛ kua jɛl ɛ la duny duny inɛ thil mi jɛl kɛ. Ɛmɛ nɛ kac lɔrɛ ba ŋur ɛ jɛn the same type. Kɔ jɛn puɔ̱ny ɛ ŋa̱r mɛ yɛl wi̱c yio̱k lɛ kɛ nyapini kɛ ŋa kɛn diaal kɔn both buli kɔn. Nɛ puɔ̱ny nɛ mɛ teni wi̱c yio̱k mi wi̱c thi duel mɛ kɔ cieŋ kɛ apartment. Ɛŋu mɛ te yio̱k kɔn mɛ te yio̱k thok mɛ rɛ kɔ cieŋ ɔ. Simple as that. Ci na di America kɛ te thilɛ te kual wur an kueŋ media bɛ kac bi rap rɛ ŋɛ nyuuth rɔ te yio̱w kɛ yio̱w mɛ te yio̱w ɛŋu cieŋ kɔk. Ɛŋu cieŋ jɛ ka apartment ɔ. Nyɛn gua̱a̱dä. Te ram te yio̱w ni cieŋ apartment ma di cieŋ ni kɔ te arbieni gɔw te la nɛn ni kɛ dee wä nyuuth ni arbieni kɛ. Te kul ŋa cɛ nyin kɛ. Ŋän cä in bay kä problem yɛ jiök koni kɛ ti kɛt ber kä ɣɔn tëë riö. Mi dee kɛn i̱ liɛl ɛ dep kɔt ɛ nyɛraŋ. Ɛ yɛ di mɛl wä ma ŋäc ti lät ɛ ŋäc kɛ kä ŋäc kɛ kam nuɔr ra ti ŋuɛnɔ ti kɛl kɛ jɛ. Nɛn in ruac di kɔn lät kɔn cɛ wä dhori na ca cut off. Ni kɛ ŋuan tɛ thin. Muc bɛ wä la muc bi lɛ jiɛn ni yɛn wɛ go̱r ji̱ wɛ go̱r wä ni. Kä ram mi thɔl diaal ni kɛ thiaŋ wi̱i̱dɛ. Ram mi thɔl, ram mi thɔl ni wä bɛ thur bi lɛ bɛ muc kɛ insurance. Mi jɛlɛ kɛ plate mi expire. Kuɛl bɛ luäŋ ticket kɛ kot. Kä RBA kä kumɛ dun gɔaa, kumɛ America wan, kumɛ dun kä Canada kulɛ gɔaa. Wa mɛ la nɛn i̱ jɛ la weri i̱ thɔr bi luɔ̱c nyuuthin bɛ wä gɛr ɛ tëë mi jɛl kɛ jɛ. Kä dɔŋ ɛ gɛr, kä dɔŋ ɛ gɛr, kä dɔŋ ɛ gɛr ko RBA loser, ɛ loser nyamɛ naan. RBA mɛ kɛ tik, I mean, mɛ kɛ tik kɛ dɛm na mɛ kɛ gɛr. Nɛ wi̱i̱ ka cɛr ŋäc jɛn ɔ bi ba i̱ dhil muc ticket kɛ bi wä luaak. Mi ki sticker plate mi ki kuɛn thi̱n. La mi kui̱ lɛ nyuuth kɔn police. Tekɛ camera ni kiɛn ti nyuuth jɛn plate duŋ nanɛ bɛ ti bɛ dhum kɛ camera ni police. Wi̱i̱ danɛ mɛ wi̱c in cualɛ Ontario guamɛ yi dee jal thurbil mi thɛ plate dee rɔŋ thɛ jɛn. Mɛn diɛn. But in wi̱c in thɛ thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ jɛn a criminal. Ɛ kä ɛn a bilɛ bi la ni jɛ kä ɛŋa kui̱ jɛ ruac ɔ. Cɛn ɛ criminal mɛ tëë thilɛ kui̱ mi kuɛ support kɛ yɛn ni contribution lat kɛ jɔc. No, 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 ti mi kui̱ mi kuɛ kueth ni tin cɛn ɛ nuɔr kä kuɛ kueth ni kɛ cɔl kɛ kuël. Tɛ wul pay wani. Cuɛr in ti ɛ cuɛr mi la ka kual mɛ tikɛ ni tëë tikɛ nyak däm yua ŋic thaarɛ ni. Ɛn ɛ kɔla, ɛn ɛ kɔla kual na maŋ gan buny ki jɛl kɛn mama. Yani, la kual na maŋ gan buny. Cɛ nuɔr kuɔth ɛlɔŋ nyam nan cɛ rɔ yor ɛlɔŋ. Cɛ rɔ yor ɛlɔŋ. Tɛ nuɔr la kual na maŋ gan buny nyam nan bɛ luny rɛy nuɔr ɛ puc. Cɛ bi luny nyɔk liɛl a la yɛ bi nyɔk liɛl a go̱o̱n ɛ dɛ bar kɛ yɛ. Bɛ kul bɛ nuɔr wani kä jɛn. Dhɔ nuɔri nyɛ ku dhɔra thilɛ kɔn lɛ biɛn man bɛ ciek bɛ jiäkni mi ŋɔthɛ. A lil to. Guɛy kä dɔ̱ŋ ca moc kɛ green card ɛ lɔ kä bä kɛ kuɛ na tɔr ray. Kä lɔw ɛ lɔw nuɔri di nɛy dee kueth nɛy dee kueth mɛ wee nuɔri ku lɔw lɛ di ni ki thin kä lɔw nuɔri. Kɔ la jɛn ni ɛ tëëk mi nɛnɛ. Ɛ tëë. Mi yi wee ɛ yi nɛy ti gabil mi jiɛ jiɛ mi la kuɛl ni nyin a ɛn gabil mi jiɛ jiɛ ɛ nuɔr kɛ liw. Ɛ nuɔr kɛ liw bä dee luny thin nyɔk. Ɛ nuɔr kɛ liw. Ci nɛ lɔ ci kɛ dee wee ɛ nyaada ɛ kɛ kɔ kuɛth kɔ yɛ kɛ wee nji mi diw. Ɛn ci kɛ bi lɛ wee kɛn ɛ kɛ kuɛth yɛ. Kɛ kuɛth nɛ nuɔr entire, the whole entire nuɔr. Ɛ jɛ lɛ. Jɛn ɛ mi cɛ ŋa̱c kä jɛ ɔ jɛn wi̱cdɛ jɛn cɛ te jɛn ɛ kind of person mi la guic jɛn rɛy ruacdɛ, it's not normal. Ciɛ wä bä cɛ yɔ̱ŋ bä mɛ kieth kɛ jɛ cɛ yɔ̱ŋ ɔ. Cɛ ni bi lar bä wä cɛ yɔ̱ŋ bä lar wä jɛn. Ca malɛ guɔr ci jɛ nyɛ lɔŋ ɛn ca malɛ. Cɛ kui̱ ni wä nɛ tɛkɛ. Life dɛ tɛkɛ mi cɛ luk tɛkɛ dɛ tɛkɛ mi cɛ dhɔl mi tɛkɛ mi ci jiɛ kä life dɛ mi luk kɛ mi yɔ̱ŋ jɛ naath. Nyɛ guur. A yɔŋ a ji̱n ɛŋu lotdɛ a wä yi ŋu yɔŋ la lar ŋu yɔŋ. Yɔŋ la lar kɛ yɛ yɔŋ ŋi̱i̱c yɛ. Yɔŋ ji̱n la bɛ di yɔŋ ɛn. Ɔ la bɛ nɔ, haleluya. Kä dee yɔŋ mi te jɔr ni na. Yɛn ɔ yɛn nuɔr. Ɛ thilɛ yɔŋ mi te jɔr ni na. Ɛ a jɛn wä ciɛ wä gak ni jɛ ciɛ yɔŋ ba di guɛ lar ni wä jɛn ɛ yɔŋ nyiethä, yɔŋ nyiethä mi na nyieth. Ciɛ nyiethä. Ko jɛn jɛn a dee la kuoth kä dee bɛ gak kä na. Gur ŋi̱i̱c jɛ wec bɛ ci na nyieth, ŋi̱i̱c jɛ wec bɛ ci na nyieth in that. Ci jɛn ɛ. Nyɛ Mary. Ko̱r kuɛn a la kuɛn la liek jɛ kuɛn kuɛn. Video bɛ ku gɛr yɛ gɛr ni tuɔk bɛ rɔ kual lɛ rɔ ku moc kɛ ci wuni dɔ kɔ. Ɔy ani ci rɛy dɛ te drug mi nan a puc. Ɛ te drug di mɛ nan nɛ ni ci ni ram mi ku deny ni mi di ni nan ku ɛ deny ɛn thank you kan dɔ la ŋuak rɔ kɔ. Ɔy kä dɔŋ la bɛ kɛ bä la bɛ kɛ bä lat a cɛ. Jɛ jɛ ni jɛ jɛ kɛ na dele. Cɛ deny i̱ thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti cɛ kueth. Ɛ jɛn i̱ lueek. Jɛ kɛ na dele. Ca lɔ thi̱n. Ɛn video nɛn kɛ ni puɔ̱nydɛ kuɛl ɛ wee ca kärɛ dɛ nuäärä. Ɛ jɛn inɛn ɛ ji̱ nyaatɛ ɛ la kuoth ni na baŋ lɔrɛ ɛ ji̱n ci ji̱ ram i̱ ji̱n la kuoth i̱ kuoth i̱ ja̱a̱ŋ ɛn ja̱a̱ŋ dee kuoth i̱ kuoth i̱ liɛl man ɛ a kuɔl. A kuɔl kä ruaadɛ ji̱n kä ruaadɛ a kuɔl. Kuɔn kɔn kuɔn kɔn ja̱a̱ŋ mɛ kuɔn ni wu mɛ kuɔn tëë kɔn nyir ni wu mɛ wu. Nyir liɛŋ mɛ mɛ kuɛy ti lar rɔ̱diɛn lar yɛ kɛɛlɛ. Kɔ mi yi dil rɛ guic lat kɛ naath special gɛrɛ wu kuny. Ɛ yi a kuɔl. Tɛ kur tɛr kɛ guath somewhere ba kul bɛ Nuer community. That's why kä ŋä. Okay, ŋäc yɛ. I don't agree, I don't agree. Tɛ kɛ riet kɛl mi jɛ nhɔk kɛ jɛ moc. Koni ran ci riet yɛ la cuɔ̱ŋ a ŋä la dee riet dä. Riet kɛl mi jɛ nhɔk kɛ jɛ. A la wä riet ɛmɔ cɛ dee wä lɔcdɛ mäth. Riet ɛmɔ cɛ wä nɛ yɛn pa̱nykun ti lat kɛ wä kuny tɔ. Kɛ wä kuny ŋäc jɛ wi̱cdun ni cɛ kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nɔ kueth bä. Kuny cuɔrɛ riet ruacnɛ kɛ cuɔrɛ kɛ liŋ. Cɛ wä ya. Kä jɛ na aŋa yɛn kä ɛ big big. Ɔ kä jɛ na cɛ lar ŋä kueth bä. Kuny puɔ̱nydɛ bä nya̱a̱c nɔ kuny cäŋ ki̱ni lar bä ŋuɔ̱t bä the same thing ŋäc nɛ yɛ wä ŋa. Ɔ cɛ na ŋä kueth bä. Ɛ kueth. Ŋäc yɛ ɛ kueth yes. Ɔ kanɛ ji̱ you are stupid kɛ ŋa̱c yɛ lat imɔ. Ala wä hey. You are stupid. Ko la pal kɛ jɛ nuɔri, right? Ko la pal jɛ. Ah, ko la pal jɛ. Yeah, ko la pal jɛ. Nyiri pal dun piny la den dun mi la den bia kula. La den. Yeah. So mi yu gui ruac ala rɛth kɔ kɛ ruac nya pini kɛ ruac nya jani kɔn kɛ ruac wur kɛ wur ruac wu kony kɛn dial they are all nonsense. Ko ram wu kony is taking advantage. Ŋi̱cɛ wu kuny mi lɛlɛ muc. Lɛlɛ ni wä ɛ muc tɛkɛ ti tɛkɛ mi lɛlɛ. A jɛ lat ji̱ mi lɛlɛ. A jɛ lat ji̱ mi lɛlɛ ko cɛ acknowledge. Yeah, mi ni yeah. Yeah. Okay. Wu kuny jɛn a pretending ko mi ruacni kɔn ko jɛn te korin kɛn ja̱a̱ŋ. Jɛn liŋ mi latdɛ. Liŋ mi latdɛ. Okay. So kuny i try to go ko kɛn korin kɛn ja̱a̱ŋ, korin kɛn ja̱a̱ŋ. Kua bä mar kä mä te thi̱n mi lat mäc kɛ lɛ tɛɛt kɛnɛ, I mean, bär kɛnɛ nuɔri. Wu kuny tɛm ŋɔ̱ŋ jɛ thɔŋ mi ko jɛn gak ɛ ja̱a̱ŋ thɔŋ ɛ kueth kɛ jɛ. So mi nuɔri ti kulɛ gak kɛ ja̱a̱ŋ kä jɛn gak kɛ ja̱a̱ŋ thɔŋ mi ɛ kua kueth. Jɛn dɔr cuŋ wä biek. Kuɛ muc rɔɔdɛ biek kɛ jɛn ba wul dɔ̱ŋ ba nhɔk kä dee nhɔk buc tëë yɛ lat. Ey, kä ŋän mɛ lɛ, I don't agree with him. Ti dial lɛ ri kɔn ŋa̱c jɛ lat ɛ dee guic thuɔ̱k kä ti wä yakä lat nɛ wala guamɛ lɛ ŋuɔ̱cni ti kuɛl nyɔ lat nyɔ. Cä wä jɛn cä wä jɛ liŋɛ liŋɛ nɛ ruac kɔn lat ɛ kɔn yɛn bär Ɛ wä ben ni bi ya ben ni ya der wuni ɛn ti kɔn yɛ kɔn dar before. Cɛ lɛr kɛn tɛt, especially in tɛt. O mi yɛn ɛ ti a mi kɛ lɛ nuɔri dial mi kɛ ben der wuni in tɛt. Yɛ bi nyɔ lɛ nyɔ. Yeah. Okay. So gun tɛr kon cɛ kula la mini videos puɔ̱ny o kuny. La jo na dhi nuɔri ɛ yɛn nɛ yi kuey ŋɔ ala America ni yɛ, America ni yɛ. Ɛ ɛn te di wɛ jɛn ɛn te di nuɔri ŋuar ɛn thini. Ɔ kuny ɛ yɛ ruac mi gɔla ri ruac mi gɔla. Lakin mi tɛr yɛ ŋɛ cɛ kɛ interest mi tɛr. Ɛ jɛn ɛn. Okay. Ɛ interest mi tɛr. Ko kä jaŋ ti kɔn kula jaŋ kɔn kuth nuɔri kɛn. Tekɛ interest in mɛ mi tar kɛ kɛn bä. Kɛ diaal bi ri̱n kɛn ɛ ɣöö ɛ ŋu mɛ ɣöö mi ŋu kɛn ɛ ŋu gaa kɛn bi pemɛ bi ŋu gaa. Ala ɣöö di mali. Ɛn te thilɛ mi dee kɔn lo̱k ɛ wukuny kɛ wukuny kuɛ kɔn bɛ ka ba te thin. Ɛ cäŋ cɛ lɛ lun ni jɛ bɛ wukɛ. Ɛ cäŋ cɛ lɛ lun ni jɛ, I love that. Ɛ kɛ kuäŋ ɛ kɛ position ɛ rɔŋ ɛ thin ko kɔn ji̱n ɛ ko ji̱n ɛ mɛ la kuäth. Ɛ te mi ci wukuny bɛ ka. Just make a unity after kɛ la video. You know? This is what I did. Ko, okay. This is what I did. Liŋɛ nɛ gɔaa ko ŋän ŋa̱c ko̱rä kä. Mɛ ɣöö gaar an ŋa̱c jɛ gua̱a̱m bɛ tackle thin. So kä ŋä thimɛ dee lɛ thimɛ jiön dee lɛ rukuny ko jɛn mɛ jɛn ɛ pɛl jɛn yɛ pɛl yɛ ca wi̱i̱ pɛl radiɛn. Ko ruacni kɛ ti kɔn a lätdɛ cɛ kɛ dee par wei ko ŋäc yɛ lakin mɛ jɛn yɛ kɛ tɛ̈ɛ̈k ɛ bɛ kulɛ ben bɛr bɛ go̱o̱r mi go̱o̱rɛ interest mi go̱o̱rɛ. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ bi na wee bi ma liŋ ŋuany te dee par cɛ te dee bi par kɛ jɛ. But a ruac. Ɛn te ji̱n tɛɛr ko̱ru, wukuny tɛɛr ko̱rɛ, nya tɛɛr tɛɛr ko̱rɛ, nyɛ tɛɛr ko̱rɛ, nyɛ ku tɛɛr ko̱rɛ. Ciɛ jɛn. Ayiɛ ran tɛɛr ko̱rɛ, but yes. Ko̱ru mi tɛɛr jɛ. Ran tɛɛr ko̱r. Iye ran mi tɛɛr ko̱ru ŋäc. Ran kɔn diaal ran tɛɛr ran kɛ mi gakɛ. Tɛɛkɛ ma thumi ci ran kuɛth cɛ ku ya kulɛ wä. Ɛ ŋak ɛmɛ i̱ ŋuan ŋuan ca kulɛ kuɛth i̱ ŋuan cɛ kulɛ wä. Ɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ŋak ɛmɛ ki ci liŋ mɛn ca wä nɛ kuɛth ɛ raal ɛmɛ ɛ bɛ kulɛ mal biɛt. Ɛ dhɔŋ ɛ raal ɛ jɛn ɛ ben dhɔŋ ɛ raal ɛ. Ɛn cua dɔl cua ga̱a̱c ko̱ŋ ɛn kuth luɔt ɛ ŋu luɔt ɛ. Ɛ cal ji̱ ŋuɛ ɛ kɔn liŋ kɛ wa. Ɛ cie kɛ nyaadɛ. Ɛ cie mi ji̱ ka kɛn ɛ der ca wul jiɛ kɛ dɛ ji̱ cie man ŋuön ɛ dhɔŋ ɛ raal ɛmɛ. Ɛ jɛn ka lar inɔ mɛ a lar nɔ rɛy ga wuɔr ka lar nɔ kɛ dɛ. Ɛ liɛŋ la liɛŋ ɛ nɛ ɛ liɛŋ ɛ nɛ kɛ ca wee karɛ. Mi yɛn la ma ka bi kɔn ka ni. Liɛŋ ɛ dɔk kɔ kɛ dɔk yɛ liŋ mɛ rɛy ga wuɔr liɛŋ ɛ dɔk ya wee cie kɛ nyaadɛ. Ti bɛ kɛɛl. Dee do̱r yɛn. Cu ram mi nan ciet diɛn kulɛ ko ci la nyamɛ te kɛl ɛn man. Cu cie mi dee diɛn ku yi gaak kɛn man. Wä kɔn dhɔŋ ɛ nen nyaadɛ mɛ a nen nyaadɛ yɛ jiɔ ma ma ma. I̱ jɛn ben bɛ i̱ kuɛth di dhɔŋ ralɛ. Bɛ yɛ liɛŋ ɛ liɛŋ jɛn ɔ. Ɛ jɛn kä kɔn guac ɛn garɛ. Ɛŋa yɛ kat ɛ guac ɛn jɛ jɛ kual jɛ. Kä kɔn guac cɛ wee di ɛ. Cɛ wee man ŋuɔ̱n ɛ man ŋuɔ̱n kuɛth dhɔŋ ɛnɛ. Mama ɛ jɛ mama ma ka wee man ŋu ma ɛ nyaadɛ jojɛ. Ɛ jɛn ɛn ɛ wee man ŋuɔ̱n ɛ pay kɔn yik bä kɛ wee cɛ yo kor ni Sudan. Yeah, ŋa yɛ but Ram mi ruac ɛ gar ɛ nyal ɛ man nyal. Ɛ nya ciek ɛmɛ ɛ jɛn ɛ ku man ɛ moc idea. Ku man lɛ jiök. Kuɛ man ɛ moc idea wä ji̱n puɔ̱nydɛ kuɛth ɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ bemɛ, ɛ jɛn ɛ bemɛ, ɛ dhɔŋ ɛ bemɛ kuɛth ɛnɛ. Liŋ na mɛ, liŋ na mɛ, yɛ kuan. Wä yuɔk wä kuɛth ni man. Ɛ yɛn ɛ cɛ mɛ lɛŋ nun ɛn history mɔ gɔaa jɛ liŋ na jɛ wä kuɛth ni man. Ɛ la wä mi nan jɛ lär ni man wä man der man dit der ciɛ mi kulo kuɛth. La liŋ jɛ. Ɛ ma lɛ la liŋ jɛ wa ŋa ɛ dhɔŋ ɛ. Ɛ dhɔŋ ɛ la duŋ cɛ kɛ da but kuɛ the whole history wä ŋa mi la duɔr ɛ dhɔŋ raar. Ɛ ɣöö dhɔŋ ŋäc yɛ bɛ kɛ nyin gua̱a̱ mɔ nyin kual. Dhɔŋ kɛ kueth. Ɛ jɛn bendɛ mɔ jɛn ka̱n kumɛ liɛŋ gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱ bɛ thi̱n ɛ dhɔŋ ɛ dhɔŋ. Kɛnɛ cɛ kɛ kueth la ciek ɛ bä raar bɛ wee car muɔth ɛmɛ kɛ jɛn tuut car muɔth ɛmɛ. Ɛ wee man nyaal i̱ man nyaal ɛ jɛn jiö man ɔ ɛ dhɔŋ ɛ gɛr wä lek ɛ nyaam ɔ very smart ɛ lɔ. Ɛ ciek mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ wut kɛl. Ci dap kɛ jɛ ci nyɔk jiɛn wä wurun diɛn kulɛ tek car mi̱eth ni da̱a̱n di. Ɛ ti thi̱n. Ɛn ti thi̱n ɛ car muɔth ɛ kä. Ti thi̱n bä kä ti kɔn ɛ lur rɔɔdɛ ni ŋa piny mi ya lat. Car mi̱eth, car mi̱eth mi tɔ̱ɔ̱c kɛ män kɛnɛ car mi̱eth mi tɔ̱ɔ̱c kɛ wun wi̱c wan gɔaa ni yɛn. Mat mat kɛ ɣä. Ɛ mi kuoth ga, mi kuoth ga. Wa gɔaa ni car mi̱eth, gɔaa ni car mi̱eth mi tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni. Palä nyin kun in män mɔ tɛ car muɔth. Ɛ car muɔth mɔ rac mi gul. Palä nyin kun in män ɛ car muɔth. Liɛŋɛ na. Liɛŋɛ mɛ duer in la duer number one. Rɛy wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Wur mi wee ɛ bɛ wä go̱o̱rä wuni kɛnɛ cieŋ wä go̱o̱rä män ɛ nyɛn duer number one kɔ i̱ kuoth ga. Kɔ kuoth mi ci kuoth ga, ci kuoth ga. Kɛ jɛn ca thiec ni, ca thiec ni nya kɔŋ cɛ wee di ɣä. Cɛ wee ciɛr muɔth mi go̱o̱rä wuni kɛnɛ ciɛr muɔth mi go̱o̱rä män. Ɛŋa diɛn gua̱a̱kɔ? Ɛ cɛ muth mɔ kualat ni jɛ kɛ gua̱a̱n in proportional way. Okay. Kualat ni jɛ kɛ por cɛ go̱r bɛ la lat cɛ muth ni malɛ. Okay. La ni ji̱n mi ciɛ ca rɛy tëë kɛ dumä gaak kuoth ɛ cak ji̱ ko̱mɛ cak ji̱ ŋä ɛn kuoth mɛ cak ji̱ bi la ciɛ. Ŋä ni lot jɛ. Okay. No, no. Okay. Yeah. Kuoth gaak, yeah. Mɛ cak ji̱ kuoth gaak yɛ gaak na kä ŋuan na kä cieŋ ni ku kä bä lɛn a wi̱i̱. Ji̱n mer bä ti rɛy ni ti te ŋuan ni la bi ca liŋ gɔaa. Ɔ ko lar yɛ kä ɛ cɛ kuoth gaak ni kä ŋuan kä bä lɛn a wi̱i̱. Ko bä lɛ ɣän cɛ lat nɛ ɣän puɔ̱n a bä te gɛl kɛ ji̱. Mɛ ci cum ni lia̱a̱ dɛ nɛ ɣän cɛ gaak. Exactly. Ɣän cɛ lat ɣän nɔ wi̱i̱ cɛ ɣän randɛ. Cɛ nyɔk lat. Ɛn lat i̱ tëë kɛn mi lat i̱ ci lɛ ci. Ɛŋä ni na mi lat i̱ jɛn ɛn. Ɛŋä ni thilɛ duer kɛn ti diaal ɛn wi̱i̱ muɔ̱n ti. Thilɛ duer mi bä lo̱o̱k gaak ni kuoth mi kuoth in cak ji̱. Ko thilɛ duer in jɔwdɛ thilɛ duer in diɛn wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ mi gaak ni kuoth. Ko ji̱n kuoth in cak ji̱ ca la wur kä bi lɛ jiɛn wi̱i̱ go̱r wuni. Thilɛ duer mi pär jɛ rɛ tëkɛ. The same thing kä ciek mi la jɛ ji̱ kuoth kui̱ ŋɔa. Ram mɛ rɔŋ ɛ ɣöö dee liɛl ɛ ŋɔth. The same thing kä ciek inɔ mi yi kuoth gaak kuoth ɛ cak ji̱ bi la ciek ji̱ wä jɛ kac kui̱ ŋɔa ŋu caŋ la ciek bä la. Ɛn tɛ duer in pecdɛ. Thɛlɛ. Okay. That's it. Tɔ̱ kiɛn diaal ɔ yi ŋu näk kä yi atan näk kɛ ŋut ɛ kɛn. Thilɛ duer bɛ gaak ni kuoth ɛ cak ji̱ ɛ ji̱ wä jɛ kui̱ ŋɔa ŋu caŋ la ŋɔl cɛ rɛ ŋɔl jal biɛ yɛn. Kä ŋɔl jal biɛ kä ku dhiec la wä nyadɛ. Kä ŋɔl jal biɛ dee ŋa̱c di kä jal biɛ yi kumɛ. No cuɔmɛ. Ciɛ dee ŋa̱c yi. Wɛlɛ a moc na moc ya dan moc dɔlɔ. Ko bi kulɛ ko wä. Ala ma ithil ma dɔlɔ thin dini. Jɛ kulɛ wä dee. Yin ma kui̱ la rɛ ŋɔl jal biɛ kɛ ŋɔl mi jɛl jal biɛ di ŋa̱c di ŋɔl. Ŋɔl jal biɛ. Ko beni ka kaŋ ma kaŋ ma beni ka jɛ mar. Ya ma andurun ya ma de dien. Ŋɔl jal biɛ. Ɛ ŋɔl jal biɛ kä jɛl jal biɛ kä ŋɔl iu ŋa̱c di ŋɔl kä jal biɛ kä jok kä jok. Wurɛ jɛn ta wi̱i̱ muɔ̱n na. Oh man. Ya wee jɛl i̱ tuel tuel yɛ ŋɔl jal biɛ yɛ. Jɛ kɛ. Ma bɛ jɛ lɛ ŋɔl la. Guiy ɛ kueth. Ɔ ji̱n yɛ kueth. Ɛ ŋɔl mi te jal biɛ di ŋa̱c di ŋɔl kä cia cok jal biɛ. Tuel tuel cɛ ci gua̱ cɛ ci gua̱. Di ŋa̱c di gua̱ jɛ lɛ jal jal pin. Adu de la kueth ko. Mɛ yɛ ŋa̱c baŋ nɔ yɛ ya cɔl kueth ya cɔl kueth. Kama ka̱a̱ŋ ɛ ciɛ kueth ŋän ka̱a̱ŋ ni ka̱a̱ŋ. Okay, kä nyin gua̱dɛ nɔ, okay, that's good. Ɛn ka̱a̱ŋ ni ka̱a̱ŋ cä kulɛ wee cɛ wee tip cɛ rɛ ŋɔl jal biɛ mi jɛ rɛ tuel tuel. Aiwa, kä la nɔ ka̱a̱ŋ ni ka̱a̱ŋ cu la de la bä ŋɔl jal ŋɔl jal. Nyɛ kuur mɛ lɛ ri yɛ kä mi andɛ wɛr raar a ya bä kual nyɛ pi̱i̱ni. Gua̱dɛ is funny de dɔl. Ɛ kä mi di̱i̱n ɔ de ku dɔl ɛ nyɛ kɛn la dɔl kɛ ko lɛ mi lɛ ni mɛ guɛy kɛ ba. Nyama nyɛ pi̱i̱ni thiön nɛ ja bä wuni kör ŋä kär ɛ kɛ andɛ wɛr ɛ bä kual. Dual i̱ ɣöö bɛ ɛn wɛɛr kual kä duŋ gua̱k jɛ mac kiɛ wälɛ. Ti ɛŋu kä ci rɔ yiɛn ba. Ɛ ma ruac ŋuɔl jal bi kä mɔ den ruac thin. Ci rɔ yiɛn ba te rɔ yiɛn ba ŋɛn ti gil ba. Lɛ mɔ ba bɛn. Ɛ te den bi ŋuɔl diaal bi ɛ gaa ji̱. Ɛ mɛ nɛ ɛn dee gaa bi kɛ wee ɛn jaŋ tɔl thurbil ni. Ɛmani ɛn mɛ te cup bɛ in gua̱th mɛ dee lɛ ni gabɔ ko la jal ɛnɔ. Ko cup a ŋɛn nyin buɔ̱n bɛ ŋot ɛmɛ bɛ jɛ dee la thia̱a̱ŋ ɛ ŋot. Aye yɛ bi gɛr yɛ yɛ pi̱i̱ri bɛ ŋot wun ɛ yɛn ŋot kä ciarɛ no̱o̱ŋ math kä la video nya tɛɛr. Like rɔ. Like rɔ ni rɔdɛ. Ɛ dina. Sometimes ruac mi ko̱r ruac ni bi na di mɛ te mi ɛ ɣöö yi ŋɔl jal biɛ ni mɔ ayiɛ ŋɔl mi cieŋ jal biɛ. Cieŋ ni miɛn. Ɛ dee nu käŋ mɔ no̱ŋ yini kä käŋ bubum mɔ. Ciema gat mi ciema. Ɛ dee ŋɔl cieŋ jal biɛ bɛ kä duɔr ruac duɔr ruac kuɛ ruac ciötdɛ kɛ ŋa̱t dat. Nyama bi ŋuɔ̱t diaar rɔ diw nyama rɔ ŋuan bi ŋuɔ̱t diaar rɔ diw. Ɛ gua̱a̱k, I like it, I like it. Ko wee la wee di nyan duɔŋɔ. Ɛ ciɛ jɛ, ɛ ciɛ jɛ nɔ. Ku gɔŋ nɛ. Ko ji̱ kun kɔ yiëë ku thuk nɔŋ ɛ ruɛdi. Ciɛ jɛ nɛ. Ala wee nɛn wee yi jal biɛt nɛn ɣän ɛ jɛn. Ɛn kɛn jal entertainment ko gur mi gur bi na dial ben kä show ba nyin ku bi liŋ. Ɛ ruac biɛ muc mul, biɛ muc mul kɔn. Ata ba jɛn bɔnɛ ban la wee jɛn bɔnɛ wee ci nɔr nɛn jɛl jɛl ka jal biɛ jɛl la dɛ kɛ kɛ mɔ yaŋ ai din. Kuɛ bi ni dial. Cɛ bi kɛ bɛ thiec. Tuel tuel. Ɛn ni rɛ kun nɔ duɔ̱p bɛ la yuɔth. Duɔ̱p la yɛ jɛl tuel tuel duɔ̱p. Oh my goodness, ɛn ci rɔ kä bɛc. Kaŋ bä kaŋ. Jɛl jɛl biɛ dee jɛl luŋu. Bɛ la use, bɛ la use. Kɔ jɛ a new term, I like it. A new ba lɔ jɛ ma kaŋ. A new term ba kɔn bä liŋ. Bä la la. Bɛ la wä kaŋ bä ba kaŋ bä liŋ ni wal. Bɛ la na do gol mi tɛ ne kueth bɛ ran jɔ cu ruac lɔŋ cu ruac ruac ra ŋɔl ŋɔl mi jɛl kɛ jal biɛ. Bä jɛl tutul yɛ ram jɛl jal biɛ. Cu ilɛ lɔŋ la di yɛ tutul yɛ ram jɛl jal biɛ. Oh man. Hey, you guys make my day. Ɛn kaŋ jal biɛ kä mɛn dɛ. Ŋä wä kä suk. Malɛ yɛ. Ɛn ca thank you guɛ tëkɛ mal. Community danɛ community liɛl. Wä liɛl wä yɛ. Liɛl wä yɛ. Lɔkä mɛ liɛl wä yɛ. Yɛn ɛ loser mɔ mi thil mi thil ko cɛ bi lɛ wä ruac kɛ thok bar bɔ. Thil ɛ anyuak. Bɛ thok bar na. Ni se bɛ kueth na nyin ŋɔl mi jɛl kɛ jal. No. Exactly. Ku jiɔk ni ji̱n puɔ̱nydu pa nyin ŋɔl jɛl ɛ jal biɛ. Ko tɛ nudɛ mi gaŋɛ mi ca gur ba nɛn. Jɛn rɛy tëkä de mɛ tëë mɛ tëkä mɛ jɛl ɛ jal ɛ guanan jɛn ci human ɛ dead rat la liŋ. Ɛ dead body. Dead body. Ɛ rat. Ɛ rat, dead rat. Dead rat. Jɛn ci rat jɛn. Ko jɛn mi ci wä di liɛ guec ni ɛ wä kac ɛ kucɛ mɛ cɛ kac kucɛ mɛ yɛ koth kä yɛ kɛn kucɛ mɛ yɛ koth kä kä bɛ wä di lɛ bɛ na bɛ kueth wä wä ŋut ti wi̱i̱ ŋiɛth di mɛ. Ɛ thilɛ kɛl thilɛ kɛl. Koth koth ɛ kucɛ. Liɛl tɔ. Ɛ mɛ dɛ liɛl tɔ. Dɛ gɔaa dɛ gɔaa tok. Ɛ dɛ gɔaa dɛ gɔaa tok. Ɛ bi mat kɛl jɛ liɛl tok kɔ yɛrɛ ko tok. Exactly. That is the point. Ɛ liɛl tok ko jɛ yɛrɛ ko tok. There you go. Ɛ ŋa di gar ayo. Thilɛ ran. Ɛ ŋa di gar ayo lok. Ɛ? Kɛ ŋa ci jɛ rɛy dɛ lo̱k gudɛ. Kɔt duet tɔ tɔ kɔt tɔ kɛ tɔ cɔal ɛ tɔ kɛ thok da thɔŋ mi. Ɛ kɔn dial. Ŋa wulɛ bä ji̱ bä kui̱ bä kɔn dial. Ŋa yi kualɛ ni jɛ ko thana ba wun tɔ le ŋu thana. Oh, okay. Nɛr kuɛ kɔn dɔkɛn. Ma kɔn gua ŋäc kɔn gua tëë thi̱n ɛ to. Mɛ yɛ wun ɛ thuk yɛ rɛ koto ma lil to. Ɛ lil to for real. Lil to kɔn to ɛn to wɛ kɔn lɛr kɛ. Ɛla ji̱ media ta̱a̱ thi̱n ɛ gua mɛ kua cuɔp ni dɛy dä. So wa thuɔk yɛ ɣöö run luɔth ɛ lät kɛ run waŋ thilɛ in ɛ yiëk ɛ gua lial. Ɛ kɔn diaal mɛn ŋän bä walär kɛ ruɔ̱ŋ kuɛ lɔ mɔ mɔŋ na bä thilɛ riɛk jɛn kulɛ ben rɛy bä yɛ lɛ bä luäk kɛ mɔŋ. Thilɛ riɛk wani jɛn ko a tämɛ ca ma ca yieny jɛ thuɔk. Ɛ ma ca yieny cia yieny kä yɛ wä ruac bä cäŋ yɛ lɛ la comedy bä, that's fine. Ko ji̱ ror kɛ lar kɛ bina nyieny na kä bina muɔŋ bä. Exactly. Thilɛ riɛk. Ti mi di̱t ko ram. Inɛ ala wä ŋi̱i̱c ɛ gat nyal yɛm. Mi la bɛc ɛlɔŋ mi. Ala wä mi ci wä. Ala wä kul anɛ dɛ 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 dɛ. Nɔ cɛ la bɛc ɛ puɔ̱ny ram nan dɛ dɛ jɛ. Mi bi duɔ̱ɔ̱r yuɔr mi duŋ tit biɛ la thi̱n nɛ biɛ tuny kä biɛ dɔ. Nɔ nɔ. La da̱a̱ ŋut rɔ du cieŋ nɔɔr in bo̱o̱r in kä cieŋ ni kuɔ̱ny. Ɛn kuath na nyin nɔɔk ni rier jɛl ŋuɔl jɛl bikɛ. Ɛ te yɛl nɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Ala malɛ yɛ. Ko car wa car jɛ bi wa car car wa car bi la car mi gul ko ɛ ŋuɔl mi cieŋ jar bi ɛ tɛ mi tëëkɛ. Nyɛ mer bɛ gak walɛ. Cɛ dee ka thur pil mi guɔ̱r ɛmɛ. Ɛ ya mar gur ɛ, sorry. Cɛ dee ka ɛn puɔ̱n bä ɛ kä di̱n cɛ kä diɛl tekɛ thi̱n. Ka wee ji̱n. Aka ŋuɔ̱t. Ka wee ji̱n. Lar kɛ lar kɛ jɛ wee wee. Ci wee ji̱n ciɛ nɛr rol moc ni ciɛ nɛr riɛk. Tëë di nyaany muɔ̱ɔ̱n malɛ my sister. Adina nyimar. Ɛn ŋän na mɔ lar kɛ duɔrɛ kɛ nyin kualɛ jɛ wä ji̱n bi ŋol dial bikɛ gak. Ko mi wa kɛ ŋol dial ram ŋol de bi ŋol bi raw yuath ji̱n walɛ yɛ ŋol mɛ kui̱ny wi̱c ti len tha yuk kui̱dɛ. Okay, liŋ mɛ ɛ lat jɛ jɛ ŋän ɛn te di yɛ kula te nɔ wai muc man kɛ bɛ muc milɛ. Ba dɔlɛ na dial ko it's crazy. Ɛ wulɛlɛ kɛ leni ji̱ wecɛ. Mi ŋɔl mi yiëë ku thieen tëë ŋɔl mi te jal biɛ mi ŋɔl mi cieŋ jal biɛ kɛ bun cio̱k kɛ ca dɛ ŋäc tɛ cio̱k kä thilɛ cio̱k. Ɛ liŋu ko jɛ tɛ mi kaŋ. Nyɔmuɔt yɛ. Dee pa̱a̱r kɛ ram mi kui̱ mi latdɛ. Ji̱n a ji̱n ciötdä ni walɛ ni cɔalɛ Nyɔmuɔt ciötdä mi ciötdä cɔalɛ Nyatɛɛr cɔalɛ Nyɔmuɔt man dukaŋ. Ji̱n a ji̱n my name mëë cä nɛn ni wä nyamä ni ciötdä gɔaa mɛ ni ciöt go̱o̱rä meaning dɛ. I love you nyin wä la lät kɛ thil riɛk ran thil lɛ tɛr kɛ ran. Nyamut, nyamut ntekɛ. Ala dee la green jɔl green la show. Oh, okay. Good, good girl, good girl. An kɛnɛ kɛ la nhɔk ko thi ya di cɛ nyin lɔr. Oh, cɛ green mɛ. Ciɛ gri la show. Oh. Te Nyamut ji̱ ti wuni bä. Ɛ Mut. Oh, Mut, Mut. Okay. Nyamut. Okay. Cɛ ni wä Nyamut. Ŋurai tuk jalan mi clean. Wa nyami chasar cɛ dee ne. Yeah, I think jɛ la di mo. Yeah, jɛ la di mo. Yeah. Okay. Anyway, kumɔ ŋu kɔn, but kuɛlɛ gɔaa ruac mɔ yi no̱ŋ raar ɔ. Jɛl i̱ tuɔl tuɔl yɛ ŋɔl jal biɛ. Aiwa, kä ŋɔl jal biɛ kä mɔ. Jɛl i̱ tuɔl tuɔl yɛ ŋɔl jal biɛ kä. Mɔ cieŋ na ŋɔl, mɔ cieŋ jal biɛ ɔ, lo̱w nɔ ba cɔl ŋɔl. Exactly. Ni jɛn. Exactly jɛn. Kɔ mi jɛl a wä muɔc rɔɔdɛ dee wä kiɛn dee lɛ wä dee ŋut lɛ nɛn. Ɛn jal, ɛ ram, yani, ji̱n mɔ ji̱n ciök kɛl. Kä yi jal biɛ kueŋ ɛŋa dee nɛn ɔ kä yiëë kum. Thilɛ kɛl. Yi jal tuɛl tuɛl wa ma dhado yi jal jal. So that's what I like it. Ciɛ makɛ diɛl kä mi gua mi ka gɔ nɛn ɛ jal iwa. Yɛn ɛ kuɛ tek mal ciɛ makɛ diɛl kä wa kä thuk guɔ. Thank you nyan. Thank you. Ɛ wa lat cieŋ ram ŋɔl wut ɛ ku jiɛ ma go̱o̱r jɛ mi wɛ lat. Ŋɔl bi ri̱i̱ŋ thi̱n ɛ ɛn ɛ bia lat. Ŋɔl wä ri̱i̱ŋ ba yu jiö liɛl to. Ba wä jiö liɛl to kä ma ka ci lat. Kä ma ka ci lat. Lat kɛ ni ŋɔl. Ba jiö liɛl wa yiëë yɛ dhɔk. Mi kɛ rɛ jal bi kä. Lat kɛ ni ŋɔl wut ɛ mi jël kɛ jal bi ɛ ji̱n ŋɔl ɛ dan. Mɛ lat kɛ. Okay kä ca ci lat. Okay kä wun ɔ ji̱. Hello, my sister. Okay, bye. Malɛ, ɛn ɛ nɛy liɛl a pal. Malɛ gɔaa. Malɛ malɛ malɛ. Malɛ malɛ. Malɛ wee buɔt. Cia but. Ya, cia but. Cia thiaŋ. Yeah, oh, cia. Ɛ than, I think ɛ than dhiec kɔn te rum. Ɛ wee kä sek kä nɛy dä. Oh, ɛ kui̱ than kɔn wee kä 7, wee kä 7 kä nɛy dä. Okay, ɛ than bä kɛl kɔn. Than ɛ 1 hour different. Yeah. Ɛ thaa 10 kɛ run waŋ ɛ than kä nɛy. Okay. Yin ji̱ Africa. Ji̱ Australia. Kualɛ ŋa̱c thaani kun kɛɛl jɛ latdä. Kɛ kɛɛl ya. Go ahead nyɛ wee gua̱a̱r lat ndut min guiy. Oh, okay. Bä ni ŋän kɛ kui̱ ciötdɛ ni nɛ mi ca lat nyan tɛr. O ca kɔn cɔl nyɛ mɔt. Yeah. Yeah, jɛn ɣän cɔal nyɛ mɔt. Okay. Ciötdä mɛny, ciötdä pany, ciötdä la cɔal ŋa mandɔ. La ŋa cɔal nyɛ mɔt. Yeah. Yeah, ciöt mi gɔaa. Dakɛ lɔŋ kɛ nuɔrɛ. Yeah, ciöt mi gɔaa. Dakɛ, dakɛ. Cakɛ ciɛnɛr dä kɛ gak guaŋ. Kä ji̱n kɛ gak guaŋ. Jɛn. Jɛn, jɛn. Yeah, ji̱n my auntie. Ciɛnɛr dä gak guaŋ. Cakɛ jɛ mɛ yaŋ dap gak guaŋ ciɛnɛr dä yaŋ ku cɔl nyɛ mɔt. Yeah. Ci lɔcdä tɛth ala ɣöö ci jek ɛ com bɛc bɛc, but ɛn welcome. Thilɛ mi, yeah, thilɛ mi wee cop thin yɔ. Thilɛ riɛk. Kɛn ti la lat kɛ. Ma gua wä ba ran lar tok. Ca dee wä di. So ci ɛ handle bä kä bi yɛn ɛ handle yɛn ɛ jɛ nyɛ pini. Ma ŋäc ŋɔak ɛn nyɛ pini. So mu ɛ jek bä wä te duer ɛ fä jɛ cɛ mi ca kucɛ ŋɔak, kucɛ ŋɔak, kucɛ ŋɔak, my sister. Cɛ dee mɛ ben ɛ bɛ wä te duer. Kucɛ ŋɔak. Tɛrɛ mi ŋɔam la kuth ci diɛn. No. Yeah. Okay, kuɛ ŋɔak ŋäc ni kuth nɛ kiɛn. Cɔl kɛ kuël. Ŋey. A car nɔ mɔ kɛnɛ brain ko. A car ni ŋey ŋɔani. A car ŋey ŋɔani. Widu ŋey, widu ŋey kuɔ ŋuak daak bä. La wiaa jɔjɔ fin ni haya di yɛ guijo mɛn ca lat ni ca rɔɔd lut. La ti kɛnɛ ŋɔani. Ŋey ŋɔani tɛra ŋey ŋɔani mɛ kui̱ni gua̱a̱r daak thin. Ko mi lat jɛn a kukɔn la mi lat yɛ yin ɛ jɛn ŋey ŋɔani mi lat yɛ ni ji yin kuɛ daak kual yin ŋɔani kɛn yin ŋɔani yin ni ji jiɛ. Ɛ ram mɔ tɛ mi ŋey yɛ. Nazariya mɛ lɛ kawani wä yɛ ha. Ku lu yoro anyi ku lakin ti mi. Guessing wä dɛ. Ɛ ŋäc ŋa cua wä cu wä tɛ ŋäc ŋa ti mi ŋäc. Guessing ma lɛ yɛ ca ka fiɛn kɛ ruany ti ciɛ tɔ. Mi ji̱ ram mi diɛl ka guic ɔnɔ mɔ. Ŋɔ na diɛl ka guic, na diɛl ka guic ɔnɔ mɔ. Ko mi ti lat kɛ ma baran correct. Ko bi ne kon li bi lɔ jin kulɛ thiaŋ. Ca fɛn. Ci jɛn a tɛm a ya ca correct to the maximum. Ɛ jɛn a kual a lar ɛnɔ. Kä ci wi̱i̱ lat ŋäc ŋɔa, kɔ wi̱i̱ lat ŋäc ŋɔa bɛ bul duth bɛ wee yaŋ wä jiö. Ɛ la bɛ wee tɛ, bɛ wee ŋäc ŋɔa kɔ. Ɛŋu ci ko lɛl. Bɛ bul duth wala bɛ wee ko nɛ yaŋ ku mo cuɔ ŋän ŋäc ŋɔa yɛn a kueth, ɛ nuɔri kueth. Ci wi̱i̱ lat inɔ. Kan lat inɔ. So, mɛn, anyway, go ahead, go ahead. Ɛnyɛ gua tɔrɔ luɔyɛ. Yeah, mɛn dee ku mat kɛnɛ dee a wä kɔn bä banɛ very smart ko. Ɛn ta̱a̱ dan te kɔn te ma jiäk ɛn kä South Sudan mani wi̱i̱ ni ɛn thar bä ɛn ko̱r ɛmɛ ya jek bä te te mi lät bä kä Jubɛ mi ko Anyuaŋ ilɛ jak ko bikɛ Nuɛri bikɛ bi kɛn kɛ lo̱k. Ko ɛn ti yɔc rɔɔdiɛn ti ci rɔɔdiɛn yɔc ni wal ci ɛ ta̱a̱ ni kä itäŋ ni te gua̱th mi te te na thi̱n lɛ ni a liŋ te itäŋ ni na kɔn te thi̱n ni wal. So ti tɔni kɛn diaal bä kɛn kɛ mix up ci nya dɛŋ kɛn ti ŋot tɔ run mani mi ciɛ tɛ. Iluny jɔk icie ji̱ ŋa̱t i̱. Lɛrɛ nya di tet. Cɛ icie lɔ walɛ. Ay mi yɛr kɛ lɛt, mi yɛr kɛ lɛt walɛ, mi yɛr lɛt mi gar kuɔl kɛ cior mi det. A yɔŋ, a yɔŋ dɔk rɛ mi ji̱n ŋa. Dɔk ŋur tëë kɛ kɛn diw. Ɛ yɔŋ, ɛ yɔŋ dɔk, ɛ yɔŋ dɔk gul ŋur, ŋur tëë. Jany tëë yɛn ɛ guay ŋɛ dɔk. Kä dee lɛc kä dee lɛc ji̱n ɣän lɛc wä ni yɔl ma gɔ ma lɛc. Ɛ wä kä luth na, luth na ka ja yɛ. Jarir, jarir na cɛ caŋ lɔ gurɛ wä. Kuiɛ ŋɔc rɛ kɛ yɔŋ. Ɛ nyamut ruac, nyamut, nyamut ruac ni lar nyin ko. So mɛn dee ku lar jɛ, mɛn dee ku lar jɛ ŋuɛni, mɛn dee ku lar jɛ ŋuɛni kä Gambɛlɛ. Ko kɛn ŋuɛni ji̱ käny diaal kaŋ kä Gambɛlɛ. So mɛn dee lar kɛ kui̱ Kuɔth kɛn ɣöö bi na wä cäŋ ro̱o̱ nhial. Ko la lar kɛ i̱ Kuoth i̱ a ruac Kuɔth i̱ a ca ja mat kɛ thi̱n. So wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ta̱yɛ cian ɛn ɣöö ɛn Israel jɛ ram mɛn däk jɛ lam ni kɛ ko̱r näk ɛna. Kä jɛn gua̱a̱ i̱ dap kɛ Yecu thi̱n ku kɔn lɔ pal kɔn diaal tämɛ. So luɔt ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɛn Kuoth kä ni kä Bible cɛ lar ji̱n pal kɛ kui̱ ram mi go̱r näkdu kɛ ɣöö bi ɛ näk bɔ. So ji̱n ci bi dual ɣöö näk na mi näk rani ni ɛ Kuoth ɛ te nhial la ŋäc ɣöö tɛɛr ni cuɔ̱ŋdu kɛ self defense. So kɔn diaal go̱r ɣöö ɛmäni gisi̱ni banɛ rɔɔdan moc kɛ mäc banɛ rɔɔdan gaŋ kä Gambɛlɛ. Ram mi go̱r lia̱a̱ a nyuɔ̱th kɛ lia̱a̱dan ɛ go̱rɛ. Kɛ jɛn banɛ ko mi näk Israel na, Israel ɛ kula Israel piny. Kä kɛn ɛ ri kɔn la gaat in ca puɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth. Kä näk ɛ na jɛ näk ɛ na. Ŋa̱c jɛ, ŋa̱c jɛ kan kä puɔth. So ɛŋu dee kɔn kul pen ɔ banɛ na näk ɔ. Ɛŋu dee kɔn pen ɔ. Thilɛ mi dee kɔn pen. So canɛ na näk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dee lɛn buɔ̱m. Thilɛ mi dee yɛn lät buɔ̱m ɛ jɛ lät jɛ. Ya ŋa̱c bä ɣöö ni ɛ ram ɛ kum wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ ram ɛ näk na te mi cuali America. Ŋäc yɛ nyamät. Ram lar jɛ ɣöö ci kä Kuoth lar ji̱ näkɛ. Wa mi te ram lät ji̱ kä mi jiääk ba biɛl kä mi jiääk. Ya biɛl lät kä jɛ. Ya ciɛ kɛ kɛn bär ma bär ram mi kɔrkɛ ram mi ci mi jiääk lät. Ɣöö näk ɛ ca näk na ca ŋic ɛ kɛn. Wä ciɛ ca yɛ pay to yɛ wä yɛ ca kɛ ti bɛ näk kɛn. Näk kua to jɛ näk 1992. So ciɛ mi la lat yɛ ɣɔr kɛ dee ɣɔr kɛ. Bar liŋ ni wä näk bɛ yi näk biɛ näk. Tɛl ti a tɔr copɛ nya tɛr wä run. Nya ga jiök ɛ näkɛ. Nakä jɛ jɔk dhɔara. Cuali nyɛ dhɔl ini. Nyɛ dhɔl mɛ yi gar kiɛ rɔ jɛ ca wä col kɛ nɛ diɔk. Ku ja̱ŋ kulo wa wä ma ka̱ny yuɔk kulo päl. Ku bär ca wä nhiam. Mëë cak lat yɛn lat. Tämɛ cu malɛ cu cuɛ na bɛ bi da̱k ni kɛ Gatluak Tut. Exactly. Ɣöö mëë cakɔ rɔ nyuɔth kɛk ca yɔ̱ŋ a thu yɔ̱ŋ piny du thilɛ ɣöö yɔ̱ŋ diaal thuɔ̱n a kuɛr kɔk nya pi̱wni. Cakɛ nääkɛ. But ba yɔ̱ŋdɛ col ba yɔ̱ŋdɛ näk bakɛ kɔ col kɛ ram mi gɔaa. Ya. Ma ya kiet a mi cikɛ wä bi bär ben cakɔ kiet. Ba wec mi duɔ̱ɔ̱r ya ben. Kä kɛ ɣöö dual kɛ nɛn a kä Jiwɛ. Wee a ram ca ram kɛn ni mi dho̱l lɔk ya na cia pan kä jɛ kɛn. Juɔc kɛn a yit kɛ duel bä kä tekɛ mäc. Yeah. Yɛn a ci ca jan ɣöö ba na baŋ kɛ dual. Ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri dual kɛ kumɛ. Ci bär ca yoc jakä la benefit kä kɛ. Within 1 month ca riäk ca por biɛl da̱ŋ bäŋuan yakɛ nääk kɛn. Por biɛl da̱ŋ bäŋuan kun nɛy da̱ŋ di̱t te rɛydiɛn. Kɛ only 1 month. Ram lar yɛ ɣɔr kɛ ram mɔ rat diɛn. Yeah. Ram mɔ cäŋ jɛn muɔɔr kä kɛ guur. Kä cɛ ŋa nuɔr kɔn nak kɛ baŋ ni kɔn män ŋän a gaat. Ɛ mec kɔn da̱k kɛ ja̱a̱ŋ däm ciɛ ni gat ŋän män. Yes. Okay, ram ni ciekdu kɛ ram ni gatdu ram cɛ jiök cu te wi̱i̱ muɔ̱n. Ɣöö ciek jɛn bi gat wä dap lɔ gat jɛn bi thieth bi wa̱raar. Ram mi näk kɛ ram ɛ kuoth jɛn go̱o̱r ɛ bi go̱l. Ɣöö kuoth mi la näk na kɛ ɣöö ca na näk ŋu kɛn kɛn näk. Exactly. Let us fight with them. Wä kɛn nhɔk ni cia mi jiäk. Kɛn car ca nhɔk wä wi̱i̱ kɛ te kɛɛl kɛ na kä thiek kɛ kuat te gɔw bä tuur. Cäŋ ɛn ɣɔk bä ni ci kɛn ka kɔk kɛ thilɛ kɛ ɣɔk bä. Ɛ refugee kualɛ kuan na la kueth kɛ nɛy diaal refugee kä wee kä Nuäär kɔn ben bikɛ ben kä America cikɛ ben. Ɛn na ku jiök kɛ li cikɛ ben cä wi̱i̱ passport jɛ tɔ di wä jɛ ɛ South Sudanese. Yes. Kä cɔl nan nɛ kɛ refugee. Who is refugee and who is not refugee? Kɔn tourist ni mɛ cial kɛ kɔn gat in ɛ lo̱l gat kuɔth i̱ waya mi kɛ tourist. Ɛ jɛn tourist, tourist kɛn gat kɛn na loli kɛn a tourist. Ɛ kɛ la tourist. Because they fight for food. Exactly. Mɛ lo̱w wä dee kä lat kɛ dee ni nhiam dee puɔ̱ny ni lo̱l. Ɛŋu mɛ ciɛ kɛn wä dee. Kɛnɛ mi yɔal i̱ Parkul. Ɛŋu mëë lo̱k kä dee lat ji̱ Pan Gak diaal i̱ wä dee män män. Wee tourist kɛ ŋa̱a̱n kɛ kɛn. Ci kɛ kɔn. Ɛ ruac mi gɔaa lat mi garɛ, ɛ ruac mi gɔaa. A bi cɛŋ, a bi Ahmed cɛŋ, a yɛ ɣöö nɛ yɛ ti, ɛ kɛ la ji̱ mi cɛ lɔ. Rɛw dɔ gat yɔl gat luaar ruɔn kä kɔn nɛy diaal in la ti la Nuääri. Ɣöö Nuäär ti bi cäŋ nhial wal bi cäŋ piny alɔŋ ji̱n Nuäär ji̱n Nuäär. Banɛ gat luaar ruɔn banɛ jɛ känɛ mɛ tuɔɔk kä gat Nuäär la ruëë kä Gambɛl. Dee kui̱ni Mak Cuɔl Jɔw wi̱i̱. Ca na nak ɛ nɔ bä mëëdan. Ɣöö Mak kɛn wur yɔl i̱ Bol Kɛt. Ɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ Nuääri ti gɔ̱a̱r rämɛ kɛ kɛn. Kɛ wur yɔl Cuɔl Pɛy wut ga guɔ̱m. Ɛ ɣöö bakɛ wä duel gɔ̱rä, ɛ bi nɛy diaal ɛ bi ka gɔ̱r ɛn tämɛ, ɛ kɛ kɛn wun an diɔ̱k ɛ ti. Ala ɣöö di gat in mëë ti nɛ kä Gambɛl mëëdan, mëë gɔ̱r nɛ ala ɣöö gɔ̱r kɛn thok Buny kɛn thok Bär mëëdan. Bär, ya. Ɛ kɛn tëë gɔ̱r kɛ mëë ci Nuääri jɛ ben fight thi̱n ci run ti ŋuan. 97, 97 jɛn tuɔk ɛ wur yɔl ɛ. Ɛ yɛn ɛ kual tuk bä ba thuk Nuääri ba gɔ̱r, thuk Nuääri, thuk Nuääri tämɛ cɛ gɔaa kä Gambɛl ɛ. Ɛ ɣöö ci Nuääri Nyuɔn Makuac ɛ tuɔk ko̱r, cuɔ Nyuɔn tuk. Yes. Kɛ ɣöö Kuoth Nuäärä lätdɛ cuɔ tuk kä cuɛ rɔ wä jiɛ fuɔm. Yeah. Nyuɔn Makuac. Exactly. Ɣöö jɛn ɛ tuɔk ko̱r ɣöö thiak ŋut dee gɔ̱r thok Nuäärä, dee gɔ̱r thok Bär kä thok Nuäärä thi̱n. Ɛ yɛn ɛ wun a nyiec wee nanä. Ɛ jɛn mi wee kän yɛ ko̱p buk ba yɛ wurɛ thok mɛ nanä. Bi dhil jiɛn kä kɛ lɛth. Exactly. Ɛ? Nɔmɔ jɛn. Ɛn ram ni jɛ culture kɛ wä bär cɛ kɛ luɔt. Kɛ wä bär cɛ kɛ luɔt. Mi kɔt ri̱i̱c nhial tämɛ la wä wi̱i̱ kä kur jɛn ŋa̱ di̱th. La ji̱ ri̱i̱c nhial kɛ liw. Kuɛ la tith ɛ cuet. Mi wä ruac ruac kɛ thok Nuäärä. Lɛ wi̱i̱ la gäy. Cɛ mɛ tuɔɔk kä kɛn mɛ tekɛ thi̱n in bär kɛn kärɔ. Gat in ŋäci jɛ mɛ luäk kɔn in tekɛ mɛn gɔaa kɔn nuɔ̱ɔ̱r tɛn in ko̱r mi cuɔ̱ŋ ni ɛn puɔ̱ny bunyä mi cɛ thaal kɛ kuän la kuän la ɛ ben a gɔaa kɛ bar a ba cam. Na kä jɛ la lɛlɛ. Kɔ cieŋ nɛnɛ bɛ ci nuɔ̱ɔ̱r jɛ la bi nuɔ̱ɔ̱r ku la ji̱ liɛth di. Nɛnɛ ɛ kɛl bɛ cieŋ ɛ kɔk mi cɛ cieŋ ɛ kɔk bɛ buɔ̱ny mi nä kɛ wee kä cɛ yo̱r an cam. Thilɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ jɛ. Man ɛ tɔ ci kɛn ɛ yɛn com ŋuat kɛ jiöw. Cɛn ram mi ɣɔr kɛ ma ram mi jiäk. Kä kuan ɛ kuël maŋgani, lam ɛ kuël maŋgani, ɛ kuël buny, tɛ kuël anyuɔn wan. Wurɛ ca thiec ɛ pal nya yul rul mëë kɛ na kɛ 2003 ɛ ba kulɛ bi näk ɛ Adit. Ci wee nuɔ̱ɔ̱ri mɛ la jal a biaar, baka wä wanɛ biaar yi̱n kɔɔra, cia wä wanɛ yɛr kɔɔra tɛ lieth. Ka jɔɔ wuni ruacɛ kɛ duɔl mi juɔc kɛ na thi̱n kɛ ko̱r ɛ Adit. Hold on, hold on, Gadi. Ruac ɛ nyɛn la rɛ garɛ nyɔ lat la ruac dɛ wala ruac mɛ li ɛ calling ni jɛ kuɛl bɛ nyɔ lat la. Yeah, cɛ lat, cɛ lat. Rɛp. Yeah. Ɛ wanɛ mɔ. Ca nɛ ya lu, nɛ ya lu yɛ pal nya yul. Liŋa a kuɛn a pɛn piny liŋa. Mëë ya loc ɛ pal nya yul, i̱ pal nya yul lar ka bi lar kɛn kɛ thok bär kɛ jɛn ba liŋ kɛn. Cɛ kɛ jiɔ bär. Cɛ wee ŋän rɛk kɛ di̱i̱t mɛ. Tɛ kɛ lac ni dee kɛ dɔk kɛ tuŋ man palɛ ni kɛ dee maŋgani. Wä wek i̱ cɛ wä ɣɔk kɛ maŋgani kun dee kɛ tay kɛ benefit tay wi̱i̱. Cɛ wee benefit ɣɔk kɔ no̱o̱ŋ kɛ ca ɣɔk kɔ kɛ ri̱ŋ ɣɔk kɔ. No̱o̱ŋ ni kɛ rɛɛ kɔakɛ kɛ ɛ kumɛ. Gaat kɛ no̱o̱ŋ kɛ yio̱w America. Ku ji̱ kumɛ benefit thi̱n. Yɛn benefit dun cɔal ɛ di. Dee benefit dun warɛ ji̱ kɛnɛ ga̱ny. Kok wä put kɛ nuɔ̱ɔ̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi bol yɛ wurɛ ciɛ la ca di yɛ liɛŋ ɛ liɛŋ ɛ yɛ. Ciɛ jɛn ɛ liɛŋ ɛ jɛ ɣöö duka nyat nɔm dol nä ni dan ci duɔt ɛ kän. Mëë ci ciɛ ca nyɛ lar ɣöö nɛ mɛ a ka ciɛ ba dol kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bi ram mi ci kɔn dol duel. Exactly. Ɛnɔ cuɔ ŋuɔth thi̱n ɛ kɛn cuɔ nɛ da̱ŋ jɔk wä pɛth duel gɔ̱rä cuɔ kɔn ŋuɔth kä ŋa̱t ɛ ɣöö tɛ ran ami a nä kɛn kä duel luaak Kuɔth advantage ti a bäkɛ kɛ ca bäk ca grenade bäkɛ ca na bäkɛ grenade. Cuɔ nɛ wä cuɔl kɛ gar mi ci dee mɛ pa̱a̱r kɛ gar anda. Wei wei wei. Bɛ bi da̱ŋ ni kɛ 2016 ɛ kuɔl bi tuɔk kä kɛ luɔk ŋa̱t kɛ luɔk buŋ. Ɛnɔ bɛ kur wä nyieny kɛ kɛn bar kɛ duŋ cieŋ kä a ber kä ber sɛk. Bar nhɔk ni mi jiäk. Ban ŋi̱ci mɛn lo̱kä gat in. Ɣän nhɔkä wɛy nan in ci wuni nuɔ̱ɔ̱ri ca rɛth kɔk ca respond nhɔkä jɛ. Ko kɔn ban rɔɔda lar ka jɛ ran mi cɛ mi jiäk cɛ lat ba lat ram mi kui̱di in a kɛl. Ciɛ rɛth ciɛ mɛn cia pen kä gua yɛn gat diaal kɔn mi wee bɛ raar bɛ diël kɛ wut. Ban mi tëëk kɛ cieŋ mi a jɛn ni bi tharɛ bɛ guɔ̱r piny kɛ tha̱a̱ŋ na ni. Lat do̱n ɣän ca nɛn ni pan kä mi a duun nɛn. Cɛ Kuoth dee cɔl Kuoth da̱ŋ bär. Cä Kuoth dee bi nyɔc, cä Kuoth dee bi nyɔc ciöt. Cä Kuoth dee cɔl Kuoth da̱ŋ. Ɛn ɛ ko̱r ɛmɔ nɛ yɛ luäŋ ɛ kɛ juɔckɛ ci Kuoth dee ley wä lät jakä juɔckɛ ni al wi̱i̱ nan thiec. But jɛn ɛ wä puɔ̱ny ni jɛ thia̱a̱ŋ kɛ nyir cɛ ni kɛ mɛ lar ɛ jɛ ko̱ ji̱n puɔ̱ny ni jɛ ram mi. Nyam nan cɛ yɔ̱ŋ kɔn ti kɔn kɛ kɛm ŋi̱i̱c kɔn tëk ɛn tëk ɛ jɛ. Kä ram kui̱ci. Ciɛ ram mi dee kac bɛ kac wal dee rɔ cuŋ ɛ human mi lɛl ram mi dee kɔn ni rɔɔdɛ. Ni dee na kɛ pay gat pay dap mi duŋ mi pay dap kɛ juɔk. Kä cuɔ nä kɛn kä ŋa̱t kä ka buɔp. Biɛl dan diɔk ka ni. Ciɛ mi dee raan ɛ cɛp, ciɛ mi dee raan ɛ cɛp gat diaal ɛ kɔn ni ti pot ɛ tuut ɛ nak ɛ rɛy bäthä. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ rɔ bi ji̱th. Cuɔ wä ni kä piny kiɛ wä kɛn. Nɔmɔ dee a tëk cua na kulɛ döt kɛ, cua na kulɛ döt kɛ döp. Kua na lɛ näk kɛ döp. Cu kään ka̱n kɛ luɔm ma jiɛ rɔ rac wä wɛ kään jɛn i̱ ja̱ŋ. Mɛ kään ni gak kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ kun a lɛ bɛ lo̱ŋ ni. Ɛ kui̱ lɛ bɛ lo̱ŋ ni ca na näk kä bath mɔ kään ɛ ŋä rɛydɛ. Cu kään man dɔŋ kään ɛ bɛk dee kään ɛ tɔ̱ kɛ ɣän wakä piny du ko̱ mɛ ba na bɛ lo̱ŋ kä cäŋ däär ni. Kä New Land. Kä New Land ni bi na jiɛn run kɛ ram. Gat Georgi. Gat Georgi. Gat Georgi. Mëë cɛ na bɛ lo̱ŋ ni cu man nyɛ bä rɛ cuɛ wee cuɛ ci bi wä cɛ jiö bä wä. Kä wäär mɛn cɛ ŋa̱c cɛ niɛn cuɛ bɛk rɔ woc. Ci Kuoth ɛ lɔcdɛ dee tëë rɛy nɛn dee nakä. Ya dee ya ti tekɛ nyin Kuɔth. Mëë cɛ bɛk rɔ cɛ woc mɛ cuɔl kɛ kɛn mɛ cikɛ gak kɛ cikɛ gak kɛ ciɛ kuek mɛ te cikɛ gak ciɛ kuek kä yi̱ teŋ. Mɛ kɛn ri kɛ yiër kuanɛ ɣɔn. La ya lat kɛ mi ciɛ gɔm bo̱o̱diɛn wä bok kɛ RPG yok riar kɛn diaal. Ca wä wä wanɛ ca wä jɛ cuɔ gat Georgi wä moc yio̱w. Jɛn ɛ yɔk lɔ jɛ ba wä näni refugee. Jɛn ɛ kɛn ba wä lat pan kä jɛ pa̱ny kä yiw. Nak kɛ refugee kɛn ɛ dee wä tikɛ kɛ riɛm kɛ na ti ŋi̱c kɛn ɛ kɛ na dee ram mi bɔkɛ ciö nuɔr mi cɔr rɔ dee nuɔr. Dee rɔ bɛ jiäk la video walɛ kuoth nuɔr. Ɛ mi ci dee kueth kɛn yɛn yɛ pi̱n nhakɛ jɛ. But te lat ɛ lat ɛ nyin kun gurɛ. Wä ni yɛn thit. Ɛ life story dɛ. Te lɛ dee bɛ kueth bɛ ŋu bɛ lɛ ram yɛ jɛ te ŋu de nyɛ pi̱n jɛn mɛn te wi̱i̱dɛ. Thilɛ kucɛ tek. Ɛmɛ cia cuŋ an dɛl kɛ yɛn män cɛ gɔaa. Cɛ dɔ̱ŋ cikɛ bi la kɔn wuni. Yɛn cɛ män jɛ. Wun wɛ ben kä wɛ thɛn wä mɛk bɛ loc wi̱i̱dɛ. Wä mëë dan te nɛy kɛɛl kɔn ci ket guaŋ, ket guaŋ kɛn ŋa̱t ci ko̱r ɛ thuɔ̱k. Ɛ ko̱r ɛ tɛɛrɛ tämɛ cɛ la waran kiɛ. Kɛ lɛ yiɛn kä kiɛ lɛ la bar. Ɛ tämɛ la yiɛn kä kiɛ la bar. Nɔŋ ba ku lɛli. Ma ram ma yɛ biɛk la ŋa̱c yɛn jɛ kɛn kɛn jɛ ɣöp. Jacob ɛ dɔ̱mac. Ɛ jɛn ɣän Jacob idɛ. Kɔrida. I like the whole thing. Mɔ ilara gadin is all fine. Kan ka la guac na ka la lar ka thuɔb mi ma thuɔb. So mɔ ita diɛn ila to is good ko ba kun ŋa̱c ne de ko ikɛn kɛn wal ko yɛn ŋän bɛ ko ikɛn ti ko Ethiopia te lat a thin kä pany do kun do. I was not there. Ko ya na ca na thuk kɛn. Yeah. So ma lar ka thuɔ yɛn ŋän ma le ma yɛn ram mi te mi lo nyin kɛ lakin mi lat a thuɔ ga lat ne nyin nuɔri ga nuɔri. Thiŋ riɛk kɛ jɛ cäŋ te mi lar kɔn te kam bɛ kɛ duɔɔr bɛ kui̱ wanɛ mɔ. Wala politics thilɛ real friend kä thilɛ real enemy. Mi na ben wä lat kɛ ni nyin wec cɛ jɔw wä lat imɔ jɔw ma gɔaa. Kɛ nɛn. So jɔw ma gɔaa kɔ ji̱n. Nyapini tämɛ cɛ rɛ lip raar jɛn. Kä luɔth kɛ jɛ lɔŋ tämɛ cɛ mi nyuɔth jɛ tit gat tämɛ ca wä töl lɛ. Duŋ ciɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r dee yɛ wä ji̱ wänɛ. So guey yɛ ci jɛn, jɛn jɛn kɔn kul ray kɔn ko, mi mat kɔn jɛ nuɔ̱ɔ̱r interest, right? Jɛ, bu bas. Mi mat kɔn jɛ mɛm ruac. Jɛn nak na kɛn duɔm mi ca ŋa yɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ben ti a wia ji̱, as long ji̱ ni nuɔ̱ɔ̱r. As long ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ji̱n kɔn tɛr, ji̱n kɔn tɛr yɛn. Ko tɛl gamɛ a yɔr ran kä jɛ na nuɔ̱ɔ̱r, kɛ di ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱r mɛ ben in tɛl. Tɛl nuɔ̱ɔ̱r mi ŋa̱c. As long as pɛn puɔ̱nydu, that's it. O, thilɛ ran. Ni ɛ kɛn nuɛri ti ruac thok nuɛri tɛ. I̱ ɣɔr bär. Mi ci wee wi̱i̱ rɛy bär bä tɛ dee ji̱ wä nak. Tɛ mi gaŋ ji̱. Ɛŋu di pen ɔ, ɛŋu di pen ɔ. Yɛn kualɛ lar ɛn ŋa̱r kɔ woman. Ɛn den guic kere bä ni kɛ 19 ca ŋäc. Ɛ wun wun. Dee bi lar jɛn ɛn a bar, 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 dee bar mi, dee bar mi ya gar. Dee bar mi ya ma gar. Ama ka dinɛ. Ɛ cam jɛ. Ŋäc ram mi cam jɛ la moc rɔ cam. Ci nya derɛ kul jom nan wä kɔn ji̱ kuey mɛ. Thil ram mi ci maar kɛ bär kä kɔn ji̱ kuey, kɔn ji̱ ni ji̱ ni. Ci maar kɛ bär. Ɛ cam jɛ, ɛ cam jɛ. Ma yɛn dɛ. Ɛ cam jɛ. Thil ram ci maar kɛ bär, thil ram ci maar kɛ. Thil ram ci maar kɛ bär. Kɛ mi liɛŋ cal wa ra garɛ la dɛ wä mɛ da. Mɛ kor bä tuɔrɛ dɛ la jom ji̱ ni ŋuan. Ma dɔŋ cualɛ Pajay Dɛŋ Gui̱i̱ Kiir kul te jɛn women bä kul a women Dɛŋ Gui̱i̱ Kiir. Wurɛ marɔ nɔnɔn. A tɔrɔ cikɛ lɛli wal, tɔrɔ cikɛ Dɛŋ Gui̱i̱ Kiir cikɛ a nuɔri. Ciɛ kɛn dee bi däŋ ni wei. No. Ci na dee bi nɔ. Gadian. Ci dee bi wi̱i̱ bär. Ɛ pretending. Ɛ tämɛ a ca jiɔ mɛ dan, ca wä kä Gambɛlɛ. Ca jiɔ tämɛ ŋän ku wä kui̱ yiër kɛ wä kɛ jiɛn kɛ run jiɛn bär. Cɛ wä wurɛ dee ran na. Dee ran kun dɔk. Ɔ ŋäc yɛ dee nɛbä. Kɛ jɛ dee ci ciëndiɛn. Kɛ ram na kɛ ci ciëndiɛn. Kɛ jɛ dee bar. Ca jiɔ ankɔl kɛ ti cieŋ gon, kɛ ti cieŋ guur, kɛ ti kui̱ yiër, kui̱ ŋuɔthi. Ɛ ka igur title ko na ŋɔŋ na na thɛrɛ nya wum, nya wum mɔ. Nya wum, nya wum nya cieŋ kɛ kuac lual pal already. Gɛr jalabɔ, nya wum puɔ̱ny ni pa̱ny. Ŋu baba gɛr jalabɔ. Ko na thɛrɛ thok jalabni. Ɛ jɛn, ɛ Nasir, ɛ bi dee tekɛ Nasir, ɛ bä. Okay, mɛ Nasir, mɛ kuɛ la nɔ gɛr ɛ ci rɔ yɔl Nasir, Nasir mɛ ya kuac lual thɔn ya bɛ gɛr, ya bɛ gɛr jalab. Ɛ nya wum ta wani. Kä ŋun ɛ kuac luɔth thɔn, ɛ kuac luɔth thɔn ŋun ni thi̱n lat kɛ jɛ kuac luɔth thɔn kɛ ɣöö bi wee mi ci wee na thɛr that's fine, mi wee kuac luɔth thɔn ŋa̱c kɛ jɛ bi liɛŋ kɛ jɛ. Ɛ nya wun mi kuɔn na kɛ luɔth. Nya wun ba kuɔn na bɛ luäŋ nu. Biɛ bɛ kɛ guɔ̱ny ni kɛ thilɛ power. Ɛn dee guic ker mɛ bä rɔ liŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛn tɛ ni kä ni dan. Yɛn kun a lɔ dhalä di. Mani kɔn ɛ jɛn cal ɛ cam ji̱. Kä dee guic ker mɛ ci bär jiɛn, ci bär pɔt. Ɛŋu mɛ dok kɛ jɛ wi̱i̱? Ɛŋu mɛ dok kɛ wi̱i̱? Mi la dual, mi la dual, bar mi a gar, bar mi a gar, gar bä kel. Dee mɛ päl, ci ŋuɔ̱n ya kɔn tha̱a̱ŋ na, dee tha̱a̱ŋ na päl, jɛn dee mɛ luäŋ a päl. Kui̱ci ni nyiɛ, dee mɛ päl. Ni nyiɛ, kui̱ci ni nyiɛ. Ɛ kui̱ jɛ. Ɛ dee nyiɛ kui̱ mi yɛ liŋ i̱ gua̱n. Aŋa yi bol tor nyaŋ tɛ bär mi te jɛn. Yɛ ri na dhuaŋ rɛl. O ya wä juɔc luɔc kɛ ruec kuethni. A wi̱i̱ rɛl. O kui̱ ti wä tet kor ji̱n i̱ wän. La ri na kä midia ji̱n bar. Diɛ wä di na, mi diɛ wä, mi ŋɔŋ jɛ, tɛ mi ŋɔŋ jɛ ko jɛn. Ram mi ɛ lo̱ dhɔrun, la wurɛ kɔa pirun. Ci tat te alɔŋ, ti ram yɛl. Kä ma ka lo̱, lo̱ rɔ kɔrɔ, lo̱ rɔ kɔrɔ. Di nyaŋ yɛl ma lɛ. Ala wä di a. Ala rɛ a tia mɛn kɛ naŋ nuɔri. Ku yɛn ɛ tɛr juak mɛ nɛ kɛ na. Kä nɔmɔ yɛ kɛ, ɛ riɛk yi Mɛrkɛm, ɛ riɛk wun Mɛrkɛm kɛnɛ gat Africa. Kɛ nɔmɔ ciɛ duram kɛ. Bä juɔc kɛl kɛ ji̱ ruac yɔ. Bä juɔc kɛl ji̱ ruac yɔ. Kɔ tɛ bä la no̱o̱ŋ Itrik la bɛ kɛ wä gua̱th diaal. Cɛ gari yɛl bol bol la mɛ kula. Ci ram kɛl ya nɔmɔ mɛ yɛl ya nɔmɔ. Bol bol mɛ la kula, mɛ la kula ci ben tiɛw. Cɛ ram mɛ gar kɛl mɛ ti. Liŋɛ, liŋɛ, bol bol mɛ la kula ci ben tiɛw. Ya ciek ya dap gar, ɛ wur ben tiɛw, kɛ jɛn Gambɛla mi nan. Ma wur nyɔk. Ɛ jɛ la kuoth kɔ. Ya mi ŋɔŋ jɛ biɛ kuoth nɔnɔ yuk yɛn kä ciɛ lat. Ɛ gar nya kueth. Ɛ jɛ de wä ka kra mi ciek ku dap gar. Bi wur naŋ ni kä community ma cɛ kɔ. Ɛ gar nya kueth. Ɛ dap gar wur, ɛ dap gar wur nyɔk. Ya ciek de moc puɔt puɔt. I̱, wara. Cɛ dap puɔt lɔr baŋ, cɛ dap gat, pal puɔt puɔt lɔr. Ko̱r juak la liɛŋ, la liɛŋ kä nyɛ ruac ko̱r juak. Kä nyɛ ruac. Wi̱i̱ la dee puɔt puɔt, ca dap gat. Ɛ jɛn kuɛ la wee mi yɛn ɛn gar bi lɔ jiɛn wä ji̱ bi tiɛw di bi liɛn yɛn ŋɔth walɛ. Yeah, for sure. Kä yɛn ɛn ɛn kuɛ la lɛ pät ni a tɛr kuɛ cɛ rɔŋ. Ya mac bi thɔl, ya mac bi nyɔn ya thɔl ya kur nɔn ji̱n mi ci ben ti kɛ ji̱n ji̱ la wä ni ji̱ thin. Nyɛ pi̱i̱n bɛ luɔc kä guayɛ dan ila mëë la jälɛ la yow yow. Ɛ jɛn gua̱a̱ bɛ loc thi̱n cɛ kɛ ŋa̱c mɛn ni wi̱i̱ kɛ la wi̱i̱ kɛ lɛl mi kok. Ma jɛn gat din ɛ jɛn nyuɔth ɛ jɛ mɔ jɛn gat din. Ɛ jɛn gat din lɛt jɛ la jɛ lɛ rɔ juan piny. Ɛ jɛn gua̱a̱ bɛ loc thi̱n. Ɛ cɛw du bɛ walɛ kɛ te na dial bɛ dap dɔk jɛ. Ɛ bɛ wɛnɛ kɔ mal te yɛ bä lɛ liɛk. A ko̱r tɛkɛ tam ni. A ko̱r ɛ ji̱ ni kɛ run ɛ wär yɛ thuɔ̱k. A tɛ ni wä jɛ rɛ mɛth ɛ wee i̱ drug a problem. Ni run ni tɛ wal. Ma tɔmɛ cɛl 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 a pi̱th kɛ juɔc. Kä tɛ wal yak pär wee gat gua̱r. Yeah, I know, I know. Lo wä baŋ baŋ piny baŋ. Gor gor wä bi kur wä bi loŋ. Wä bi tok bär nan. Na. Ni wä ram ci gor, ram ci gor yɛ cak ŋɔ päl, cak gor wä cak puɔy päl dee gor wä liwal jɔm. Ɛ jɛn da̱a̱r yɛ kɛ jɛ. Ɛ wal jɔm ŋu lot kɛ ji̱ ma. Wä mi ci li̱w wal jɔm ma thit di bi li̱w wal. Kä mi li̱w kä mi li̱w ɛ tɔt. Ciɛ dee ŋa̱c. Ma wä li̱w wal jɔm ma ci na thoŋ kɛ tet muɔ̱ɔ̱n kɛ tet bɛy bɛy nan kä cɛ kɛ wä pi̱w. Ala gur wä li̱w wal jɔm. Ama kä ama ŋä kuɛ la jɛl la yow yow la rɔ ma lon piny. La cɔl i̱ nyimaar wala cɔl dämaar. Wurɛ wä thiec, wä thiec yɛ cul thiec yɛ tɔpɛ go̱o̱r wi̱ny wä thiec. Ciɛ jɛn la nɛn. Cikɛ raan dee cuay kä mi nɛn dee wä thiec. Wala du, wala du, du, wala du. Ma luny ni bi la dee la cɔl i̱ nyimaar wala cɔl i̱ dämaar. Ciɛ lat, ciɛ lat kɔn, ciɛ lat kɔn. Ciɛ lat kɔn. Ciɛ topic ɛ bek ɛ. Ŋuan, ŋuan, ŋuan lat kä bak kä dhil lat, ŋuan lat yɛ ŋu. Ŋuan lat ti kɛ telephone kɛ screen nu jaji. Wa, wa, wa. Dɛ ŋa cuay rɛy may ta gui. Dɔr. Ŋuan yɛn ko̱r män mɔ wun. Ɔ te kun nɛy lɛ cuŋ, kun nɛy lɛ cuŋ, dok kun nɛy lɛ gui kuɛ la ma̱a̱r ɔ. Ɛn a ti nɛy yɛn a la dee nyin kun. Mɛ cuŋ dok nɛy dhɔl mi ɣɔk bath. Tɛ gar mi a kula, tɛ gar mi a gaak. Dhaman ɛ dan tɛ gar mi rɔ gee ba wɛl ɣän ɛ ca wi̱i̱ a yo̱ gaak. Ya yo̱ gaak yuɔ yo̱ lat nyin kɛ ti jiɛ. Cu ma lɔ wul ben ma wul ma lɔ kɔ la yɔ liɛrɛ kan. Yɛ wä yɛr kɛ din, kä ŋa̱c ya gaak yuɔ lat jɛ. Yɛ wä, ma gɔaa, ma thaŋ, te yi duɔth rɔ ba kä kuth dit. Cia ci lɔc na tɛth dee ya thaap rɔ ban. Wä dee ɛn tu dhɔl, ɛn tu dhɔl ɛ jɛn ɛ nyal. Ma, la bi kɔc. Wä liɛ män. Ko̱r män. Ɛmɛ ji̱ rɔ mat. Ɛn ɛ duun ɛmɛ yɛrɛ, ɛn ɛ duun ɛmɛ yɛrɛ duun ɛ wär ma kuec ko̱r. Wut ben tiɛw biɛl ma kuec ko̱r. Ma kuec ko̱r duec ɛ ciekdɛ. Thil ram lo̱c yɛ mi yɛ wä ya wä jiök ma kuec ko̱r cu ciek duec. Ti yɔ gaŋ ŋa̱c wun ɛ yuk piɛk. Ca ŋur jiök gat yɛn kä kur rɔ mat ko̱r di kä raan wi̱i̱ ɣɔr wi̱i̱ lueŋ kɛ. Ca jiök yɛ luk ɛ lo̱di. Ci rɛy wul nyieny. Kä ram wi̱c mi nyin ciek kɛ ji̱n cɔwdɛ bɛ yiëë dhɔm. Rɛy wul dhɔm ni kä raan wi̱i̱ lɔk. Ciek kɛ cɔwdɛ bɛ nyin kɛ wi̱c ciek wä rɔɔr ma ji̱n cɔw ciek. Ji̱n cɔw ciek. Lo̱k wä luek, lo̱k wä luek jɛ kä raan kä ŋuɔ̱n nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ca i̱ kath cuɔ̱ŋ bi rɔ dhil biɛt. Cɛ wun cäŋ kɛ wut dädiɛn. Wä kɔn tanɛ kɛ ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn tämɔ tanɛ kɛ dääk kɛ naath. Wä tanɛ kɛ lɔw ti cieŋ kɛ kɔn before, ti a kakä ni lath kä kakä documented. Canɛ kɛ documented kɛ lo̱c kɔn. Cäŋ ma kueth kɔn kɛn ni. Ma kulu nyieth kɛ cɔw ciek kɛ nyieny ni jɛn ciek. Kä cɔw yuɔth jɛ ji̱n a cuŋ ni jɛn a wä duɔ̱c wä. Juɔ̱c ɛ ciek kɛ wä kɛ nɛ diaal ma lɛ tɔw din. Ɛ jɔ gat gua̱r ci lɛlɛ. Ɛ te yɛn gat i̱ cia ŋa̱c ɣöö dee jɛ South Sudan ja muɔc kɛ from ni kä Ijlij ɛ dam ɛ Syria. Ŋäc riɛk. Kɛnɛ gua̱a̱r dee. Riɛn tuɔɔk kɛnɛ dam ɛ Syria in South Sudan. Ɛ ma go̱o̱r kɛ. Ɛ ma go̱o̱r kɛ. Ɛ te go̱o̱r kɛn gaat Nuɛrä dee kɛ rɔ̱diɛn back up. La ko̱r mɛ ikɛ rɔ dee mat thin dee pal in Salva Kiir Mayardit. Ɛ ka Nuɔrɛ yɛ glass lul gat Kuɔth ni bikɛ wee bikɛ bi. A kɛn ma jekɛ yio̱w. Jekɛ yio̱w kɛn. Ɛ Nuɔrɛ mi ŋäc ɛ jɛn ɛ ba luee. Wala mi ŋäc ɛ ma bɛ wä ɛ kɔn tɛn bɛ ɛ li̱c kɛnɛ bɛ ti wundan kɛ ma ŋa̱c kɛ jɛ rɛy dhɔaar. Ma rɛy dhɔaar. Guak jɛ dio kɛn gan wä ram ma dee ram ma la cap ma gan wä la cap kɛn dee luee tɔ lakin gan wä kɔn adi. Gan wä la di jiɛ di ya ti ya bulany full, let them go. Tämɛ ci Kuoth ci kɛ Jubɛ jiɔ ji̱n cɛ waŋ ni kä di̱n ɛmɛ. Ci duɔth ni ɛn jiɛc wan bɛ waŋ. Ɛ kä ba waŋ ɛ tɛ dam siri. Ɛ cikɛ tha̱a̱ŋ a thuŋ käp already. Lakin ala wä dia. Mɛn gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä jaathin bɛ kɔn luäk. A dɔk kɛ ɣöö ro̱l ɛnan mi ba bɛ naŋ ɛ dam ɛ thiri ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn i̱ kɛ ɣöö thilɛ kɔn mi go̱o̱r kɔn ɛ thi̱n. An ɛn go̱o̱r jɔm mi te. Ɛ di na riɛk jɛn ɛn mi yuuth i̱ kɛ kuël diaal ɔn ni Junub Sudan i̱ cal diɛn ni politician kɛ generally mi naŋ kɛ i̱ li̱c. Ɛ bikɛ wä wa control kɛn kɛn ɛ yɛ kap ɛ tekɛ thi̱n ɛ leŋu. Ɛ ŋäc yɛ malɛ yɛ. La käth mi ŋotdɛ. Ɛ jɛn wä bi kulɛ wä tɛ̈r riɛk. Wä ni kɛ rɔk rɔk nan tiel dɛ. Wä bi wä tɛ̈r riɛk ma riɛk ya cal kɛ kɔn wä Kuoth jiäk lɔcdɛ kɛ kɛ. Ya duecɛ ni kɛ. Kɔn diaal bi gui̱dan pa̱a̱r kɔn diaal kulu. Nhɔkɛ jɛ kiɛ lo̱kɛ jɛ. Nɛ waŋ Jubɛ tiɛɛri waŋ Jubɛ bakɛ nyɔl wi̱i̱ thi̱n. Luɔcɛ thi̱n ɛŋɛ. Nɛ ni wa bokä Nathɛr kɛ thayari thi̱n mi a luth kɛ de luth human life. But ɛn Jubɛ mi nan te di dee ran jiɛ nɛ ti kɔn diaal te i̱ jiɛ cakɛ bi nyɔl wi̱i̱ thi̱n kɛn bi raa wi̱i̱ nyɔk ilä ni ɛn bɛ nyɔk naŋ run. Kumɛ Thudan cɛ kɛ bä thɔr biɛli diɔk kɛn jiɛ South Sudan cɛ thɔr biɛli diɔk. Cɛ thɔr biɛli kɛn ɛ lik la kɛn ji̱ kɛn ɛ kiɛɛr ɛ iwä thɔr biɛli diɔk. Ti di ta wä ɛn tɛk cɛ la da tɛk ɛ 30 people cɛ kɛn nä. Ɛn ɛ yɛ tuɔɔk ɔmɔ. Yeah, yeah. Last 2 weeks ago. Cɛ kɛ bok ɛ bom. Yeah, cɛ kɛ ma bi kul jiɛrɛ iwä yɛ. Ɛ tɛ kur ɛ lual ɛ Junub Sudan ɛ Junub ka yɛ Junub Sudan mi ga na Nuɔr ɛ Junub Sudan ɛ la Junub Sudan ɛ nyɔ an tiɛl bi la. Ala Kuoth Nhial ɛmɔ yian ni mual kɔn piny wa rip ni jɛ ko̱r. Thilɛ riɛk, thilɛ mi riɛk, thilɛ mi ci riɛm, mi ci riɛm Nuɔrɛ ciɛ wuɔth piny kɛ baŋ. Riɛm Nuɔrɛ mi ciɛ wuɔth piny kɛ baŋ. Kä nyieny kä nyieny South Sudan ɛmɔ ci lɔcdɛ jiäk thi̱n a däk bi nɛy diaal wi̱c carä kɛn diaal. Mëë yi kuël, mëë yi kuël mɛ jɛn i̱ tɛm mi ŋäc yɛ. La Bol Mel, Bol Mel. Ɛ tɛmɛ cɛ tɛn ɛ jɛ wac kɛl kɛnɛ Duɔ̱p Lam ci te kɛl. Ma yiëë cɔl ɛn te mi yiëë jiɔ gat ɛ yɔl Bol Mel gua̱a̱r ruac thi̱n kɛn lo̱l gat Kuɔth. Mɛ jiɔ na Donald Trump. You will hear this from me. We are fighting Trump. Jɛn ni Trump ɛ latdɛ. Wa. Ɛŋu ca kä ma Donald Trump ɛ cɔl ɛ? Kiɛ nyal diɛn thi̱n rɛy. Cɛ nɔ yɛ lo̱c. Ca ku yum late beri ŋuc thorɛ a wun min guɔr kɛ yɛ la nɛ cap. Kä jɛ ta̱a̱ ni president United States bɛ, but bi nyieny kɛ terrorist. Duɔr mi ji̱ jɛ kɛ, duɔr mi ji̱ jɛ kɛ wan bɛ rɛ nyɔl wä jɔw ni kɛn ta̱a̱ wänä. Ram mi kä na mac mɛ yɔt ɛn jiɛ amɛr kurɔ jiɛ amɛr tekɛ jiɛ amɛr yɛn jiɛ amɛr yɛ ben kä kumɛ yɛ tekɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kuɛ jiɛ amɛr pɛl wä jiɛ ni cɛ dee ciɛ kɛ jiɛ amɛr gat mi yɔl ŋa̱t kä ruɛc. Duɔ̱ny nan i̱ jɛn i̱ a jiɛ former jiɛ amɛr kuɛl jal kɛ ciöt wee jɛ ni kä i̱ tɛn. Ai na nyɔl wee thin. Kɛ ma mi tɛ ciöt kɛnɛ wä jal a jal biɛ. Ɛ cak jal biɛ dee ro̱ŋ rɛy. Cɛ dee kum ni. Kä ram dee a kap rɛy rɛy cuɔp dee kɛ i̱ tɛn kɛ cuk ni la thuɔk. Mɔ tɛkɛ jɛmɛ, tɛkɛ jɛmɛ dee tekɛ piny du ciɛ tɛkɛ jɛmɛ tekɛ kä bil pal ciɛ tɛkɛ jɛmɛ dee tekɛ dimɛ. Ey bɛ kular jɛn kɔn jɛmɛ rɛ ŋa̱c yodin. Cɛ jɛmɛ jɛmɛ te ni kɛ ŋa̱c. Ma ŋa̱c ŋa̱c ni diɛl te guɔ kɛl ŋa̱c kɛ rɔ. Ɛ ka̱c ni kɛ jɛlɛ. Tämɛ la cɛ la gua̱n ko̱r Kiir kä mɛ jɛn Kiir i̱ gua̱n dɔɔl. Ram gua̱n dɔɔl Kiir, ram gua̱n dɔɔl ɛ yɔ̱ŋ. Wa Kiir ɛn Kiir ɛn ŋäc Kiir tekɛ thiath dɛ mɛ jɛ lɛ jɛ la mɛr ji̱ bɛ i̱ mɛr, bɛ i̱ mɛr kɔ mɛ wɛ kuŋ a yi yuth bɛ i̱ wuc. Bɛ i̱ päl yɛ. Bɛ ram ni mi nyɔk no̱rɛ. Cɛ Bol Mel dee ŋa̱c ɣöö tëë lät jɛ ɛn Bol Mel. Cɛ kɛ jiök wuni, cɛ wä wuni bɛ bi kɔn thɔn yɛn a ka̱n kɔn ben. Ka̱n kɔn jiɛn. Li̱w dhɛ kɛ. Ɛn jiɛn nɛ cieŋ kuɛ li̱w ma yɛ nyin kɛ la kɔn päm dee guɛl ku ciekɛ. Liŋ a ciekɛ la ciekɛ na yɛn. Ɛ jɛn kä go̱o̱l kɛn li̱w kä Junub Sudan. Ŋuëë kɔaar wi̱i̱ muɔ̱n diɛn tɛlɛ diɛn mi loth cieŋ ma kuat ɛ yakɛ naŋ raar kɛn. Min gɔaa kä ɣöö, min gɔaa kä liŋ li̱th ɣöö ŋäc ɛ gua̱a̱th yakä tɔ̱w thi̱n. Cäŋ ɛ bi riek riek tɔ̱w. Ɔ, cäŋ yakä tɔ̱w kä ka̱m kɛ jɛ dee tɛɛ dee gak kɛ ŋa. Thia raan bat mi wä kuäär wä thuɔ̱n walɛ ɣöö mi ci liŋ li̱th gak ɛ ji̱. Wec lup bɛ yäŋ ci li̱w. Kɔn te di la jɛ yɛ kä Junub Sudan. Bɛ wä kä wi̱i̱ yio̱kiɛn bɛ ben kä America bɛ wä Europe. Kap pan in di̱t ti kɔn kɔak ti kɔak ba jiö ɛŋu ti thi̱n mɛn da fɛn. Kɛn a mëë da̱a̱k a jɛ. No. Ko they are lät interest diɛn ɛn itɔ. Jɛn kulɛ bɛy. Nyieth Kiir kä, jɛn nyieth Kiir kä guɔk. Ɛma kuɛ luɔ̱ŋ, ɛma kuɛ kulɛ tɛ kɔn kɛ run diaal ci ɣöö tɛkɛ nyin wei. Ɛ duk tɛn kɔn kɛ nyin wei dee. Kɔn ɛ ra nyieth kɔn a lätdɛ, ti kɔn a lätdɛ. Ma thil ɣöö ma dee kɛ lat ti kɔn. Mɛ ti na dɔk. Mɛ thil diɛn mɛ a gat another nation. Mɛ kun na jal jal. Jɛ cä ti thil thaani diaal ɛn te bä lɛ wä tɔ̱. Ci lät kɛ run waŋ run. Latdä bä jiɛn a thaa dhiec. Kuan a pät ti diaal i̱ cakɛ thuk wuni. Bä lɛ jɛ kɛ dee ɔk dee mi wee ben bä ɣa̱a̱y bä gua̱a̱y ɛ math kɛ wi̱i̱dɛ thi̱n bä lɛ ben jɛ gua̱a̱y wi̱i̱dɛ yio̱w. Ɛ tu dhɔl ŋäc ɛ gua̱a̱ la kɔ wi̱i̱ di̱n ɛ di ja̱ŋ. Ŋäc kɔ jiɛn. Gat di̱n rɛy ri kä gat di̱n gak rɔɔd rɔɔd la thɔɔk. Ɛ tu dhɔl gua̱a̱ la kɔ wi̱i̱ dɛ ŋäc ɛ gat di̱n. Gat di̱n ja kut kä kɔn duŋ tu dhɔl. Ale di sa da gat di̱n. Okay. Hello. An mɛ da̱rɛ ni tëë wuɔth gal ni dee tak rɔ yɛ kɛ päl kɛ jɛ duŋ ler ŋuth ŋuth ɛmɛ ta̱a̱ kɔ kɔrɛ mɛ cakɛl. I̱ wi̱i̱ cɔl a ler cɔl a tu dhɔl wi̱i̱ cɔl a ler bɛ wee ciek. Okay, tu dhɔl. Kɛ wi̱i̱ cɔl a ler mɛ ma jɛ ni wi̱i̱ min yɛ cɔl a ciek. Exactly. So ciɛ ler kɛ jɛ ni tu dhɔl. Tu dhɔl. Tu dhɔl gua̱n a kɔ wi̱ni kɛ ti ŋa̱c ɛ Gatdin. Gatdin nyin diön a warar. Gatdin jam wä ni kɛ tekɛ wɛr kɛ tekɛ. So jɛ ta̱a̱ dee ɣän ci lɔcda tɛth ci ma po support. Ɛn bɛ ku ji̱ gua̱n ci ku te ci ku duɔth wä bi ni ku lan i̱ challenge. Ɛn bi diɛ wɛ ji̱ walɛ biɛ liŋ bɛ ka̱c in jiɛ duel gua̱n. Bɛ wi̱c ji̱ puɔ̱ny duel. Ɛ la ri wä jal ri te bɛ rɔ moc kɛ video diɔk, thank God ca nöŋ nyɛ nyaadɛ kua kan ni kap ca lɛ yɛ thi̱n bɛ bi nyuɔn. Ɛn video mɛ bɛ wɛ guic nyɛ kua lo̱k Gatdin wɛ gor bɛ Gatdin ɛn gor ɛn ba kueth nyɛ kuini. Gatdin ɛ wä luak kuɔth cɛ gor bɛ ruɔn riit kɛ rɔl. Luak kuɔth nɛy wä luak kuɔth kueth na kɛ mal kɔn thi̱n. Cɛ gor bɛ ruɔn riit kɛ rɔl, gor bɛ ruɔn riit ra pri cɛ wä kɛ yuth. Wala luak kuɔth wala luak kuɔth math kɔŋ kɛ math tha wut kɛ ŋut. Ala, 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 ala. Jɛn ma yɛrɛ ma kuɛ jɛn a kuɛ riɔk ni nuɔr kä kɔn bä kɔn ci kɔn kɛ pec kɛl ni ci kɔn. Kɔn jɛ dɛn pec kɛl ai. Olo ya thok de lɛr ma lat ni jɛ lat ni luak kuɔth. Cu thok lat can nɛ kɔn kum. Ca lat ni Gatdin lat ni luak kuɔth lat ni jɛ luak kuɔth. Ey, ci lat can jiɛn kɛ pec jiɛn kɔn thin. Cä la dee gadi la dee luak kuɔth. Ki luak kuɔth. Kɔ te gi sister ma wanɛ te America. I used to know. Mɛ te dee gi sister wanɛ kɛ jɛ dee gi sister. Ran muc kɛ duer can te kɔn nuɔri ci kɔn gi sister ni nɔŋ thin nɔŋ. Okay. Kɔn ŋa wiak kɛ jiöt den mɛ yak kɛ jiöt ba kɛ nyɔk muc. Ŋot kɔn nuɔri kɔn kɛ the same page. Kɔn nuɔri, that's it. No problem. Among no kɔn anyway. There's no big deal there. Can kɛ bay raar banɛ mɔŋ dan mi dɔŋ cak. Oh, okay, okay. Mɛ nan yi kɔn la ti kɔn community ŋu kɛ nin. Nuer community. Well. Ɛ jɛn tan thin ɔ. Kɛ lo mi ran ben mi ji̱n tan Nuer community kä ji̱ ram kɛ Nuer community kä nat mi ji̱ community ba ji̱ ji̱n wa. A la dämɔ ci wun a kur yɛ ca gor ba liŋ. Ɛ jɛ ta̱a̱ dɛ la mi wi̱i̱ Kuoth, mi wi̱i̱ Kuoth. Ɔ luek na rɔ̱diɛn nyɛn tëk kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci na rɔ̱diɛn luek ma thil te dee wä nhial. Ni system ni ka wandi a. Ɛn kula tëk ɔ kɛ ji̱ ram mi lɛ yɛn ma dee mi lɛ mi jiɛk. Kä dee ku kac kac yɛn ma lɛ yɛn ŋän ram gɔaa ŋa̱c ŋa̱c diaalɛ. Kä thil jiɛ lɛ rɛ na wä kac. Kä lɛ ram tëk kɛ rɔɔdɛ mi lɛ mi jiɛ ram nɔŋ nyin kä dee mi jiɛ ma lɛ ŋuany. Wa ma nɛ ma gat guay guar mi lɔ dɔrɔ ciɛ guar. Ɛn ɔ cɛ lun ɔ mi yɛn luee bä gak kɛ jɛ yɛn luee kɛ duɔ̱p diɛn mi lo̱k. Kɛ dɔ̱ŋ dee wä gak. Ɛ cäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɛ lo̱k bä biɛl ɛ dhil guecɛ la rɛy dɛ wee a guic biɛl luee ji̱ nyuɔn ram luee ji̱ nyuɔn cɛ go̱o̱r ram luee ji̱ nyuɔn cɛ go̱o̱r. Ɛ lueek nyuɔn ɛ jɛn jiɛk ɔ. Lakin mi lueek raan i̱ koci mi jiɛk la ɛl gua̱a̱ jɛn lueek ɛ gua̱a̱. Kɔn ɛ lueek ji̱ ma jɛn bi kulɛ lɛn dhar bi ti ŋuan. Mi ca ji̱ lueek ma ci ji̱ ram gua̱a̱. All the time. Kɛ lo̱ la da̱a̱k kɛ te lo̱k inan bi gua̱ndɛ ram ɔ lut i̱ yɛ thuɔ̱k kɛ cɛ ilut. Yeah. Nyɛn ta̱a̱ dɛ. Dee diɛn nɔ bɛ luŋ lo̱k. Yes, lo̱k cɔl ɛ lo̱k kɛ liw. Lakin te ram inan pretender dee pretend lueek ni ji̱. But your enemy indirectly. Tekɛn tëë thi̱n bä mi ciɛ nɔmɔ. Yeah, ɛ nyɛn ɛ you have to watch out. Kä nɛ ɛ ŋa mi lueec ji̱ mɔ kä ŋa ci lueek ɔ. Kɔ ram lueec ji̱ mi lueek ji̱ lot jɛ thok kä ŋäc jɛ ram. Ram mi guan kɛ dee mi cɛ ram mi guan kɛ dee mi cɛ i̱ bɛ lueek kɛ lueek mi jiɛk ɛnɔ mi wiɛ päl ɛ ci ɛ mat thi̱n ram ɔ dun dual. Yeah. Yeah, that's true. Kɔ ram mi ti yɛn kɛ ni guan kä bɛ ben bɛ i̱ bɛ lueek ɛ lueek mi thar cat. Mi wiɛ wä päl ci dual ji̱ ram mɔ. Ɛ nɔ, yeah, ɛ nyɛn kual lɛr ko. Bɛ luee la biɛ mi luee ni ji̱ ba ci luee ni ji̱ gaa ji̱ indirect. Ɛ mi jɛ lat ɛ kɛ nuɔ̱ri mi dan ɛ wä te mi ji̱ ni yar ji̱ nyieny ram nan mi wiɛ bä i̱ bi rɔr. Ram kɛl wä rɛy yɛ bɛ rɛy ba tɛ rɛy ni diɛn mi ca go̱r. Ɛ la ti thin nɔmɔ. Okay. Ko ram nan ram nan bä i̱ bi rɛy ji̱ kä ji̱ nyieny ran kä bɛ i̱ bi rɛy kɛ rɛy mi kuɛl ɛ käm ni te dum nan i̱ kuɛr ji̱. Ɛ ram ɔ thiaw ni di nyieny in jɛ. Bɛ wä bä käm tɛr nɛn i̱ kuer ji̱ bɛ ram nan i̱ diɛn kä jɛn i̱ lu i̱ rɛy ni yɛ ɛn ɔ yɛ lɛt. Ɛn ɛmɛ kui̱ ŋɔa mɛ kui̱ ŋɔa rɛ kun rɛy ciɛ rɛy. Cɛ ŋän ma lɛy ram mɛ nyieny ran. Ram kɔn käm tɛr cuɛ dee nyɛ ram kɔn tim ni jɛ. Yeah. Oh, there's no way bi tɛr cuɛ dee käm. Ram ci tɛr cuɛ dee käm ram mɔ yɛ cɛ i̱ moc yɛ riɛk already. Yeah. Ɛn ɔ ma ciɛ rɛy den ma lo̱k ma mɛ tɛr cuɛ dee käm nɔ yɛ kap ray diɛn. Lɔ bä ɛ ram na instead ɛ rɛy ni yɛ dee jiök dee ben Cameroon dee jiök lɛ run jiök lɛ run jiök na nyɛ yɔl ɛ rɛy. Lakin mi bi käm ɔ gar mɔ jɔk kä käp tet cuɛ dee ma bä nyieny ni tawali. Thil ɔ kuth. Ɛ boŋ rɛy la lar kɛ ca i̱ moc boŋ rɛy. Ni ca tok kɛ käp. Ɛ jɛ ni same thing kä advice dee ŋa̱c bä ram bä bi lueen ci lot jɛ. Cɛ nɛy ti kɔn i̱ ben ba nya tɛɛr bɛ luee kɛ. Yes. Lueen luee kɛ ŋa̱c kɛ lot dee kɛ. But mä ram mi ben mi bi luee nya tɛrɛ wa ɛn a pɛlɛ ji̱n curɛ kok kɛ ŋunan. A wä curɛ kok kɛ ŋunan kä ŋunan kueth ji̱ ma kac. Yeah. Okay. Ko ram kui̱ ku ram joji wa gula gula ŋunan a wa ŋun la di jɛ pɛlɛ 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 pɛlɛ. Ɛ ram ɔ is try to shut you down. Ko ram nan kueth ji̱. Tɛ wä kä jɛ bɛ wä ruac kɛ jɛ ji̱n pɛlɛ kuɛl bɛ jiɔni ji̱ ji̱n pɛlɛ ŋunan. Ma ram tɛ dun ji̱n ji̱ mɛ jɛl kɛ jɛ. Wal dɛ di. Yes. Ɛn jɛ ni wä banɛ ruac ni banɛ kɛ dil guey. Bi ruac ni ŋa̱c ɛ ŋam mi luee jɛ mɔ ɛ luee kɛ ji̱ kɛ jɔw mi gɔaa kɛ la bɛ wä lut ni jɛ kɛ jɔw mi te dee diɛn ti jɔw dɛ mɛ jɔk kɛ kulɛ kum kɛ mɛ ci bi nɛn. Kɔn ɛ wä mi duɔr ɛ wä bi duɔr nɛn. Kɛnɛ ɣöö pee ɣöö yiëlin tekɛ dääk. Ɛn jɛn where I can advise kɛnɛ diaal kɔn la ruac cɛ ŋän ma lec I take advice kɛnɛ tɛn ɛn wan mɔc advice. But I just don't take everybody advice. Ram nan ŋäcɛ mi ŋäcɛ ɣöö lut ni jɛ thuɔ̱k. Kä ŋäcɛ jɛ mi nan lutdɛ. Tɛkɛ pek kä ŋä bɛ jɔɔ yi gɔaa, I will let it go. Lakin ram bä bi jiɔni ŋä wa ma lɛ ŋuany wa. Ɛr guaar ji̱n wa. Ŋän mä lo̱k wä bɛ lɛr mi jiɛk bɛ jiɔni ɣä kɛ yi gɔaa. But ca i̱ bi päl in lɛr bɛ nyɔn lo̱c ni thi̱n. Arun wɛ jiɛ ca nyɔn lo̱c ni thi̱n lɛr dɛ. Bɛ wä luee rɔɔd bɛ ŋa̱c luee dan lɛr ma lɛ kɛɛl in. See? Nyɛ ta̱a̱dɛ. Canɛ gɔaa banɛ ku gɛr kɛn ci lɔcdɛ tɛth thi̱n. Gɔaa ba i̱ päl kɛ bu tɔ̱c. Tɛmɛ bä rɔ wä bä tɔ̱c luɔth piny. Yeah. Dee nyin la. Ɛ Monday kɛ run waŋ ba dee. Wa ma leny ni kɛ ri kɛ thaŋ ŋuan kɛ run waŋ wä na lɛt mi yi lɛt kä America tɔ̱c duel nɛn ɔ kɛ bu tɔ̱c ni duel la la diɛ. Exactly. Kɛ mi thira mi thir wi̱i̱ tɔ̱ duel bä bi wi̱i̱ tɔ̱ wi̱i̱ cɛrɛ. Nyɛn ta̱a̱dɛ. Thilɛ rɛk. Kä wä ti wä ni a nɔ ŋa̱r. A nɔ jok. Ci lɔc na thɛn my sister ilɛ ben kä show. Yeah. Cɛ gɔaa ca nɛ bɛ guk gɔaa kɛ mɔŋ ca bä kam dan ya bɛ riɛn mɔŋ. Jɛn ta̱a̱ la go̱rkɛ. So kɔn team a problem ɣän team ni ɣän ma ley. Oh, cɛ la team. Oh, kä mɛ yi ben kini ben a yɛ dee ba yi päl walɛ wa kueth in. Hey, kueth ni wä jɛ kä ŋä cɛ ŋä pen in. I don't care. Kɛ jɛn, ɛ jɛn kueth ni dee. Ram mi ci dee, ram mi riɛn rɔɔdɛ kɛ mi kɛlɛ dee kueth dee. Ca mi nyin kɛ lat mi kueth po ran ci tekɛ thi̱n rɛ bor. Mi cɛ muc muɔ̱n dak yakɛ päl lar kɛ kɛ ya lar mɛ lɛ ŋuɔny. Ɛ jɛ ta̱a̱ dɛ jɛn päl lar ɛ nya pi̱n mi ciɛ niw bä dee ŋä kueth ko kueth ni te thi̱n ni weny. Lar ni ji̱ thank you tamɛ thɛl bi jiɛŋ wä. Yeah, ŋa̱c, I know, I know. That's what I try to say. Yeah. Nya pi̱ni, nya pi̱ni, well, nya pi̱ni, nya pi̱ni, thimɛ niw bɛ lar a ciöl ma lɛ ŋuan cäŋ wɛ. Mɛ bɛ wä lar. Yeah, but ɛ jɛn wä nɛnɛ ŋän kua bɛ lar wä ko mɛ nanɛ cɛ tu wä kueth nɛ nuŋ yɛ yuk gɛk dɔŋ ci na dɛ la muɔŋ. But canɛ bɛ muɔŋ wi̱c ci thɛ jɛn ŋɔa thilɛ mi jiɛŋ wä te thin. Ŋuɔ̱t ɛ mi wee bɛ raar bä wa te inɛ ci cɛn ɛ päl bɛ ku yiël la dhɔl la jɛn dhɔl nan ca lar. Tu dhɔal. Tu dhɔal bä ku yiël a tu dhɔal pany. Mi wee go̱o̱r ba ku kueth ba ku loc kä location ɛ danɛ bä nɛy thi̱n. Ko ŋän mɛ gɔaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ mɛ gɔaa ɣöör cieŋ na rɛy wi̱c kɔn ɛ gat di̱t nɛy kɔn tëë riök kɛɛl kam na kɔn ɛ jɛ 25 minute. Ci nɛy nan jiäk nɛy ni ciaŋ nɛy te yuk nɛy ni diaal kɔn in ci ben kä ciök gua̱a̱mɛ tha̱a̱ŋdiɛn ŋa̱ckɛ ŋä dee a ram mi dɔ̱ŋ kɛn nyɛ kur cakɛ rom mëë cɔw kä wɛth. Kuɛ jɛ ni wä rɛy tëëkädɛ. But ci nɛy rom kä media mëë cä wɛth cɛ wä nɛn person wä nya tɛɛr ram mi la pek ri nyit diaal ti ta̱a̱ kɛ nɛy ti ŋuan tin ti ŋa̱ckɛ ŋä in life kä real life. Ɣöö ŋun la nya tɛɛr lɛl ŋun la nya ɣän kua̱t tik tɛl a ŋa̱c ɣän cieŋä dee bath ɔ ni mɛ kua̱ ben ɛ bä kua̱ ben go̱o̱n ɛnɛ. La lɛ ben jaŋ ni ɣöö bä la muɔ̱ɔ̱ŋ ci ɣöö i̱ tëë mi dee ŋä ɣäät kɛ den cɛ lat kɛ ɣöö jiɛn kun ɛn ben kɛn kɛɛl. Tikɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɔmɛ kuth ɛ community tikɛ right 100%. Jiɛn bä nɛy kɛ liɛl thɔŋ ɔ mi thiet tëk ni ɣöö ni gua̱a̱k. It was not personal, huh? Yeah. It was not, you and her, it was not personal. Ɛ ɣöö jiɛn kuth ɛ community kä ji̱n wär. Jiɛn. So tikɛ right ɔ bi step in ɔ ji̱n ɛ cu the same thing la lɛrɛ. So ji̱n ɛ ɛn ɛ ciɛ personal lakin mɛ kuth community mɛ ta̱thi̱n ɔ ŋu. Ɛnɔ mɛ wee ku naŋ personal bi ku bia ku wä kam ni kun. Yɛn te mɛ kɔn jɛ ca personal ko mi la dee jɛ kɛ ruacɛ ni kanɛ kɔn ben kɛ ben ɔ mɛn cɛ ku ben mɛ nanɛ cɛ ku ben kɛ ku kueth. Mɛn cɛ ku ben kɛ ku cop puɔ̱ny ni kueth cak cak ni kɛ lat la tëk dɛ real life de kueth lɛ bɛ kapä. Ɛ cɛ dee na wee guar banɛ wä lɛ ri run waŋ cɛ gɔaa bä kuel ɔ. Ɛ jɛ rɔ ɛ gɔ kɛ wä thol ŋol diaal jɛl kɛ jal bieni. Ŋol jal bieni. Ɛ kɛ wä thol ŋol diaal ɛ kueth lɛ wä bia joc kɛl ŋa ɛ kɛ wä thol ŋol diaal jɛl kɛ jal bieni. Wa bɛ kɛ jiäkni kɛ tëë nuɔ̱ɔ̱ri ben kɔn rɛy ben i̱ bi ben yɛn luthɛri bärɛ kɔn tëë jɛ kɛɛl kɛ luthɛri ja̱a̱ni ŋa bi ben mi real person bi ben kɛ jɛ. Ɛ kɛ ɛn jal bieni ɛn ŋol diaal jɛl jal bieni tekɛ thi̱n ni diaal. Guɛla bär guɛla nuɔr guɛla jaŋ. Ɛn yɛn kɛn bi ben kɛ thɛl ram bi ben gɔlä. Okay. Anyway, serious, you did your part, but cɛ kä ji̱ dee moc cuɔ̱ŋ kɔ mi ji̱n mi tɛɛr cuɔ̱ŋ na diaal la ti na diaal kɔ kɔr. Yes. Kɔ ji̱n tet mi tɛɛr mi ciɛn dundu ɛ interest ta Nuɔr community. Okay. Mi dee kulu pen o dee Nuɔr diaal ɛn mi diaal mi dee mi Nuɔr mi lo̱w yɛ ma Nuɔr kui̱ ŋɔ. Yeah. Kɛnɛ kɔn tɛɛr yi tɛɛr kuru la dundu. Ɛ tɛɛr dundu mi go̱o̱rä la nya tɛɛr. No. Ma ji̱n tɛɛr ni interest Nuɔr yɛ garɛ Nuɔr community a dee di ca dee ŋa̱ ŋa̱r. Kä ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ kɛ ruac bä ruac. So ta̱a̱ dee ŋa̱r ŋa̱r ɛ wut ciek. Yeah. Tu dhɔl. So tu dhɔl. So gɔakɛ kɛ ji̱ in your side we ko community kɛ liw bɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ji̱. Ko ruacni kɔn kueth community kɛ liw. Thira mi ciöt alat. Kueth ni entire Nuɔr kɛ liw. Ɛn ciöt cual Nuɔr kɛ kɔn diaal. Ɛ cäŋ lɛ ran. Mi ram ma kanɛ dam ni mi ram ma iliw ni. Aŋa di Nuɔr. Ba wä nɔmɔ nyɛ Nuɔrä kiɛ gat Nuɔrä. Ni nyam mi model ɛ caŋ mi cuali Atɔŋ. Ca cɔli nyɛ South Sudan ci jɛn. Lakin yɔ kɔn South Sudan ni ŋun a wä thuk bil nyam mi model ɛ fay ben mi fay father ni mɛn ci champion de nam. Yɔ mi wɛ ben thuk bil kä South Sudan ba wä nyɛ jani ci jɛn. Ɛ jɛn a tɛn na mi ci Nuɔr mi jiɛk lɛl ba yik luɔk ɛ ram mi ci nhɔk. Mɛ kueth ni entire community. Like the whole. Mä kueth ni entire community. Mä yɛ lɛ wee yɛn ga jabä di teta. Mä yɛ wee yɛn ga jiöbä di teta. Mä yɛ wee yɛn lɔw di teta. Lakin la nɔ yɛn nɛy ti jiɛt yi. Ji̱n di same di la rath kɔ. Rath kɔ yɛn bi yɛn an ŋɔ wä wia nyieny na ni kä Libya. Ni kä Libya. You try to yɛn criminal. Nuɔr community. Yɛn community criminal. Yeah. And so de ku la de kä ni na ga kä ji̱ kif. Yeah. Ma ŋuɔdɛ te kɔn Nuɛrɛ te kɔn gaat ti ci gua̱r bä ti tiani ti liɛŋ kɛ thok Nuɛrɛ. O bi kɛn a wä jek kä social media bä entirely kua kɛ describe o kɛn kɛ terrorist kɛ. Ti kä TikTok ni ci kɛ nɛn kɛn gaat Nuɛrɛ mɛn gɔaa lät kɛn kä TikTok. Ko ku kɛn kɔn depend kä lat kɛn ɛ wä nɛnɛ. Yɛn mɛ lɛ diɛn mɔ yɛ kac ko ni nak kɛ ni ti kä kɛn ca kɛ lat, ca kɛ lat story mi rɔ ŋun Nuɛri mac kɛn mun bär. Kan kɛ lar wä, kan kɛ lar wä nɛ kuac Nuɛri lo̱k ni wä yak kɛ. Ɛ mun bär, ɛ mun bär, ɛ mun bär kualɛ wä mac wä ni. Kɛ ma wä te bä mun, ɛ mun Ethiopia kiɛ mun ran. Ariɛ ku päl bär kɛn Nuɛri mɔ. Kɔn South Sudanese mëë jiɛc na long time ago during migrations. According to book te a gɔr historical. During the migrations kɔn dial jalɛ luɔn wi̱i̱ yiër kɔn dial te ram te guam. Exactly. Before British. Okay. Yeah. Kɔn ne dial kɔn yiër an tekɛ ɣɔkɛ la gur guan te pithin kɛnɛ juay. Kɛ cɛn bi ɣɔkɛ la. Yeah. So ɛn te mɛ yi kɛ way ben ci na bɛ ga guay ɛ ŋa thin bɛ yi cɔ yɛn te tanɛ kɛ Acholi South Sudan. Kä tanɛ Acholi Uganda, right? Tanɛ kɛ Zandis, South Sudanese Zandis. Kä tanɛ Congolese Zandis. Kä cikɛ nyieny ɛ leŋu. Ci ram jiö ran ji̱n i̱ wuɔth ni wuɔth ni wuɔth thɔŋ mi na thilɛ. Ma kɛn a nyuak. Ko a long time ago story. Ci ram di bi walɛ di bi kuɔth ni la ni mi dan dhɔr mɛ dhɔran. Ni mi wäkɛ ɛ nɛ di jälɛ kɛn ɛ ley kiɛn. Gurun gua wä pithin. Kɛnɛ gua bi juac. Ma kɛn bä muɔc kɛ chance Nuɛri ko tha Nuɛri ta lɛ kɛn bä raar bi kɛn wä fuji lan mɛ lan ji̱ kɛny mɛ itɛ ni bär thin wal. Ɛn jɛ ni lɛr, ɛn jɛ lɛr, ɛn jɛ ni same thing. Ɛn Nuɛri nya mɔrɛ. Ɛn kɛn the same Nuɛri rɛth kɔ. Bä kay gur mɛ a gar kay kay. Ɛn a kɔn we are native. Labi native. Kuen go back to story. Kuen go kuen book. Go to library. Nɛy diaal ɛ kä la native ŋuani ɛ kɛn Nuɛri kɛ native kä lɛn. Ɛŋa mi ci la native? Ko bä na la kɔn diaal we are Nilotic. Okay. Well, according to the story. Mi rɛp kɔ kay kay ɛŋa. Ala ro guny da la Gambɛl ma nan kuac Nuɛri ci kuac bärä. Kuac Nuɛri ya. Kuac Nuɛri. Nuɛri kɛ liŋ thin. Ni kuac juna kɛ media col la no kɔn ɛŋu ba juc. Ɛŋu ba juc. Ram mi juc kɛ mun nan, mun nan, mun nan a ŋic kɛn ɛ gɔaa, kɛn ɛ ŋic ɛ gɔaa rɛy tëë kɛ diɛn. Kɛn bä cakɛ pen i̱ ɣöö dee kɛ cieŋ, dee kɛ tëk bä kui̱ rɛɛk. Ɛŋu mi lo̱k kɛn ɛ wä kɛn ɛ näk innocent people. Ɛn nyɛ la problem ɛnɔ dee ku la rɛy rol mɛ tɛ ni mɛ ti kɔn kɔn ɛ te rɛy rol mɛ kä Western world ɛ cieŋ kɔn rɛy rol mɛ tɛ ŋic kɔn freedom ruac i̱ gɔaa. Ŋic raan ɛ ci raan dee wä dhɔr raan bi raan wä näk mi tëë mi ci lo̱k di wä kumɛ dee yɛn ɛ wä luk ɛ luk. Ɛŋu cikɛ luk diɛn cikɛ rɛ naŋ bi kɛn ɛ wä lar kɔn ɛ ti ci nɛ kɛ wä kumɛ. Why wa ni mɛ nɛ ti innocent mɔ. Ma ŋic kɛn ɛ ci kɛn ɛ dee luɔ̱ŋ ɛ. Ɛ jɛn problem ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ lo̱k kɛ Nuɔri ba cɛ wä lɔcdiɛn. Ni ɛ buny puɔ̱nydiɛn te kɛn kɛ documentary kɛ kui̱ Nuɔrä ben ɛ bäkɛ kɛ Ethiopia. Ŋäc kɛn ɛ. So mi ca wä wa clear ɛ law. Abiy Ahmed cɛ lat clear ɛ law, cɛ lat ɛ wä nɛnɛ. Thil mun ɛmɛ ciɛ mun Nuɔri, ciɛ mun ŋa, ciɛ mun ŋa, mun Ethiopia. Clear ɛ law. Ŋot ɛ bɛl ɛ lɔcdiɛn. Mi jɛn ɛmɛ mɛ yɔc rɔ kä South Sudan ɛ ba Nuɔri bɛ näk ɛ wä tɛɛr ɛ ko̱r ɛmɛ mɛ nyieeny kɛ dam three. Pal ɛ wä bikɛ dam three cɛ dhɔ Nuɔri bi mac. Ɛ bɛ kɛ tut. Cɛ nɛ kɛ ɣɔk. Cɛ bi lat. But bi dhorkiɛn bɛ kɛ mac kɛ nɛy ti kɔkiɛn. Ɛn dam three. Bɛ kɛ mac. Special dhor ja̱a̱n bɛ kɛ mac bɛ kɛ tut. Cɛ kɛn ja̱a̱n bɛ kɛ nɔɔth bɛ dhorkiɛn mac. Bɛ dhorkiɛn mac bɛ kɛ tut cɛ ɣɔk cɛ bi lat dhɔ Nuɔri. Cɛ bi lat. Bɛ cieŋ gua̱a̱r wä dhɔn Nuɔri. Cu kɛn in ja̱a̱ŋ kiɛ rɔ ku pay nɛn mɛ lual in bikɛ rɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ kɛ päl in tɛt rɔ̱n in diaal lat kɛn tɔ̱ in Nuɔri bikɛ wä ba Nuɔri juɔc. Nuɔri ba juɔc ba luäŋ juɔc bikɛ wä ni ɣä. Ɛ cɛ ji̱ ɛ tɛ. Ɛ kac diɛn ɛ liw. Ram ya jɛ ni a te thi̱n kɛn diaal in te kɔn in yuk ko̱t kucɛ mɛ. Ni an a jɛ an rɛɛth kɛn jɛ ni pi̱i̱ni. Bikɛ ruɔ̱c ni ri ŋɛ wä mɛ. Cɛ ji̱ ɛ tɛ. Ya, jɛ ta̱a̱dɛ. Cɛ gua banɛ niɛn kɛ mal, banɛ jek. Ɛn buɔdɛ mal, sis. Gua, gua lɔŋ. Thank you. Gua, gua. Ɛn see you, Malay. I̱ gua. Gua, gua lɔŋ. Kuan lɛli ɛ mäth. Ya, ɛn ma salam. Saŋ wi̱i̱dan ci o ba i̱ duee nyuan mɔ palɛ ni jɛ. Thil ram dee mɛ dua̱ny nyuan gurɛ yɛ dee tuɔɔk. Yɛ dee mɛ tuɔɔk. Thil ram dee dua̱ny nyuan mi ŋäc ji̱ story dee mi lose their person. Too nice, too nice is not good. You cannot be too nice. And being too nice, people use as your weaknesses. Don't be too nice. Thilɛ ram, thilɛ ram. Nobody paying your bill, so ram mɔ ŋa̱r wei ŋa̱r bi jɔ ka̱c jɛ. Bɛ yɔr guay yɔr ɔ thi̱n ɔ. Exactly. So thilɛ ram mi pɛl kɛ mi jiɛ nöŋ duɔ̱p mi jiɛ ba dhil ar ji̱ ko. That's one reason jiɔ na cuɔn a kut jiɛ ko mi jiɛ ko mi luek kɛ ji̱ kä biɛ kuɔth thi̱n luek kɛ ji̱ na cɛ ba bɛ ciaŋ mi jiɛ nöŋ biɛ kuɔth ni thi̱n ma bi na dhil gak kɛ ji̱. Nyɛ da̱a̱dɛ. Ba bi na gak kɛ ji̱ ba enemy nɔŋ yɛ kɛ lo̱w yɛ ba ji̱ jiɔn jiɛ kuɔth thi̱n te di nyin gua̱dɛ yɛn ni bär ca go̱o̱l ya duee amin tany. Ɔ kɔn wuni cäŋ nɛ ŋɔw, a kɔn ji̱ cieŋ, a kɔn ji̱ wec, a dhɔr mɛ dhɔr an kɔn diaal. Hey, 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 a migrant, a migrant. Mɛn ɛn bär America kɛn kä America. Mi ŋa̱c kɛ wun migrant, ma they are also migrant, 'cause they are refugees in America. Ɛ wä jiök ilɛ mɛ kual jiök na, jiök bär cuɔmɛ jiök kuɛk kɛ dɔɔ a mac. Ɛ kɔn, ɛ kɔn, ɛ kɔn, ɛ kɔn, a migrant, a migrant. Kä jɛn a migrant, mɛ tɛk kä America ŋu, ɛ lemu. Dap jɛ kä America. Ma jɛ la refugee, migrant kɛ bɛ wi̱i̱ diɛ kä mɛ jɛ yɛ bi cɛ kɛ ben ŋän a wur nyuak mɛ bɛ kɛ puɔm dɛ mi yɛ go̱r wal mi yɛ jiö puɔm dɛ mi yɛ go̱r information di lar leŋu cɛ dɛ yɛ jiö ni yɛ go̱r dɛ jiö yɛ go̱r Sudan. 'Cause at times there's no South Sudan. Ya Sudan kɔn yal wä kɔn rar Sudan thara mɔ la South Sudan is ɛ kac kɛ liw nɔ. Kä ŋu kɛ go̱r nyuak mɛ tɛ rul yim yɛl nyuak ŋu kɛ go̱r ni mɛ dɛ go̱r ŋän. Ŋän South Sudan, ɛ cala Sudanese nam Ethiopia. Ɛ ŋu kɛ go̱r nɔmɔ. Ɛ ŋu go̱r puɔm dɛ Sudan, Sudanese. Ɛ ŋu kɛ go̱r Ethiopia, mɛ bɛ ɛ puɔ̱ny ni jiɔ. Ma kac. Ɛ ciɛ tɛm mi kuenɛ ɣɔn bi nɛ kin kulɛ liw bɛ kulɛ benefit. That's part of Illuminati. That's because you selling blood, so you eat out of it. Amen. So nɛtɔ, nyaŋ wee guarɛ gua, you are good. Nuɔri diaal, they are all on your side. Thank you. Thilɛ riɛk. Ɔ nuɔri di la, di ka inya, di ka, ila inya tɛr yɛ gua ma nuɔri gun ka yɛ. Kɔ ji̱ ram mi tɛr yɛ dundu, tɛr ni nuɔri interest. Ɔ ca nuɔri mi ŋa ŋa. You are protecting the community and society interest. So nuɔrä wi̱i̱ kac kac in la dee mi jiɛ kac. Cäŋ luäk kä ji̱ dee lueeni ji̱. Oh, maybe, maybe. But kɛ dee jiɔ ji̱n wee ruac cu iluc. Ɛn ɔ bä ruac dee diɛn. Ɛ mi wee ben, mi wee ben parliament la rap ɛ yɛn kɛ ram ɛ a liɛl ɛ yiëk kɛ kuɔk. Cɛ bi gɔaa kɛ. Ya. Wuni wee ben ti kɔn la dee kɔ kuëth lɔrä ba mi thi puɔ̱ny ci lɛt bä. Okay. Thil lat kɛ diaal yɛ kɛ liŋ ko kɔn kɛ kɔn män ti di̱t ci nɛ gar nyin tianɛ. Sometime ji̱n mi kueth kueth kɛ good way ci kueth kɛ kueth nan yɛn kɛ ram yi yɔŋ kɛ wi̱i̱ bɛ ram mi mar kɛ wi̱i̱. Ko nyɛ la jiɔnɛ nyɛ jɛ kueth ŋä kɛ la jiɔnɛ. Mi ben mi la ni la ni guey ni la ni guey ni. Ti yi main point. The main point is I will have to touch where it hurt. Yeah. Ko mi nɛ ikon liɛŋ ŋä kɛn ba ŋa̱c kɛn mi la dee bɛ jɔkɛ kä yɔŋ na. Ala rɛ kɛ la dee ri mɛ bɛ. Cɛ nɛ ruac na, cɛ nɛ ruac na lat kɛ nyaat dee dhɔŋ. Almost the same. Ala rɛ cɛ gɔaa banɛ. So yi peri lat mɛ gua ku guɛ thin a guɛ tu dhɔl. Tu dhɔl ba nya ku guɛ bɛ lɛ ji̱ gua wa lɔŋ thin a. A guɛ gua guɛ thin a guɛ dee bɛ na nɛ nɛ di. Ko, man, that's great. Okay, thank you. Bia kuth kɛ mal. Gua, thank you, bye. Yeah, kuth kɛ lɛ yɛn dial. Ni mɛn ɛ dial iben bi wä ni dial nɛ yɛn dial. Gua, gua, thank you. God bless you all. Gua, thank you, bye. Bye bye. Cɛ gɔaa ni bia dɔth kɛ mal ci mari bɛ ku gɛk kɛ dunda. Nya boŋ bar. Ɛn ku lɔ ben ku te wak wak. Kuɛ kuar ɔ nan ŋɛ liw. Kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn raan tëëkɛ mɛ ŋäcɛ rɛy tëëkä dɛ. Ala kuäth mi naan kuäth kɛ ji̱ ji̱n tëëk du history life ci tëëk dä. Okay. Thilɛ mi ba liw ɣän ɛnɛ. Ci lɛp du ci wä juan thär man. Thilɛ mi ba liw wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ŋän, I'm proud mom. Ŋän proud mom. Cɛ loc in video du. I̱ ku ben ku guey yɛ jiök bi loc gua wa te tam. But for now, ci jɛn tëkdä. Ta̱a̱ kɛ ni ta̱a̱ kɛl i̱ ŋa̱c kɛ tëkdä. Ya, ci ben thin nyuŋ lɛl di kɛ ŋut dɛ kɛl tɔk kɛ nial kɛ ka̱a̱c ni wä kueth ɛ kac kɛl. Mëë dan la lɔcda gɔp ini lan wä mi a kueth dɔŋ. Inɛ nɛ kɛ thuɔ̱k, but some of them cikɛ thuɔ̱k kɛ ka̱a̱c ni. Tin lat di kɛ dial in kɛl thilɛ kɛl. Kɛl in gɔaa in ci lot kärɔadɛ ɛ ɣöö ŋa̱th ɛ liɛl nath. That's it. Cɛn the good thing in ci lat mɛn gɔaa. Kära, kära, kära thilɛ mi dɔ̱diɛn. Jɛn kɛl ɛmɔ kärɔadɛ ci lot ɔ. Cu rest of this kɛn diaal ku jɛ tayni kɛ ku tayni kɛ ku tayni kɛ rɔ kɛ ka̱a̱cni. Thilɛ mi naŋ, thilɛ mi cam rɔ rɛydiɛn. Ji̱ ram mi jay ni min di̱i̱t naan kä media. Mäni ji̱n. Dee kulɛ gɔaa ni di la ro̱o̱ naan nuɔ̱ɔ̱ri ɣän cɛ math kɛ wi̱i̱t. Mëë ci wi̱i̱t kulɛ thuɔ̱k puɔ̱nynɛ ci yɔk ɣa̱a̱c cɛ thuɔ̱k puɔ̱nynɛ jɛn yɛ kulɛ bɛ ŋa̱c ɛ mi jiɛk cɛ lat. So ji̱n cua bi wec gua̱a̱r, wec nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ wec guur, ciɛ betray already. Ɛ ji̱n real enemy kä Nuer community. Ko̱o̱m mɛ lätdi ca ja latkɛ. Ɛ gat mi ŋɛ ram mi cam ni kuän ran. Kuec ɛ lar ɣöö Nuäär ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛ mɛ la̱t kɛ mɛ tɛɛr kɛ mɛ ca tɛɛr i̱ duŋ muɔ̱ɔ̱n. Tɛɛr kɛ ni lia̱a̱ nak kɛ na. Kɛ ɣöö riɛm Nuääri cärɛ kɛ cak i̱ cɛ kɛ riɛm ran. Mi ci Nuääri ŋɔ̱a̱ŋ a walɛ ci kɛn kac lar. I̱ jɛ reason ɛmɔ mi bäl ɛ lɔcdu wä liŋɛ ɛ gɔaa. So ɣän i̱ jɛn ma salama duɔth ɛ mal. Gɔ̱a̱ru. Cä yi jiön in cän bi lɛ loc jɔk bä lɛ wä kueth kɛ ca guɔ gɔaa duundä. But ruacni kɛ nhial cu gua̱r naan a gɔ̱r gɔ̱r ni jäli pec bi ku rɔm yɛ pec jɔcni mi ci yɔ̱ŋ ci mental point rom. Pec naan a rɔm mi thil mi te thin. Kɛn diaal they all nonsense. Thilɛ mi ɣäätdä cieŋ ka̱n ben ni cieŋ a dee ɣäät ban nyuɔth ni ji̱ ɣöö ta̱a̱ kɛ lɛp. Mɛn diɛn thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti cä kueth a wi̱c ɛmɛ kɛ tak. Ŋa̱cɛ ni ti cä kueth. Kä tha̱a̱ŋ nath, you are the mess of this thing. Duno biɛ lɛ ji̱ kä a jɛn my good word. I'm ready kɛ ji̱.